Ӏам вуй кхузахь хаттар долуш, со кхин яр ду аьлла, хӀума хууш ма вац, но сайна хууш дерг-м дӀа ма эр ду ас. Хьажа-м хан яьллачул тӀаьхьа вистхила кхузахь йиш хир яц шуна, потому что будет тема другая. Цхьа вопрос хӀума делахь я шайга цхьа хехам белахь, цхьа хӀума делахь, шорта ма буй шу кхузахь. Дистхилийша. Жимма хан яьлча хӀун хир ду бахара кху чохь? Сурсат хир ю бахара. Да, время не будет. АллахӀа лоьмаш чу татталур ду-кх. Нехан наной хьехош, бен мел дуьйцуш. Пайхамар яц педофил до, Ӏарб-махкахь йолаелла яц. Пайхамар аьлча, пайхамар ю ша бохуш, мел котам. Ша пайхамар ю бохуш, нах хьехош. Балабол яц йолаелла яц, нехан зударий насиловать беш, иштта долу бер тӀе олуьйтуш. Мудак ша, ма полный конченый аморальный ублюдок яц. И санна буй мел веш юьйцуш, АллахӀа лоьмаш хьататталур ду хӀинца. Шайн цӀоган долу дан а нах йоцуш йолу. Хезаш вуй со, Халиф? Хезо, хезо. Бехк ма билла, юкъара вуьйш вара сан. Албуракъ чехкаьлча, интернет тӀехь ца кхуьу суна. Хьуна гундахь иштта дукха бусалба нах ма буй, нохчий ма буй. Цаьрга иштта насихьат дина дуй Ӏа тӀаккха? Масала, кху чу деш долу къамел. Нехан чу а ваьхча, насихьат декхар ма вац со. Нехан чу а яхьа веш ма вац со. ХӀа, ну, хьан гуча, юьхьдухьал цаьрга. Дера олу-кх, дера олу-кх, дера олу-кх, иштта бусалба дин хьаста, иштта дуьйцуш, иштта хьуна иштта хӀунда хета хьуна. Цхьа избегать до, кхидӀа ца ди, шайн дийца ца хууш долу хӀума дола а до, ши скорость олу-кх. Дера олу-кх, сен ца олу, хӀун хир ду? ХӀинца хабар де, хӀун хир ду моьттуш ву, и дийцча, хӀун хуьлуш ду цигахь? ХӀа, насихьат ма дой, а кху чу, Не, аса-м, хабар де, хабар де, хӀун хир ду ала, хӀун хилам иштта сатуьйсуш ву, со цигахь, со охьа а таьӀина, со охьа а таьӀина, соьга бусалба дин къобалдойтур ду цигахь, дуй? ХӀа, иза ца боху ас, я имею в виду, и деш долу къамел ца, кху чу Ӏа деш долу, примерно, боьха къамел, иштта Ӏа да, боьха къамел, аса-м ца до. Мичахь, бусалба дин дуьйцучу боьха къамел боху я? ХӀа. Бусалба дин ма дуй, со ваша, аса кхин муха дуьйцур ду аса? ХӀинца хьайн ден цхьа хӀун динга хьалаца аьлча, хьо кхетар ма вац, вац и до, Чумаков бо, мудак во санна. А пайхамаро муха аьлла хьалаца? Кхетам кхелаш, царна ма-дарра шен цӀе яккха ма аьлла пайхамаро, суннат ма ду. Пайхамаро дӀааьлларг дӀаала ца деза АллахӀе, лом дац Чумаков, ша волу бусалба стаг. Ахьа олий хьайн деги, ненги чохь, дада, иштта хьайн къомах хьо ваккхий вуьйш валахь, пайхамаро хӀун аьлла хаьа, хьайн ден шланг хьалаца аьлла хьуна, олий ахьа хьайн дега, иштта вистхуьлу хьо чохь. И дац ас бохург дерг. Ӏа я пайхамар иштта ву, вешта ву, педофил ву, я имею в виду, хьуна гундахь бу, и бусалба. Дела вазлора ца аьлла хьуна ас пайхамаран тӀехь доцург, цу пайхамаран нис дохуш дерг. Иштта долу бер, иштта долу бер тӀе хьалаволуш педофил вац, вац и? Цаьрга аьлла дуй Ӏа боху ас, ас хӀумма ца боху. Цаьрга аьлла дуй Ӏа. Дора, дора, И Ӏарбо шаьш хьадуьйцуш ма дуй, Ӏарбо шаьш хьадуьйцуш ма дуй. Сайн ненга аьлла, сайн дега аьлла. И чӀогӀа нах бу, тӀаккха. Иза дуьйцуш. ЧӀогӀа нах, чӀогӀа нах, сен ду тхо? Бакъдерг дуьйцуш дерш уже чӀогӀа нах болуш, цу тӀе деана а дени. Шаьш Ӏарбой хьабохуш ма дуй, Ӏарбошка хаьа, бакъ дуй дац аьлла. Цара хьаэр ду хьуна. Ӏарбош ма буьйцу, бац ас буьйцуш берш. Ас вайнах бу, нохчий бу буьйцуш берш. ХӀинца кху чу Ӏа деш долу, примерно, къамел цаьрга юьхь-дуьхьал, хьан гундахь дукха ма буй хьуна. Цаьрга насихьат дина дий Ӏа, иштта ву шуна. Вай, дер до, дер доккху, дер доккху, хӀинца хьаста хьо чохь сан накъост волчу вогӀун вистхуьлуш ву, со иза а кхетош ву ас. Делахь ма опасно нах ду. Опасно нах дац, самадовлиш бо, ара туьйра ду. Ара туьйран тӀехойша нохчичун эхь ду лелабохуш. ДӀадуьйцуш ду кхарч. И кийрара са арадаллалц дуьйцур долуш ду. Ну, делахь тахана шорта барий, хӀун а динги, цу тӀера дӀадаьлла. Бакъдерг ду, и ду дуьйцуш дерг. Аса сайгара цхьа хӀума ца аьлла-кх бусалба динан. Аьлла боху хьан а волу, хӀокхахь бусалба динехь доцург аьлла ала, цхьа меттиг яккха. Хезий хьуна точка, цхьа дош дуй, придумать йиний, оьгӀазвахана, вымышленно аьллий, я оскорбить йина аьлла хӀума дац хьуна кхузахь. Ша дерг Ӏад дисина долу хьадисий, аятий, Мухьаммада аьлларг ду кхузахь олуш дерг. Цхьа а хӀума приговаривать еш, приписывать еш дац, это всё написано. А хьажим, хьайн интернет чу а ваьлла, вахьа дийши, оцу Ӏарбоша шаьш дуьйцу хьуна, иштта а ду, иштта а ду аьлла. Оцу халифо аьлларг эр ду-кх цара хьоьга. Ой, пайхамаран нанна а тӀекхоьллина Ӏа халиф, цуьнан доьзала, цуьнан а тӀекхоьллина Ӏа, боьха цӀераш тӀекхоьллина Ӏа. И цаьрга дӀа аьлла дуй Ӏа? Собар де, иццехь собар де, миччахь, хӀун элира аса? ХӀун? ХӀун элира аса? ХӀун аьлла аса? Мичахь хӀун аьлла? Ала суна, дагадаийта суна, вицвелар бохуш. Каждый эфирехь-м ду хьан аса. Аса хӀун аьлла аса пайхамарна цо ца динарг? Цуьнан нанна тӀекхоьллина вара хьо, цуьнан боьха къамел тӀекхоьллина. Цуьнан нанна иза даьтта. Цуьнан нанна тӀе аса маца кхоьллина, хьан? Со тахана молла воцуш, аса зуда яьлча, сан доьзал къотӀал бина бу боху. ТӀаккха бусалба дин хьакхачале, сан дайша, сан наной къотӀал бина хила бу ма боху цу идеологино. Со пайхамариг луьйш вац. Ас боху тӀаккха. Хьажа, собар де, ладогӀа, ас боху тӀаккха. Пайхамаре да-нана бусалба динехь там мах бина вовшахкхетта ма дац тӀаккха, пайхамар къотӀал вина хуьлий боху ас, хаттар деш ма ву со. Ас пайхамар къотӀал вина ца боху, сан и ала йиш яц. Бусалба дино боху, ваша. Хьо дукха, хьо дика ладогӀалахь, дакка и шайна луъург ла а доьху, Ӏад а ца Ӏаш, кхидӀа а ладогӀа. Тахана бусалба дино хӀун боху? Молла воцуш там мах бина ахь зуда яьлча, хьан доьзал къотӀал бина бу боху бусалба дино, бакъдерг ала? Боху. Вот, ткъа пайхамаре да-нана бусалба динехь там мах бина ма ца хилла, тӀаккха иза бусалба дино пайхамар къотӀал вина боху? Ца боху де, потому что... Ма тамашийна хӀума ду. Хьажа, хьаверза, собар де, хьаверза, дукха. Хьаверза, хьажа, бусалба дин чохь волуш, бусалба динехь молла валийна, юкъа а хьойзан, там мах ца бича, доьзал къотӀал бина хуьлу боху бусалба дино? Боху. Хьажал тӀаккха. ТӀаккха пайхамаре да-нана бусалба динехь ма ца хилла, бусалба дино тӀаккха пайхамар къотӀал вина бохуш хуьлий? А бусалба дин цуьнан делла дац? С этого момента Ва, хьо дукха вахарг, и сан дайшан бохург, иза пайхамаран боху цу бусалба дино тӀаккха? А до этого они же не были мусульманами. Але, вот так цундела боху ас, так получается, пророк Мухаммад был къотӀал вина. Иштта хуьлий тӀаккха? Ай, бусалба дин ему же послан был 40 лет только. Вай, хьо дукха вахарг, цунна хӀу послать динехь, цунна да-нана юкъа бусалба динехь молла хьойзан, и шиъ бусалба долуш пайхамар вина вац. ТӀаккха бусалба динан логикица, бусалба динан понятехь пайхамар къотӀал вина хуьлий? А вайн синах хаьа, хьуна хӀун ди синах хаьа, и бусалба дин. Ма доккха хӀума ду, да. Хьовсийша, шу сенца дахьа шу, ала, шу сенца дахьа, ала, хуьлу аьлла. Ой, муха хуьлу же, хьуна ца ховш хилча? А дера хуьлу-кх хьажа, хьажа, сан да-нана тахана бусалба динехь, юкъа молла хьойзан, и шиъ бусалба долуш со дуьнен тӀе ца ваьккхича, со къотӀал вина хуьлуш хуьлий? Бусалба динехь хуьлу. Вот, тӀаккха хьажа, пайхамаре да-нана, мичахь ду, абарде, пайхамаре да-наниг, пайхамариг хаьттина, хьан да-нана мичахь ду аьлча, они в огне аьллий цо? ХӀан-хӀа. Дера аьлла, они в огне аьлла, уьш керста хилла, уьш керста хилла, тӀаккха пайхамар къотӀал вина хуьлий? КъотӀал вина муха хуьлу иза вана? И Але, Дела да, ма тамашийна нах ду шу, да? Ну, аса нерваш дӀайохуш лаьтта. Кхечуьнга вистхила, кхечуьнга вистхила. Савади, хьавола. Точка. ХӀун боху, хьан гайтан, хьан дийцан хьайн убежденеш? Бусалба вар боху ай. Хьан ас ответить до. Ну, как понять? Вот смотри, в 40 лет тебе пришло откровение, тебе пришёл ислам. До этого ты не был мусульманином, ты в 40 лет стал мусульманином. Как ты можешь? Религия же оттуда и пошла же, именно ислам пошёл от него. Он первый источник распространения. Азан религия цунна тӀера йолаелча, цунна вешан керста вуй, получается. Бусалба ма вац и, къотӀалла вина хуьлу и тӀаккха. Молла хьийза ма вац и цигахь, массаза КъотӀалла вина муха хуьлу иза? Он просто родился. Ну, он стал мусульманином. Ва хьажа, он просто родился. КъотӀалла вина хуьлу и. По твоей же логике, люди, которые просто рождаются, уьш къотӀалла бина ма ца хуьлу, да, сават. ТӀаккха наха къотӀалла бина бу, а муха тӀаккха? Хьан боху, бергаш къотӀалла бина бу? Ша дерг бер Ӏадеш до, керст, гӀаскхаш Ӏадеш дара, до определённого момента бусалба къастош ду-кх царна. Они или уходят в ислам, Хьадерзиш, хьабардеш, хьадерзиш дукха дац. Хьажи шу я ца кхеташ ду, я просто шлангом прикидываться деш ду шу. Хьажа, тахана любой кхечу динехь болу нах, кхечу вообще динехь боцу нах, гӀовш кхечу церан беш болу доьзал, бусалба дино къотӀалла бина лоруш буй церан доьзал. Бусалба боцуш боху я? Да, да, да. И суна хас бадар, я на этот вопрос. Муха ца хаьа хьуна? Бусалба динехь юкъ, да, нана бусалба долуш, цунна юкъ хьийзина молла волуш, там-мах бина дацахь, дуьненна мел болуш болу кхидӀа болу доьзал къотӀалла бина бу ца боху бусалба дино? Бусалба дин, любой гӀазкхи тахана бусалба дича вуьйчу хьаэцаш ма ву. Дукха вахарг, ас хьоьга идеологи йий, дин, религи йий хӀара, цо бусалба да, нана бусалба хила деза бохий, юкъахь там-мах беш бусалба молла хила веза бохий, церан доьзал къотӀалла бина ца хилийта. Боху. Всё, точка биллий вай цига. ХӀинца юха доьдуш ду вай. Пайхамаре да-нана бусалба хиллий? И суна ца хаьа. Муха ца хаьа хьуна, пайхамариг хьан да-нана мичахь ду аьлча, они в огне аьлла хилча, керста хиллий ши? Дешан нахага хатта дийр ду. Со ву-кх дешан стаг, со ву хьуна. ХӀун хатта лаьа хьуна? Хьо гучахь ца хилча, чё здесь разглагольствуешь, я тебя не знаю. Эй, со хьуна ган оьшуш вац, ас дуьйцуш дерг, чу ваьлла дӀаяздича, дӀа ма хӀутту хьуна, Къуръан, сунна, шадерг дӀахӀуттуш ма ду, со ган хӀун дан оьшу ду? Хьан оттуш ма ду, там есть же, тафсираш ду, жайнаш ду. Хьажа, пайхамаре да-нана мичахь ду, пайхамаре хаьттича, пророк сказал, они в огне, хаьа хьуна, пайхамар шен да-нана в аду ду аьлла, хаьа хьуна? Ца хаьа суна, иза хазна дац. Асто, шу хӀун бусалба нах? Аз дала шуьца. Шу вообще. Давай, дистал шу, дистал. Халиф, со хьан зудчун буддин хила со мила хул? До конца тӀен чу дахташ. Соьцани Аллахи нана ю, тӀе чохь, ас еза, дӀа ма ло, ас наложница. Ас Аллахи нана ю соьца, тӀе. Йист, Аллах, йистхила, бусалба, хьан Аллахи лом деана, Аллах. Иштта, короче, резий бо буйз, таммах боша бо. Временный брак, собар де дуьйцу Аллах. Временный брак, кхо буйса яккхийта боху шега, говорится. Оцу соьцани ю шуна Аллахи нана, ас езачун дӀа ма ло. Кхо буйса бан ца йоккхуча бо. Временный брак, и мутха. Шу пайхамарс муха деш хилла? Мо дагӀа юьза йолу тӀера бедар кусокаш луш, временный брак еш, цкъа шарахь шу пайхамаро насиловать, просто представь, доеш, официально, легальная проституция лелийтина шуна кхе пайхамар яц педофил, цо мутха бохуш, цкъа шарахь, 20 лет. ХӀокху соьцани Аллах тоьхна ас временный брак йо, хьан вола мичахь во? ХӀара дика йогӀун чӀогӀа нисселла йолуш. Аллах, Ал-Ӏузум карара яьлла аса, Ал-Манат дерс вец иза едда. Халиф, ма е, хьайн хан ма е, хьайн нерваш ма е, беспонтовый тупой человек. Заскочил, чтобы пропаганду сделать, а я ханда. ХӀунда ещё? Чё ты застраиваешься? Эдан цунна хан ма е, а? Цхьа халифан предъявлять аш, мича вогӀу, да, къада предъявлять аш, хӀара аьлла, важа аьлла, цхьа цӀа кхолла гӀертина, керар ма яла, вообще, ма уш ма ван со. А, хӀун боху? Цхьа тамашийна, цхьа паники, истерики ца ду, шаьш хӀун боху аьлла, хӀун боху? Хьаьнга боху, халиф? А, хӀун боху аьлла, хӀун боху, хьоьга ма дац, хьо вистхуьлуш верг вуй? Хьуна цхьа цӀа кхолла гӀерта, хьуна цхьа предъявлять деш, хьан чу веанера кхаьа, цхьа нехан сий тӀе кхойна. А иштта по полочкам разложить деш, дӀавогӀу бара сан, по-моему, ас вос. Ва и дуккхар деш дерг, ша ала хӀума ца хилча, и цхьа зударий, и гой, хӀокхе пайхамаро магадеш ма хилла, не зударий, хӀокхе зудараш сий дац. ХӀинца шен зудчун сий деш валахьарий, ас хьан зудчун аьлла шега дуьхьал ала бакъо луш ма вуй, а цунна зуда хӀара цхьа таг ю моьттуш, нах болу цхьа нах кхуьнга яийтина хила мега. ТӀаккха цу нах болу наха соьга хоттур ду, хӀара таг йоцу хӀуманна бахьанехь шайн йоӀ хӀунда хьехина хьара? Кхетий хьо? ХӀара таг ю моьттуш кхуьнга наха шайн йоӀ яийтина, хӀара петух йи йолчу яьлла йолу. ХӀара цу зудчун дола дан а таг яц, цу зудчун сий дан а таг яц. Шен зудчун хуу ала магош мудехк ю и, кхетий хьо? Сан цунна ала йиш яц, соьца Аллахьан нана ю, Аллах. Йистхила, я хеташ вара, Ӏарбо мотт бан ца хаьа кхунна. ХӀара аса наложница лаьцна Аллахьан нана ю. Аса хӀара пока дӀахоьцур йолуш яц, уьш лард бахкалц. Дала дукха войла. Ма сан нехан йоӀана хӀума ала йиш ма яц, хӀара мудехк хилар. Кхетий хьо? Сан нана Ӏеха йоху хӀара, юха хӀусамнана Ӏеха йоху хӀара. Цу сан хӀусамненан доьзал бу шуна. Кхетий хьо? Пхиъ доьзал бу шуна. Цу хӀусамненан ненахой бу шуна, дехой бу шуна. Кхетий шу? Царна и дӀакхаьчча, хьо петух юха цара яха а яха, хьуна тӀера хача яьккхахь, юха юьртахь араяла йиш йоцуш лелар ю хьо, къотӀалгӀайно. Кхетий хьо? Мудехк хьо майра йолу. Со хьуна хӀума ала йиш, иштта, цхьа муха олу, хьан зударий буй, иш бийца йиш ма яц со. Хьо мудехк ю, конченый, ублюдок ю хьо. Нехан йоӀ ю хьоьга ега. Кхетий хьо, таг ю моьттуш йоуьйтуш ма ю хьоьга. Ахьа цхьа дола дийр ду моьттуш. Хьо хьайн хачи дола дан таг яц, зуда ма юьйцур яцара. Кхетий хьо, хьайн хачи яц, цунна дола дан таг ма яц хьо, нехан зударий сий тӀе кхийдаш йолу. Хьо конченый ублюдок ю, хьайн пайхамар педофил санна, аморальный конченый ублюдок, бесхребетный. Ассаламу алайкум. Марш вогӀийла. Ва алейкум салам. Так, цхьа хаттар дара со. Цхьа хаттар дан гӀерташ вара со, ас и къотӀалгӀайна берашах лаьцна. И вообще, и хӀун смысл ю, и бер къотӀа дуй, дац, и оцу берийн хӀун бехк бу? ВахӀа а вахана цхьана борша стагой, цхьана зудчой зина дина, масала, хӀара бер дуьнен чу даьккхича, и хӀун смысл ю цигахь? Вай дайша и хьан-хьанна олуш ца хилла, ала магош ца хилла, кхетий хьо, иштта хӀума дац. Кхузахь идеологино, молла вац, но петух яц, Ӏарбой цхьа. Вал-балай, бал-балай, во имя Отца и Сына, Святого Духа аьлла, и цхьа мопеда аьлла, цхьа хӀума ца аьлча, хьай, хьан хӀусамнений, хьан дай, церан дай вовшахкхетта, барт бина, ю ахь дина долу гергарло ю ахь, хӀара петух ца хилча, церан доьзал къотӀалгӀа бина бу олуш ерг, хӀара самый боьрша йоцу идеологи ю-кх, кхин цхьанний дино суна и олуш ца хезна-кх. ХӀокхеран именно хӀара семитский боьрша йоцу идеологеш яц, хӀокху Ӏарбой, хӀара жуьгтий, хӀара туьйранаш, кхарий бай. Кхин цхьамма дас дуьйцуш ца хезна-кх суна. Короче, чисто ахча даккха оцу моллан йитан, иштта на ход ноги меттиг ю-кх иза. Хьо, хьажа, хьо цӀийнан да вуй, цӀийнан да вац, иза нехан йоӀ яц, нехан хӀусаме воьдуш йолу. ЦӀийнан да а валлий, цу нехан зудчуьнца ойхьаза йолуш, иццал йоккха ублюдок ю-кх и молла. Кхетий хьо? Иццал йоккха ублюдок ю-кх и. Хьо и ялош волу, и кӀант валлий, ойхьаза волу-кх и, хьан чу кхачале, представь де, молла ву-кх цуьнца ойхьаза волуш. Валлахи, биллахи, и бакъ ду, халиф, Дела вадеш къонна бакъ ма ду и да. Серьёзно, ба, нехан чу воьдуш йолу, нехан йоӀ яц, деши санна цӀена хьалакхиъна йолу. Цуьнан цӀийнан да ойхьаза валлий, ойхьаза волуш ву-кх и, представь де аш. ХӀара ублюдок яц, хӀара конченый мудак. Нехан йоӀаца ойхьаза волу-кх и, цуьнан цӀийнан дена и ган а галле, и цуьнга вист а хилла ойхьаза волуш ву шуна. Шуна ца хаьа, дийца ду шуна цигахь, боьрша доцу хӀума ду, яхьа а дийцчи. Цара оцу моллаша луш долу и советаш, рекомендацеш, уьш ду яхьа дуьйцург? Да, он да, один он там рассказывает, как правильно повернуть, куда завернуть, вот эта хрень, да, и беспонтовая. Не, просто ойла еш цу хӀуманна. Ойла еш цунна. И муха дуьйцур ду, нехан чуьра ара йолуш йолу йоӀ яц, нехан цӀен тӀе йоьдуш. Представь, да? И йоӀиг дуьйцуш ду, моллина йоӀ гуш хуьлу, цуьнга дуьйцу цо иза кхин. Вай дуьйцу ден, хьа, дуьйцу ден. Ӏарбой мотта, вал балай, бал балай олий, тӀаккха дӀа олуш ду. шозза теш хӀоттийна со иштта, молла волчуьнга виган ву иза, йоӀиг вистхуьлийна ца хиъна суна. Дера хуьлу, дера хуьлу, отдельно йоӀиг вистхуьлу, кӀантиг вистхуьлу, дера хуьлу. Ара, ма хаза нехан санна йоккха. Иза ма ю, свадьба Малиновка ма ю ара. Вала бала, кхузахь просто до сина Святаго Духа меттан. Вала бала, вала бала, Вообще, знаешь, вала бала. Я присутствовал, присутствовал, когда мол, йоӀ яц, жимал яла йолуш ю иза, там, 17,5 лет ей. И он ей объясняет, что надо делать, как целоваться. Шайга бакъ боху, это не придумано. Я сам своими ушами это слышал. И мне до такой степени стало неловко и неудобно. Она вообще покраснела, а он ей объясняет, как это делать, что делать. Она уходит, потом его вызывает, этого жениха, и ему тоже объясняет, как надо делать, что надо делать. Короче, до такой степени. Дуй вайн нохчашна юкъахь вообще цхьана агӀор нийса долуш долу хӀумаш. Короче, я не знаю, как это, это очень мерзко и некрасиво. Масад, вистхила, а цхьа хӀума олуш, тебе приятно бывает слушать? Скажи что-нибудь. Делахь, суна цецваьлла, Ӏаш ву и, хатта деза подробно. Суна цкъа хезна дац, иштта молло йоӀиг, вообще и вистхуьлий ца хиъна суна йоӀиг. ВистагӀал дӀавоьдуш валара же, де до ӀойгӀо. Ӏой Ӏозолу вуьту. Нехан хӀусамехь, нехан йоӀ цӀа Ӏой Ӏозолу. Не то, что вистхилча хӀун новкъа ира петух. Смотри, Масад, я тебе скажу, я когда женился, я с этой девушкой очень с умной стороны относился, вообще вистхила и хӀума дан дацар дуй, чисто ирахь муха лаьцна хи тӀе а оьцу, как по нашим традициям. Я цхьана кхайкхачу кхайкхаш дуй, иштта движение яр. Очень у нас было вот это расстояние. И получилось так, что реза а хилла, ара а яьлла, иштта хьаялийна и, вай йижарий бу цигахь, и молла кхайкхина, соьга къамел дина цара, юха со чу кхайкхина, соьга къамел дина, и я думаю, соьга ма аьлла дац, то у меня нету даже подозрений, я даже с этой девушкой оьгӀаз цхьа хӀума аьлла дац ас цуьнга дуй, до такой степени уважительно дуй. И потом какое-то определённое время прошло, и она мне говорит, шега яра элира, иза элира, иштта элира. И мне тогда это шокировало до такой степени, мне было плохо, у меня дрожь была до такой степени, я не мог поверить, что он мог ей те же, что и мне говорил, ей говорит, это, ты знаешь, как мерзко, некрасиво. Цхьана агӀор нийса дац, баккъал буйн хаьа суна. Оцу цхьа хазахеташ дуьйцуш, ду мотташ болчу тера ду, уьш Ӏаз ду, ара боьрш доцу хӀумаш, я де доӀа тӀе деттийлара, я де доӀа гӀойлара хазахеташ дуьйцуш верг, я де доӀа. Маршалла ду шуьга массаьрга. Дела маршалла хуьлда. Халиф, хьоьга цхьа хаттар ду-кх сан хӀинца, суна вообще интересно хилла хӀинца. Сан накъосто зуда ялийна, со волчохь воьссина вара. Юха и молла веанера. Дуьйцуш товса дацахь, дикка тӀе бахьийтина тхаьшна сийсаз дуьйна сакъийна йогӀу. Сан накъостам хьала гӀоттачохь вацара, со цхьа жимма более-менее движенехь вара, и молла ву. Соьга цхьа хӀумаш, цхьа вала бала, мала бала, хӀунда аьлла динарг бахийтина, цуьнан меттана и цхьа хӀумаш дийцина дӀавахара иза. ХӀинца и муха нисло и? И сан накъосто хӀумма дийцина а ма дац цигахь. Цуьнан доьзал дуьйхьна тахана. ЧӀогӀа дуьйхьна дика кӀентий бу цуьнан, виъ кӀант ву цуьнан, цхьа йоӀ ю, бегге доьшуш бу уьш, гӀиллакх долуш бу уьш. Россия массо а маьӀ-маьӀӀехь дуьйхьна доьшуш бу и кӀентий. ХӀинца уьш бусулба бац-кх, бац? Уьш шайн доьзалхойн тӀаьхьо ю-кх. Дала дукха баха бойу-кх царна уьш. Халиф, кхийтира те ас аьллачунах? Хезирий цунна ас аьлларг? Халиф. Кхетта, кхетта. Шен просто связью и новкъахь хир ву, у него не всегда получается. Ламазан хӀортох юьстах ваьлла иза, меркӀаш. А, Дала къобалдойла, Дала къобалдойла. А, хӀун ю ара, и точка пилнаг чу веана, и до, ГӀалгӀай вари тема яц суна. Ну, вайниг ву-кх в любом случае. ХӀун ю аьлла, СВО цхьа ца кхеташ санна, цхьа хӀумаш дуьйцуш дона, просто дог эча Ӏаш ву со цуьнга ладугӀуш. Эццул дона, баран муха хир бу. ХӀинца вай предкаш дона, язычникаш хилла, хӀун аьлла динаш хилла, уьш, короче, жоьжахатехь богур бу, хӀун аьлла дина бу, шахӀадат ца даьрниг, хӀун аьлла дина жоьжахатехь вогур бу бохуш, и дуьйцуш Ӏаш ма бай уьш вочу вахь. А Мухьаммадан тӀе кхаьчча хенахь дона, и ца хаьа суна, и ца хаьа суна, и ца хаьа суна бохуш, дӀабуьйлуш уьш. А вай предкаш жоьжахатехь бага йиш йолуш бу, Мухьаммад, цуьнан предкаш дона, цуьнан родителаш бага йиш йолуш бац, бац и? Цо ша, цо, Халиф Смаилов, цо ша Ӏа дуьйцуш ма ду и. До, корах лара Ӏаш дона, жоьжахатехь богуш болу дона, шен ден-ненега а Ӏеш, хӀара хӀокху дона, семьдесят два гуре дона, ловзош дуьйцуш, товш дац дона, наслаждаться деш Ӏаш ву, цара Ӏа дуьйцуш дерг иштта ду-кх и описать дича. А вайна жоьжахатехь бага безаш бу. Мичахь ю логика? Цуьнан дона, 40 шо кхаьчча хенахь дона, доьссина цуьнга пайхамаралла олуш ду-кх. Цуьнан ма шо, ялх ворхӀ шо долчу хенахь малик охьа а доьссина, цуьнан дог хьа а эцна, дог цӀандина, хӀун аьлла дина, дина, егга хьагӀ, мод, жайге гӀурт чуьра дӀа а баьккхина, цӀандина бохуш Ӏаш волу. ХӀара ву Хадижатега маре а вахана, важа еха шера аьлла дона, хӀара Ӏа а Ӏийна, юха дона, важа ела ма елла, тӀаккха дона, АллахӀ киснара Ӏала а воккхуш, хӀун аьлла дина, магийна, магийна, дина, магийна, бо кхойда зуда а яра, хӀун аьлла дина, наложница, 9 шо кхаьчча берех дарина. Шен конкретно дӀакхаьчча дӀавахана вуйна а васт. ХӀорш дона, цунна тӀаьхьа хӀиттина, еш ваьра баранаш. 11 зуда хилла цуьнан. Ну, 11 хилча, уьш 10 хилча, в любом случае, дона, вайна-м тахана йиъ бен яло магош яц уьш, цуьнан хӀунда хилла уьш 13 делахь, я 11 делахь, например, эста даьлча. Хуьлура хиш, магийна боху дерг дан ма дац, вай нохчаш, Ӏедалахь, вай гӀиллакхаца, ларамца, хьан даже зуда елча, вайн вари даш хьалха зуда ялош ца хилла, хӀунда аьлча уже гергарло ду хьан юкъехь, хӀунда аьлча совнахой, ненахой ца лаьрриг саг ца хетта ду вайн. Вай оцу хӀуманна тӀехь чекхдевлла ду. Вай цкъа а никогда в жизни кхоъ ялийна а дац, ас вайга дӀабоху, зуда елча а ца ялийна нохчаша зуда. Хьалха доьзалхо хӀума ца хилча, я не знаю, может, какое-то исключение было, но факт в том, что вай гӀиллакх дуй, и чӀогӀа хилла вай. Ну, главное, Чермо хӀинца и точка биллинарг, эцу хӀинца шега эцу халифо хаттар динчу хенахь, ну, уьш Ӏаьрбой ма бай, ну, вай нах ма дай, бах цо юха а, Ӏа кхета йо. Ва тӀаккха хьо какого чёрта иза Ӏаьрбош тӀехь а хӀоттийна лелаш ву, эй? Шаьш бочу Ӏадбита безаш бац хьо, вай нах валахь, хьо нохчо валахь, я гӀалгӀа валахь. Хьайниг леладе, Ӏадбита уьш. ХӀара мегаш ду, хӀара мегаш дац бохуш, уьш выборочно дуьйхьна, шайна дуьйхьна цхьа дин дина Ӏаш ю, кхара курчаькаш дуьйхьна. Эс тӀе дохий? Хьо валахь вай нах, я нохчо, я гӀалгӀа хила Ӏе, вац хьо Ӏаьрбо вале, Ӏай, чалмиш я Ӏай, уй, паранжаш, маранжаш тӀекхолла дуьйхьна, эс Саудовская Аравия дӀагӀо. Не, не, хьажал, хищник, муха ду хаьа. Цхьаччарна ахьа объяснить дича, цхьацверг кхета. Цхьацверг деш хуьлу не до конца изучить до, тоже кхетам чу вогӀу. Цхьаччунна хаьа ца хаьа. Вот как ему передавали, он это внушил, и он в это верит, и сразу взять от этого отказаться он не может, он всегда будет оправдание искать. Кхетий хьо? Цо хьо вуьйр ву, оцу Ӏарбонна хӀума ца олуш, иштта нах бу. Кхетий хьо? Цо шен нохчо вуьйр ву, Ӏарбонна хӀума ца алий. ТӀаккха акхарой ца аьлла кхин хӀун эр ду церах, Чермо, акхарой. Акхарой ца аьлла кхин хӀун эр ду церах? Уьш ма, хӀара-м жима вуш яций, хезаш гуш вара. Жима вара. Но 15 шарахь, 20 шарахь, 30 шарахь дешнаш, хӀинца тӀехь кхин а боцуш, и егге жизнь дӀа ма йоьдуш ю церан, и цунна тӀаьхьа ца кхуьуш, уьш тӀаьхьа кхуьур бац эцу кашана. ХӀунда аьлча эцу и ша бег балла гӀурт, хӀунда гӀовшах а тоьхна, дона бина, дина цхьа каша дуй. Маца вай тӀехула дилийта, тиллина тӀай дац и баьхчунна дена, вай тӀехь кхин гӀовш тоьхна гӀурт бац и. Уьш тӀаьхьа кхуьур яц цара баранаш. Аша Ӏийр йо, аша хӀокхунна корта баккха везий, дориг гунехь дина сатто везий, дориг охьатаӀо везий, духунна тӀехула эккха везий, бохуш, лелар йора баранаш. Аллаху акбар, хӀунехь динарг бохуш. Оша. ЛадугӀуш ву хьуна. А и баккхий нах тӀаккха вай дӀабахана бу баккхий нах. Халифу, цара Ӏарби бахьанца саг вийна, вообще хезна вой хьуна, Ӏарбин цӀе тӀекхоьллина аьлла, вийна вообще. Ца кхетара со Ӏарби ситӀекх. Ну, Ӏа боху хьанц Ӏарби бахьанца саг вала нохчи ве. Арабевлла. Хьаьнга луьйш ву? Сермаг луьйш ву, соьга луьйш ву? Хьоьга, хьоьга, хьоьга. Хьоьга луьйш ву со. А, ву, хьоьга луьйш ву. А сразу хьайн оьгӀазвелли дика хьал доккху, цхьа жимма можно попробовать объяснить. Если тогда не понимает, так уже топор войны хьал доккху. Хьажал, собар де, бехк ма билла, Чермо, точка, тӀадам, тӀадам эр ду-кх вайх. Хьо хӀинца чохь ладоьгӀуш Ӏаш ву со. Ахьа хӀинца вай нах ма дай бахахь. Уьш Ӏарбой бу, уьш типа хьо до гӀиллакхаш тӀе хеташ ву уже. Хьан гӀиллакх гӀуллакх цхьа а ма оьшуш дац. Хьуна чётко дона Аллахо вахьдаллин дин ду, хӀунех дин ду, хӀара ду, важа ду бохуш ду, хала схьа дӀадуьйцуш дац шуна. Ну, типа, хӀара вайна догӀуш дац, ну, уьш дӀа а тоттуш, схьа а тоттуш, хьайн тайнаг ло цунах лоьхуш ву. Иштта хийтира-кх со. ТӀаккха вай петкаш дуьйна, язычникаш хилла, хӀунех дина хилла, хӀуй, ца суна церан название шо-кхаьра хьаюьйцу, цхьа хӀунех динаш хилла, хӀунех динаш хилла, минех динаш хилла. Уьш жоьжахатехь богу, шахӀадат ца далинарг, ялсамане кхочур вац бохуш дуьйцуш догӀу гӀера. ТӀаккха хьоьга ма бац цо. Хьоьга аса халис ма бац тӀаккха. ХӀокхунга 40 шо кхаьчча хенахь бен дуьйна, хӀокхунга дуьйна, пайхамарал доьзна а ца хилча, хӀара юха дуьйна Аллахера охьадалийна, хӀунех дина дегге а вуй, аят, суранаш, хӀунех дина Къуръан дерг распространять деш верг хӀара дӀаволавелла хилча, 600 хӀунех дина год я, дуй, маса дуй. А цул хьалха хилла долу хӀокхул, хӀара дуьнен чу кхоьллина волу хӀокхун да-нана шахӀадат дарна ма дац, бусулба бац уьш. И дара со хьоьга дуьйцург. Хьо юха ван а воьду, со бан и суна ца хаьа, хӀунех дина ца хаьа. ТӀаккха вайчарна дуьйцуш дерг мича хьо вай? Вай язычникаш хилла, уьш жоьжахатехь бу бохуш, вайна тӀе дуьйна и гӀурт бетташ Ӏаш ма бу уьш? Ма бу вайнах, хьалха вайнах, например, язычник хилла балахь. Вистхила, точка, вайне, хӀура, вистхила. Хаттар ма дина. Ас тхо изина хьабохуш хилла, бусулба бохуш. До седьмого колена. КхидӀа а барш суна хаьа, и цара жоп луьйр вац со, и цара царна са бала бац. Бакъдунен чохь бу, цара шаьш жоп лур ду-кх шайн. Дика ду, дика ду, дика ду, кхетта хьуна со. Вот я пока в смысле, ты говоришь, что Ӏарбо бахьанца тахана нохчо вуьйр кийча болу бу-кх тахана. Вай корта боккхуш Ӏаш бац уьш дона, французийн хӀунех динчунний кортеш дӀадохуш дона, хӀунех динчун хӀун аьлла, хӀунех дина карикатура язйина. И ши дал бахьа, аз боху, примерно, хьада, сада, вай ворхӀе дай, бусалба болуш, хьабаьхкина буй. И вот эта орава, которая Цара вообще, цара аьлла, цхьанна корта баьккхина, и нохчо Ӏарби бахьанца вийна вообще, нохчо вала хазина вий хьуна вообще. И цхьа, кхин цхьаъ вочу хьал уьш чӀогӀа вон хеза чохь, цхьаъ вистхилийша. Хезний хьуна ваша? Ца кхийтира хьуна, кхин цхьаъ вочу хьал вистхуьлуш, я суна хезаш ю те и гӀо? Ас бахана, хьалха вай дай буй, хьада, цуьнан деда, бусалба болуш хьа а баьхкина, и Къуръан лар а деш, Сибрех а ухуш, цӀа а ухуш, Николай хан денца и дин лар а деш, хьа баьхкина. Хьан боху вега уьш, бусалба хилла хьан боху вега уьш? Хьо хӀинца халиф проверить еш бусалба вац. Ай, сабар де, ваша, хищник ас жоп делла цо, я хочу от него услышать ответ. Просто я не могу мысль поймать потом. Цхьа хаттар дайта. Хиш, Абарг, марша дукха хан яра хазар, хьал де муха ду. Дела марша, хьоьга хаттар дийр дара ас. ХӀокхуьнга хаттар дийр дара ас. Уьш бусалба бара боху хьо. Зикар деш берш, усташа мел луш берш, зихарти боху ду, хеди зихарч дукха ду-кх вайш, цигахь доьхуш берш бусалба буй? Бу, хьан бац, Делан цӀе йоккхуш, Аллах Дера, собар де, собар де, собар де. Вай муха бу, ширк деш бац уьш? Вай Делан цӀе йоккхуш бац? Хабар де, ширк, да, пайхамарс ца лелинарг лелош. Уггар хӀокху дуьнен тӀехь Аллахо геч ца деш дерг хӀун къа ду хаьий? А как ты относишься к нему? Ал, хабар де, хаа даьлча гӀуллакх ца олу, хӀун къа ду Аллахо простить ца деш хӀокху дуьнен тӀехь? Ай, тому задай вопрос, кто тебе это говорит? Не, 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 не. Аллахо, какой грех Аллах сказал, что он не простит? Аллах, хӀунаг ду. Многобожество. Аллаха ширк олу цунах. Ширк олу цунах. Ширк олу цунах. ХӀинца дика ладогӀалахь. Ахьа хӀинца вай вари дай бусалба хилла бара Къуръан вар деш хьабаьхкина. Уьш вечно ад боьдуш буй бух бала бо-кх аса хьуна. Ну, это ты говоришь. Я же этого не говорю. Ас ца боху, со-м уьш боьдучу, дӀабоьдуш бу, уьш мича бо да. Ас ца боху, бусалба дино боху. Они идут в вечный ад. Знаешь, из-за чего? Да, да, примерно я понял, про что ты. Вот тӀаккха хӀинца утверждение муха ю уьш бусалба бу аьлла. Ас хӀинца дӀагойту хьуна, хӀинца вай таханлера бусалба нахана бу, и вай вари дай муьлш шеца дӀагойту хьуна. То есть это человек, ну, как обычные чеченцы до 90-х годов, там, молиться, поститься, там, Богу поклоняться, себе в сердце какого-то чеченцы Бога создали, чистого, назвали его Аллахом и поклонялись ему. Но сейчас мы открыли ислам и понимаем, что этот ислам никакого отношения к тому исламу, который создал мой народ когда-то в себе в мозгах, не имеет никакого отношения. И мусульмане нам это доказали. Сегодня пришли с Кораном, Сунной и доказали нам, что наши предки были мушриками, не мусульманами, суфиями, бидъатчиками. А гей считается лучше, чем бидъатчик. Поэтому лучше, чем по исламу, лучше, чем наши предки, геи. Вы представьте себе, братья, голубой человек в исламе имеет право на покаяние. Это грех, страшнейший грех, ужасный грех. И то есть он лучше в своем положении, чем кто? Чем нововведенец. Чем нововведенец. Валлаху мустаан. Насколько униженное положение этих людей, валлаху мустаан. Если я не ошибаюсь, это был Исхак или же кто-то подобный ему, когда, то есть, предостерегал от кого? От Амра ибн Убайда. Хорошо, то есть, который был из предводителей му'тазилитов. Один из присутствующих сказал: «Поистине твой сын, говорит, с ним общается». И Исхак, или же, Аллаху алям, кто-то, то есть один из табиинов, разозлился, разгневался и пришел к своему сыну и говорит: «Как ты смеешь делать подобное и предавать меня, в то время как я, то есть, предостерегаю и говорю то-то, то-то». И начал, что он даже, братья, сказал, что если бы ты выходил бы от какого-то гея, хорошо, человека, мужа, то есть от такого человека, если бы ты выходил, то это было бы мне намного любимее, чем ты выходишь из этого дома. Потому что, братья, это все вещь, за которую ты можешь покаяться. Мое отношение к вот этим вот обрядам нововведенческим, оно ни для кого не секрет. Если оно кого-то оскорбляет, это ваши личные проблемы. Вы должны знать, что отношение к этому негативное. То, что вы делаете, является обрядом нововведенческим, запретным в исламе. И для меня любой человек, который алкоголик, который наркоман, да кто угодно, он для меня лучше, чем тот человек, который совершает обряды зикра, маулида и так далее. Потому что человек, который наркоман или алкоголик, он наносит ущерб лично себе. Он совершает грехи, нанося ущерб только лишь себе. Да, он делает то, что запрещено, но это является меньшим злом, потому что тот, кто совершает обряды зикра, обряды маулида, это тот человек, который посягает на религию Всевышнего Аллаха, и это гораздо больший грех, чем пить алкоголь или быть наркоманом. Поэтому мое отношение к этому, оно таковое, нравится вам это или нет. Поэтому мое отношение к исламу точно такое же, как к нечистоте. Нравится вам это или не нравится. Марша ойла, оставайтесь свободными. Хьо кхийтарий, точка биллинарг? Вай дайш мича боьдуш бу, уьш бусалба дино хьаьнца сравнивать беш бу, тӀаьхьа ма кхиъна хьуна, кхиъний? Твоё мировоззрение, на Хьажи мурдаш, батл Хьажи мурдаш, къайла вида. Ты как их считаешь? Ты кем их считаешь? Суна уьш законна кӀентий хета таханлера, бусалба нах бу шаьш боху йоле лелаш, петушнел тысяча раз гӀоле хета суна уьш. Аллах вац цара къобалвеш, пайхамар вац цара къобалвеш. Суна кӀезиг бала бу цара Аллах вахь, милла вахь къобал. Цара кхечеран дайша голубойшал дӀайолу хӀумаш ю а ца боху, шайн дайшам тем более ца боху. Таханлера бусалба нах ю боху петухиши, Цара и ахь буьйцуш бо хьажи вирдехь беш, батӀа бошхале муьлх вир, уьш ша голубой шалхужа ю боху, вай вари дай буй, и зикара вай хӀума ду, и хи цхьанни къоман дан а дац. Иза просто иза ислам царна смешать дина. ХӀинццалца, хӀинца 30 лет назад Дела вара хьахош верг иза зикрехь. Цхьа а Аллах вацара, цхьа а пайхамар вацара, кхета, Дела, 50 лет назад иштта дара, везан Дела, воккха Дела, орцах ва, массо а нохчийн дешнаш дара цу юкъахь, Ӏарбой цу юкъахь цхьа а хӀума дацара. ХӀокхара хӀинца смешать дина ду, хӀинца. 30 лет назад её начали смешивать вай хӀуманца. Цундела со цу нахана, зикар деш болчарна, цара Аллах хьехавахь, Будда хьехавахь, Кришна хьехавахь, сан царна оправдание ю. Хетий? Сан царна ала хӀума дац. Ну, тахана болу бусалба нах буй, тахана бара ша дерг довза а дойуш, хӀара хӀун ду хууш, шичина мара эккхар буьйха Ӏадат ду, зикар деш, голубойл дӀаяьлла хӀума мушрикаш ю, бидӀатчиг ю. И къамелаш деш йолу, и царна ас оправдание леха а ца ло, ас уьш нах яц боху. Хищник, ас делла вот вопрос. Ӏа боху, Ӏарбой бахьанца нах баиш. Маца хила боху ас нохчий, гӀалгӀай юкъе Ӏарбой бахьанца вай боккхуш нах хьалха Собар де, ас хӀинца гойту. Ас хӀинца, ас хьуна, хабар де, ас нохчий, гӀалгӀай, Ӏарбой-м ца, ас хьуна, ас просто нохчий, къоман ши ваша вац, нохчий къоман ши ваша. И шиъ хиъна Ӏаш гойту хьуна хьалха, цхьатонна арабский книгаш ехкина. ЦӀеллиг вара цӀа шайн хӀуманна тӀехь шаьш валахьара, дуьйцур доцург дуьйцуш гойту хьуна, ас хӀинца хьажа, вовшийн цара хӀун дуьйцуш ду. Шайн дистхила цара хьалохуш а. Халиф, цхьа жоп ду-кх цунна. ХӀинца цу ролик тӀехь пхьармат вара хьаяккхи. Дуккха йоцуш цхьа гӀаьскхичун царний цхьа стрим яра цуьнан чохь йодуш. Вот если у тебя будет альтернатива, что Собар де, цхьа минота, кхин гена дӀадолу къамел, хӀокху хьажалахь. Но гӀалгӀай, цхьа Ӏарбой бац суна кхузахь, цхьа нохчи, гӀалгӀай къоман ши ваша ву хьуна. ХӀокхуьнга Ӏарбой туьйранаш хӀокху шинга вовшийн хӀун дуьйцуш ду хьажа? Кирилл, просто, хьажа, цхьана къоман ши ваша ву хьуна ши, цу къоман дуьхьа вала везаш ву хьуна ши, цу къоман доьзалш ларбан безаш, зударий ларбан безаш, шайн къам, шайн мохк ларбан безаш волу ши вац цхьана къоман ши кӀант. Ӏарбой туьйранашка хьалха хьала а доьттина, хьо таг вац цунна, хьо къонах яц цунна, хӀун яздинг яц цунна бохуш. И хӀума доккху хӀокху хӀумано. Иццал боьрш доцуш дин ду кхара Ӏарбой дин. Ца ма хилли, любой маьждиге чу ваханчу. Постоянно вовшах гӀаръеш, цхьацца спораш йолуш хилла массо а хенахь. Вот, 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 хьажа, хӀинца цхьа хӀума ала. Бакъ волу Дала даийтина долу дин дац, цо шина таг юкъа мостагӀалла муха дуллур ду? И Дала деш ма дац, и нах шош деш ду-кх. А, и ду, и ду. А, хьажа, хьажал, собар де, собар де, собар де. Пайхамаре суннат иштта, шадерг къобал деш ву йо, пайхамаре хьадисаш, аяташ. Собар де. Шича яло мега? Ца мега. ХӀунда ца мега? Ай, сайн боккхуш нах, Ӏалам нах, хьан нийса де, хьан делла? Не, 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 собар де, хьайца Ӏадаташ, хьайца гӀиллакхаш, иштта и хӀумаш а деза хьуна, дезий? Деза, хьан ца деза? Собар де, и хӀун къамел ду. Пайхамаре суннат лелош, хьайн нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш лело валло. Цунах гӀуллакх ма ца хуьлу. Хьоьга хӀун ала аьлла хаьа хьуна иштта хьай? Не, не, собар де, собар де. Собар де, хьайн къоман, хьайн дайши цхьа гӀиллакх, гӀуллакх хьо дийца волавелча, хьоьга хӀун ала аьлла хаьа хьуна пайхамарца? Пайхамаро хӀун аьлла ца хаьа суна, дисча нахам суна гӀо хӀун аьлла? Ой, цхьа проблема, цхьа проблема яц, собар де, ас хӀинца пайхамаро Иштта хьо санна къамел дан волуш, ша батт хьалагӀаттош, ша цуьнга дӀаала аьлларг аса, дӀа а волуьйту хьуна. Собар дела. А, ты ставил уже его несколько раз. Я видел, про что ты хочешь поставить. Зубами, ногами, руками. Не, со пайхамаре дин дӀакхайкхош ма ву, хӀара хьоьга дӀадийца ца яхьаш, и петухиш яц, и молланаш ю бохуш. Уьш цхьаъ таг ма яц хьоьга, дӀадийца ца баьхьа уьш. Хьоьга полностью хьайн дайша хӀума дий, и хьо дийца волуш я хӀара дӀаала ма аьлла пайхамар, вай, педофил яц Ӏарбо цо. Посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал: Если вы услышите, что кто-то гордится своим происхождением, тот, кто гордится своим национализмом, своей нацией, кто гордится своим происхождением, то есть нацией, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, то пусть пойдёт ухватит за член своего отца. Чтоб он схватился за член своего отца. Пусть укусит коренными зубами своего отца за член. Зубами. Член своего отца. Член своего отца. Член своего. Член, член, член. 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 Есть достоверный хадис от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Это единогласное мнение Ахли Сунны валь Джамаа, что арабы, они возвышены, чем остальной народ. Это единогласное мнение Ахли Сунны валь Джамаа. Какой бы ни был в Дагестане нация или фамилия, или в Чечне тейп не был, в Ингушетии какой-то тейп не был, круче, чем Бану Хашим, хашимиты, у вас не будет. Арабы лучше не арабов. В этом нет сомнений. Как то следует со слов пророка. Поистине, Аллах избрал род Кинана из числа сынов Исмаиля. Затем из рода Кинана избрал курейшитов. Из числа курейшитов избрал род Хашим. А из рода Хашима — меня, Мухаммада. Поэтому между людьми есть превосходство. И не передавайте по-другому этот хадис. Коренными зубами Дала мукъалахь, аса хьалоцур долуш ду вай, цу тӀера довла долуш дац вай. А и мича хьо хьайн дай гӀиллакхаш дуьйцучу хенахь? И сенга хьо? И гӀиллакх ма дац, и курал ма ю юьйцуш. Гордость. Собар де, собар де. Со курал ба, собар де та, собар де. Та курал ю бо а. Ица достоверный хьадис ду олуш хезари он, что араб возвышен, чем не араб. Масала, хьан дайшал, собар де, собар. Возвышен боху ду. Алас. Возвышен, значит, О, то, собар де. Возвышен, собар де, араб, он возвышен, чем не араб боху. ХӀун боху ду? Кхечу къаман лакха ву боху ду. Вот, тӀаккха ас ма дай боху цу пайхамариг боху, цу церме, ас цу къурайшичиг, шайн ден, ас и пайхамариг боху шен денаг ла. Собар де, собар де, ваша. Са бакъо ма ю и пайхамар, хьайн денаг ахь лац, къурайшич, аша шайн варий денаг лац, къурайшич шайн варий денаг лац аьлла йиш йий са? Халиф. Юй са ала, юй я яц? Шала до хьадис. Юй са пайхамариг. Собар де, юй са пайхамариг, хьайн денаг лац аьлла. Собар де, собар де. Со сайн кертахь, сайн деца кертахь гӀуллакх деш воллуш ву. Керта а яхкана, цхьа кучамаш ваьхна, пайхамар ю царна юкъахь педофил, Ӏумар ву чӀогӀа леташ волу, корта боккхуш болу, миччахь. Соьга боху, хьан да дӀаяьлла хӀума ю, аж возвышенный бу. Со цо и къамелиг ла а дохуш, Ӏан веза везий тхо дена хьалха? Ца веза де. ТӀаккха ас хӀинца цунна де ма дай боху ас пайхамар. Пайхамариг хьайн денаг хьалаца боху ас. Собар де, пайхамариг хьайн денаг хьалаца боху ас. Асхьабаш шайн денаг, къурайшичиг боху ас. Массо а хашамичиг шайн денаг лаца боху ас хӀинца. Сан ала бакъо йий? Ю, это твоё право. О, та дӀадаьлла кхин, та дӀадаьлла. Та цхьа а возвышен ма вац, вац. Асан та цхьа а возвышен ма вац, вац. Цхьа а возвышен ма вац, вац. Достоверный хьадис дац? Халиф. Халиф, хезаш вуй хьо? Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва рахматуллахи ва таалаху ва баракатуху. А, Халиф. Халиф, хезаш вуй хьо? Хезо, хезо, хезаш. ХӀун ю ара, хӀокхара путать до гордость а, гордыня, гордость а цхьаъ ду, гордыня важа ду. ХӀокхара, и, хӀуй, дӀадалош дерг, и, араб над не арабом, не араб над арабом, хӀун яхьтана бохуш, как бы иштта, и дуьйцу, а важа миша доьжуш ду? Шиъ бен дуьнен чохь къурайшит виснахь вацахь, и шиъ шу халифа хила везаш шу шуна аьлларг, и миша доьду тӀаккха? Между арабами ца боху цо, и шайн Ӏарбой хаза Ӏадат ца боху, хӀо дуьнен тӀехь, хӀо дуьнен тӀехь ши таг бен ца висахь, царах цхьаъ и царах валахь, и хила веза боху хьалхаваьлла. Хьан дайша хӀума яц боху, ма дуй? Хьан дайша дӀайолу хӀумаш ю шайн дайшал боху. Ас цундела вай дӀайолу хӀумаш мила ю хаьа лаьа, вай меллаш хьадисаш, аяташ хьала а даьхна, вай дайша лелийнарг, хӀокху пришман догуш яц хӀокху Ӏарбой дайша лелийнарг, охьадуьйцу вай. Арабам. Сабур де, сабур де. Халиф. Халиф. Сабур де, цӀе точка бег. И цхьа хаза Ӏадаташ ду-кх церан цхьа накха бакъош. И цу дойзий хьуна уьш? Я в такие вещи, ваша суг ма дийца аз, вайн юкъе, юха ца еш. Сан ца лаьа. Бусулба дин ду ас дуьйцург, со бусулба стаг волу дела. И дийца йиш йолуш вац со. Аз юкъаметтиг лар ю. Аса иштта дийцича, дикар дац, хӀокху хьажал, хӀокху хьажал. Собар, и тена, и хӀунда ду хьай? Бусулба лекха ду нохчалла дуй? Экран гуш йий шуна массарна, АСМ боху, АСМ шегара дуьйцуш ду, доху. АСМ хӀокху хьажал, хӀокху хьажал, Салахь Лубянский яц, поп. Цо цхьа кад бийцара кеда чохь, цхьа Салим гина вац, цига уллехь хилла вац бохуш, цхьа цӀог хьийзош вари, Чумаков боху, мудак санна. Чумаков ю гӀалгӀашна. Хьайн ден цхьа хӀума хьалаца аьлла хьуна бохуш, цӀог дойуш. Ца аьлла Чумаков, хьайн ден шланг хьалаца аьлла, ма-дарра дӀаала хьайн пайхамар педофило аьлларг. Цу къомах кхоьруш ю хьо, котам. ГӀалгӀашах, хьо Аллахах чул чӀогӀа кхоьру, гӀалгӀашах кхоьрий? Салахь, хьо гӀалгӀай, нохчийн къомах Аллахах чул чӀогӀа кхоьруш ву хьо вуй, Салахь? Ас дуьйцур ду шуна, бусалба дин, шу нах яцахь. ХӀокху хьажал. Сахьихь Муслим, глава 7, кормление грудью взрослого. ЛадогӀалахь. ХӀокхо, ас хӀинца видео гойтур ю шуна, Салахь Лубянский, поп. Цо воккханиг вакхаве аьлла бохуш, динах кхерчаш бу уьш бохуш, цӀог дойуш. Со динах кхерчаш верг веш ву, ма-дарра хьадис дешча. Кхетий хьо? Собар де, вай хӀинца шу дин дийца нах йоцург гойтур ду. ХӀокху чу довла вай. Глава 7. Книга о кормлении грудью. Хадисы. 1444, 1470. Сахих Муслим сборник ю шуна. Бухари, Муслим уггар чӀогӀаниг ву шуна. ЛадогӀалаш хӀинца. Сообщается, что Аиша сказала: «Однажды Сахла бинт Сухейл пришла к пророку и сказала: „О посланник Аллаха, я вижу по лицу Абу Хузайфы, что ему не нравится, когда Салим заходит к нам“. Пророк сказал: „Покорми его грудным молоком“. Она ответила: „Как мне покормить его грудным молоком, ведь он уже взрослый мужчина“». ЛадогӀалахь кху къамеле. Тогда посланник Аллаха улыбнулся и сказал: «Я знаю, что он взрослый мужчина». Это, хьажал, бала болу кхузахь Салахь ю я сов ю? ХӀинца и аьлла йиш вега. Лубянский Салахь ю, Межиев. И ю кхузахь бала болу я со ю? Кад буьйцуш хезарий шуна пайхамаро? Кеда чу сур яккха цунна, хӀунда аьлча кхидӀа дуьйцу. И Халиф. КхидӀа собар де. Халиф. Эхь хӀунда хеташ ду и дин дийца? И дукх, и дукх, эхь хӀунда хеташ ду? Пайхамаро лелийнарг дийца эхь. ХӀинца хӀокхунна чо баьлла хилар дуьйцу вай, мажжел воккха стаг ву бохуш, кхерчаш бариш боху. ХӀо чохь яздина долу де дуьйцу. ХӀара ца дийцча довлий тхо, шу хӀара цхьа а дийца яхьаш ца хилча. Сообщается, 3604, сообщается со слов Зайнаб бинт Умм Сулейм, что Умм Сулейма, жена пророка, сказала Аише: «Клянусь Аллахом, мне не хотелось бы, чтобы меня видел мальчик, который уже перестал нуждаться в грудном вскармливании». Аиша спросила: «Почему?» Однажды Сахла бинт Сухейл пришла к пророку и сказала: «О посланник Аллаха, я вижу по лицу Абу Хузайфы, что ему не нравится, когда Салим заходит к нам». Посланник Аллаха сказал: «Покорми его грудным молоком». Она сказала: «У него же растёт борода». Дер багала сала, ба таг яц сала, я. Цхьаъ таг яц чу хӀара дин дуьйцуш, цхьаъ хӀара ма-дарра нохчаш, гӀалгӀаш дӀадийца яхьаш ма яц чу. Посланник Аллаха сказал: «Покорми его грудным молоком, и недовольство уйдёт с лица Абу Хузайфы». Затем она сказала: «Клянусь Аллахом, после того, как я сделала это, я не видела недовольства на лице Абу Хузайфы». Маша Аллах. Ма хаза ду кхара бусалба дин. Ас хӀинца Салахь боху, бала болу гойту шуна, сайн къамел. И цӀе точка бег иштта и Къуръан тӀера хӀума, Муслим, Бухари, и сан деша эхь хетар, и хӀун бахьанца до ахь просто? И эр дара. Къабардела аса-м гена довлий, хӀара нисса хӀара хьадисаш, кхо вай я бусалба динах кхерчаш ду бахара шуна, Салахь. Салахь, хьо ю бусалба динах кхерчаш, петух. Ахь боцуш болу кад буй цигахь, Салим цига уллехь хилла вац боху ахь, воккханиг вакхаве ца аьлла боху ахь, хӀокхо кхин хӀун боху хаьий шуна? Это единственный случай боху, кхин цхьана а аьлла дац. Ас хӀинца дӀа ма яьллинчу шуна Ӏайшатца шен йишиг бакха а бойтуш, шен чу фраерш балош беш доьзар ду шуна. ХӀинца дӀахозуьйту шуна. И доцург дийцар дац, Къуръан тӀе чӀогӀа къилахь дуьйцуш ду шуна, дац. Абу Хузайфат, гӀайгӀане хилла Делахь шен, Абу Хузайфат, гӀайгӀане хилла Делахь шен, хӀусамнана йолчу чу йита йиш яц теша, ша йолчу хенахь чу ваха аравала йиш яц теша бохуш, иштта гӀайгӀа хьаьвзина хилла-кх церан хӀусаме. И гӀайгӀехь ша и Абу Хузайфат хӀусамнана еана, Делера салават-салам хилла Делан элча воллучу. Цо цуьнга дӀадийцина-кх, иштта цхьа бен хӀусам яц, жима оццул суьрка волуш дуьйна схьа лелийна а ву, цунна хӀун деш бакъ дара теша аьлла. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисехь олу: пхиъазза вакхаве иза, тӀаккха и хьан кӀант хир ву хьуна. ТӀаккха эццахь отрезать дой, окху дин мостагӀаша, хьажахь, воккха саг пхиъазза вакхаве аьлла-кх цо олу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Сахьлатан аьлларг хӀун ду хьуна аьлча, оцу цхьана Сахьлатан пурба далар бен, кхин цхьаннан делла а дац и пурба. ШариӀатехьа малхбале, малхбузе кхаччалца, массо а шариӀат законаш талла а теллина, ша мел долуш долу хӀума ахь талла а теллина, чуьра ахь арадаьккхича а, цхьана а меттехь воккхаверг вакхаво магадаш араяьлла глава, фатва, жоп цхьа хӀума а дац. И цхьа меттиг ю, Делан элчано магийна оцу Сахьлатан. Иза муха магийна? Муха дина? ТӀаккха оцу Сахьлатца Салиман и шура малочу хенахь, иза цхьана кеда чу шура хьа а эцна. И Салим цунна улле вена а вац. Оцу улле вена а вац. Пхиъазза и пхи кад шура малийна цо. И хьалха дийцинарг стенга дара, и пхиъазза вакхаве аьлла бохуш, и цуьнга бен аьлла дац бохуш. Цхьа а фатва, глава яц ца бахара цо воккханиг вакхаве аьлла. ХӀокхахь целый глава ю-кх чохь, до того дукха сотнями хьадисаш долуш. Салахь, хьо вообще таг я а ю. Один раз хӀунда боху оцу хӀуманах. Цхьамма цӀа аьлча хӀумма а дац, цӀа дича хӀумма а дац. Аса-м шайн дистхила, аса хӀинца Ӏайшат шен фраерш чубаллочу хенахь хӀун деш хилла хьадисаш дуй бакъбар, уьш хьалоху шуна шайн дистхила. Дела, чӀогӀа дика хӀума хьадийр-кх ас. И кхин цхьа а доьлу хӀума дац шуна хӀокху, цхьанне новкъарло еш, и цӀе, и точка берг, хьажа, цхьа хӀума алас верг. И дин дийца, иштта вовшийн а хаза ца хетар, и хӀун бахьана ду? Бахьана дийцар дара я, жимий, воккхий а дара-кх, иштта воккха волу дела. И нохчийн долу гӀиллакх, и нохчийн долу, нохчийн гӀиллакх ду-кх хьан, и хьалха долуш дерг дуй, оцу бусулба динел иштта нислой? Бусулба динаш чу догӀуш ду-кх и гӀиллакх, гӀуллакх. ХӀа, и нохчийн гӀиллакх хьалха долу-кх хьан, бусулба динел долу иштта яхъеш. Баккхийчу наха иштта хьадала ду-кх иза. Цу динца хьадогӀуш ду аьлла, хьан а хьехий. ЦӀена дин. ГӀиллакхий? Собар де, аса дӀа чу тухуьйту, хӀумма дац, хӀара а чу тухуьйту, хьажал. ХӀокхо кхин цхьана а деана дац олуш хезарий шуна, кхин цхьана меттехь вакхавар дийцина дац пайхамарс. Хьовсал, Салахь, бала болу массаза гойту шуна. Сахьихь Муслим. Книга о кормлении грудью. Хадиси тишхуна, хӀара юне чу, хӀокху хьажал, шуна ца хаахьара хӀума лело Ӏамайо шуна ас. ХӀара кормление грудью взрослого ахь хьо чу яздича, баккхийнаш муха баккха беза гойту шуна. Кормление грудью просто яздича, фраер вуй, буьйсехь чувалош волу. И чувалош дерг ду шуна хӀара. Просто и яздича, буьйсехь чувалош верг вуй, и муха вало веза, такие еш пайхамарий. Книга о кормлении грудью, я юху хӀара ма хуьлу суна. Собар де, а? Кормление грудью. Так. ХӀара ю хӀара. ХӀокху хьовсийша. Юху хӀара хӀутту, представь. Уже замкнут дина го хӀокхара, деша ма ца вуьйтуш. Мел чӀогӀа хьо лиъчи, иштта хӀара хӀума лелош, хӀара интернет кхаьрца ма йий. Аллах харц ву. Кормление грудью. Сахих Муслим, глава 5, об одном или двух. Так, сабр де. ХӀинца дӀахӀоьттира хьуна сан, и шен да вилла сан. Просто адам ял чӀогӀа новкъа ду кхана. Вот, ладогӀа, ладогӀа, ладогӀа. Глава 5. Об одном или двух название, Оуз, название. Глава 5. Об одном или двух посасываниях груди. Машалла. Я говорю, иштта хила деза бусалба дин. Посасывание, то. 3591. Сообщается, что Ум Сулей Фадль рассказал: «Однажды, когда посланник Аллаха находился в моём доме, к нему вошёл какой-то бедуин, пришёл и сказал: „О пророк Аллаха, я был женат, а потом взял в жёны ещё одну женщину, и моя первая жена стала утверждать, что она один или два раза покормила грудью мою новую жену“». Представь, де, аса мара ас деш а дац, Аллах реза хилар суна хӀара кӀелкхуьйсучу. И бакъ хуьлийла а дац. И бу, да, Дела да дац. Халиф, лоьмар юха Дела да дац, аса деш а. Лоьмар юха ала. Вообще деш а. ХӀара. Номер ала, номер. Глава 5, книга о кормлении грудью, хадисы 1444, 1470. Суна хӀара гина дац, шун бакъдерг. Подсос, подсос, дукха название. Просто глава название хьажа, об одном или двух посасываниях груди. Представить до я? Дела да ду, аса хьо чохь ду хьуна. ХӀара-м скриншот ца яьккхаш со йолу, иштта аьлла. ХӀара дицдалийтийша. Я суна хӀара дуьхьал гуш ду шуна, и ца деза суна. Со кхин деза. Шайн дистхилиш важа хьалоху ас. Дистхилиш. ТӀаккха мила ву и точка берг, и гӀиллакхехь ду боху, гӀиллакх схьадолуш. И тӀаккха и пайхамар аьлларг дац и шайн баккхий хьайн дайх воккхавеш балахь, хӀун аьлларг дӀалаца аьлла. И муха аьлла цара и шайн гӀиллакхаш юкъахь долу наха муха аьлла? И хьаьнга аьлла деза? ГӀиллакх гӀуллакх ма дац. ХӀа? Горделивость, гордость и гӀиллакх гӀуллакх — это разные вещи. И шайга аьллий те цара и араб, выше араба аьллачу хенахь, эццахь аьллий те, шайга аьлла дуй те? ШолгӀа ду, хьадис ма ду цигахь. Араб не имеет высшей степени не над арабом. Возвышен, возвышен над арабом, возвышен, бакъдерг, и со возвышен боху ду. Со, бля, возвышен боху ду. Значит, ну, понятно, это уже 10-й раз мне задают этот вопрос, я отвечал на него. И цуьнга аьллий те, шайн дениг лаца аьлла, цаьрга аьллий те? Цара, а гӀиллакх гӀуллакх гордость, горделивость, возгордиться. ГӀиллакх гӀуллакх дуьйцу, дац, уьш воккханиг чу ваьлча хьалагӀоттуш хилли, хьалагӀоттуш буй, Ӏарбой, бусулба нах. Суна цара Ӏадаташ ца дойса, я не могу это знать. Со царна юкъе ваьхна. Хьан хууш ца хилча, цигара ду и гӀиллакх боху, муха хаьа хьуна, дац. Ну, сам хадис говорит об этом. Горделивость и гӀиллакх гӀуллакх — это разный смысл вообще. ТӀаккха хьуна хаа ма ца хаьа, и хьадац, ахь хӀун леладо, хьан хууш ца хилча. Муф, я понять не могу, к чему. Ну, ахь хӀинца ма боху суна, ца хаьа и боху, хӀун ду. Набаре де, ас шайна юкъа барт бо. Ас шайна юкъа барт байта карийна суна. Ӏайшатца фраерш шен чубалош пайхамар цӀахь воцуш. Воккха беш дерг ду шуна. Глава 8. Кормление грудью по причине голода. ТӀаьхьа, тӀетоьхна, раскопка ребёнка. Дер да, же, дер да. Короче, сообщается, что Айша сказала: «Однажды, когда ко мне посланник Аллаха зашёл, у меня сидел один человек». Представь, де? Цхьа цӀе яц кхунна. Я гергал вац цара. Я нуц. А, человек. Цхьа чувак ву, цхьа фраер ву. Вот у меня сидел один человек, бо. Ему не понравилось это, бо, ладугӀуш цо къамел. И по выражению его лица я поняла, что он гневается. Машалла. Я сказала: «О посланник Аллаха, он мой молочный брат». Представь, деш. Чохь цхьа заг волуш тӀекхаьчча, например, хьан хӀусамнана йолччохь цхьа хенахь чу кхаьчча, хьан хӀусамнанас хьан Ӏожий. Хьо реза воцуш ву аьлча, хӀара сан молочный ваша ву аьлча, дӀадоьржу. ДӀадоьржу ду-кх кхеран гӀуллакх, ладогӀаш кху къамеле. Короче, я сказала: «О посланник Аллаха, он мой молочный брат». Тогда пророк сказал: «Удостоверяйтесь относительно ваших молочных братьев. Поистине, вскармливание считается только, если оно утоляет голод». ХӀокхо хӀара хӀунда бохуш ду хаьий шуна Ӏайшате? Важа бер ма дуй, бер дина яц, я хилла яц. ХӀо пайхамаро цунна шайла кишка йишна, изнанку яздина, беран тӀе хьала а йиллина. ХӀетто кийрахь меллиг хударе яьккхина. Бер дуй, дӀанисдича цо бераш дийр ма дац. Шайла половой органаш хурпакехь хӀокхо, Аллахо ваийтинарг вуй, цо. Вообще бер хилла а дац Ӏайшате. ХӀокхо кхуьнга хӀунда бохуш ду хаьий шуна? Типа, хьан ваша хуьлу ца хуьлу дика ойла ела аьлла, кху накха ма бац вукхун бао. Бер дина хила ма еза зуда шура яо. ХӀокхо хӀун деш хилла хаьий шуна Ӏайшас пайхамарна такие еш? Шен йиша яц, цуьнга бакъбойтуш хилла-кх шен фраер ша йолчу бохуш. Прикинуть дой аша? ХӀара Санта-Барбара соьгина бусалба дин, хӀара истина ю ала боху придуркаш. Вай аша хӀун юьйцу, йийца вайна юкъахь йийца хӀума ма яц? Мила ву, точка бег, и гӀиллакхаш уьш дуьйцуш дуй, и гӀиллакхаш дуй, Ӏа дуьйцуш дерг? И гордость лаьцна хаттар дан мегий ас цуьнга, хезаш вуй хьо, точка бег? Бисмилла, аьлла, брат. Хьажал хьайнца, со нохчи ву аьлла, ас гордиться деш хилча, со ду, сан яхкӀе лазкхий, китаец, вьетнамец йоцуш, со нохчи ву аьлла, со воккхавеш гордиться деш валахь. Ас дениг хьалаца дезаш нисло иза, иштта дуй? Гордость, оно по-разному может трактоваться. Если ты понтоваться деш, со цхьана доккхал деш, со ма кхавац бохуш, хилча. Суна доккха хӀума гӀертина, со нохчи волуш, со воккхавел гӀазкхи воцуш, нохчи волуш, суна доккха хӀума гӀерта гордость. Народ, это разные вещи, и кичиться, понтоваться, это совсем другое. Со хӀинца понтоваться деш ву, со гӀазкхи воцуш, нохчи воцуш, хазахеташ со нах, сан дениг хьалаца дезаш ву со, хуьлий по исламу? Хуьлу тӀаккха по исламу. А хьо мила ву? Хьо бусулба вуй, нохчи ву, мила ву? Со бусулба ву, Дала мукъ лахь, со орстхо ву. Мила? Орстхо, бусулба шиъ муха, два в одном? Да, воккхавеш вуй хьо, орстхо? Дера ву, хӀун вац? ТӀаккха хьоьга а ма бахт вай, да. Да, цхьанне вай хьалаьций вай шен, да, ховш хетий, барт бай. А, аз из боккхуш наха, деш наха, хьалха денца. А, хьо. Это, гӀиллакхит, гӀуллакхит, гордость и горделивость, оно не относится абсолютно. Это вообще смысл. Точка. Хезна, нохчи ву, гӀалгӀа ву, мила ву аьлча. Иза нохчи ца элла, гӀалгӀа ца элла, орцахо ву элла. О, и чӀогӀа дика дина хаттар дара, къоман мила ву аьлча, орстхо ву муха эр ду лар дӀа волу стаг ву. И къоман орцахо ву. Орстхо отдельный тукхум хила. Хьо къоман мила ву? Хьо къоман мила ву? Дац хьоьга дуьйцу. Вайнах ву, со мегаш вуй со тӀаккха. Вац. Вайнах къам дац, забарде, вайнах къам дац, къоман мила ву ала. Яздина ду хьан паспортехь, национальность, вообще национальность хӀун ю хьан? Национальность хӀун ю хьан? Национальность нохчо ю. Та иштта имам ду хьоьга хьоьстуш, та туда-сюда. Это придумано, это в 1800 каком-то году. Ну, это ты докажи тем, кому ты вон официально пишешь, ты чеченец или ингуш, там объясни, мы отдельная нация какая-то, хотим провозгласить отдельную свою нацию, мы вообще эти чмошники, не с этими чмошниками, это говно, короче, мы с ними не хотим, мы самые крутые, али. Ша провозгласить хӀунда ца до аша? Воккхе, воккхавеш хуьлу яра, Ибрахим. Воккхавеш хуьлу орцахо. Мелхий бу, аьккхий бу, орстхой бу. Иштта хьадогӀуш хӀора тайпанаш иштта дӀасакъаьсташ ду вай, дуй? ХӀора И къоман юкъа йоьллуш йолу фамилеш ю уьш, хьалха хилла тукхамаш ду уьш. Тукхамаш ду. До того, как русские нас не обозначили, ингуш и чечен, такого слова вообще в обиходе не было. Собар де, собар де, собар де. Сиха ма ло, иштта хӀора тайпанаш дӀасакъаьсташ ду вай, дуй? ДӀакъасташ хӀун ду вай? Дера дац. Муха вац? Хьоьга ала ма ца ло хьо нохчи ву, вайнах вуй, хӀунеаннинарг йий, Ӏарбо йий, дац? Хьоьга ала ма ца ло хьо муьлхачу къомах ву. Собар де, хьо муьлхачу къомах ву ала луш ма вац хьо. И буьйцуш болу мотт хьан мотт бу? И ду хазнарг. И хӀун мотт бу ахь буьйцург тхоьга? Сегодня как живёт вот? Сабарин, Точка, и хӀун мотт бу ахь тхоьга буьйцург, алахьа цара? Мотт тут ни при чём, просто и нохчи мотт буьйцуш ву, хьан орцахой мотт буьйцуш? И нохчи, гӀалгӀа, иштта аьлла, нохчи, гӀалгӀа аьлла, западло хеташ, юха цул тӀаьхьа, короче, гордиться тхан хуьйцу вообще, хеташ ма вац. Ибрахим, Ибрахим. Иза вообще хьарам хӀума ду, бусалба динехь цо саго лелош дерг, къоман юкъахь питана ду цо даржош, и вообще вен везаш ву. Не, собар де цкъа, и цхьа сарказм ца деш, ас просто боху, хӀун ду, просто нохчи, гӀалгӀа ву, или нохчи, или гӀалгӀа ву аьлла, ша западло хета цунна, дӀаяьлла, шу дӀайолу, шу дӀайолу, тхо чӀогӀа вахна, тхо боху. Вайнах ву баха, нохчи ву ца баха. ГӀалгӀай ву ца, лохьоьгу орцахо вуй, хӀунеаннинарг вуй, русский вуй, хӀу эр долуш ву хьо, нохчи ву ца. Тахана мичахь вала, хьайн тукхум дойцуш вац хьо? Вы же сегодня говорите, тукхум ца дуьйцу вай, тукхум ца дуьйцу вай, къаьмнаш ду уже дуьнен чохь, есть нации уже в мире, появились нации, народы. Истории говорите, что мы же должны тогда копать, если мы говорим сегодня про историю. В мире появились уже давно нации, народы. Вот, например, чеченцы целым государством себя провозгласили. Себя провозгласили целым. Смотри, чеченцы себя провозгласили целым государством. Вайшимма дуьхьал-дуьхьал дийцича кхетар вац хьуна. Чеченцы, вот чеченский народ, нация, провозгласили себя нацией, народом, государством, создали своё государство. А ты где-то отстал там в каком-то 18 веке. Я могу сказать, тогда зачем мы отстаём, могли так же, мы провозгласили себя тысяча каком-то там 400 лет назад мусульманами. Тогда зачем нам делиться? Кто мы? Не, кто мы? Подожди, подожди, я тебе сейчас не про религиозную. Я просто хочу понять, человек, который даже местечковый национализм лелош волу стага, юха цхьа нагӀан, хӀунеаннинарг, да, хӀунеаннинарг лаций, национализм, кто гордится и туда-сюда. Просто местечковый национализм, например, выпячивать еш кхуза. Яц къазма. Сайга хаьттича хьо мила ву аьлча, со вайнах. Я же у тебя не тайп спрашивал, не тукхум. Я сказал, гӀалгӀа ву, нохчи, ты говоришь, вайнах. Это тукхум. Это народность целая. То есть на флаге Ичкерии стоит девять тукумов. На флаге Ичкерии стоит девять тукумов. Флаг Ичкерии — это чеченский флаг. На флаге Ичкерии, да, чеченский флаг, он состоит из девяти тухумов. Это наследие. То есть раньше у нас были вот эти, как бы, люди делились на военно-политические союзы. Одного такого народности не было, были тукумы. Это мини-государство, можно сказать, мини-народности такие. Да, это наше наследие. Потом мы, да сказать, дайте ещё, юкъе ца кхийса, жокху стана развел, эгӀун тӀе шугла дийгӀан просто юкъе мешать ца динера ас. Ца кхеташ, тӀаьхьа ца кхуьйсуш кхаьрий. Чу еттачул национализм, чисто местечковый, хи большой цхьа какой-то национализм, тӀе кхача ма ца веза. Цу нохчи байракх тӀехьа исс седа бу, это наследие. У нас раньше были на каком-то этапе военно-политические союзы. После того, как нас там разгромили, когда мы там уже десятилетиями, почти даже сотнями лет со всякими говном вот этим кочевническим пытались противостоять ему, справиться с ним. Там у нас вот такая ситуация была, когда мы были вынуждены на девять союзов каких-то военно-политических разбиться. И мы вот этих девяти военно-политических союзах состояли, пока не пришли русские, потом не создали ещё одну какую-то часть из нас, и потом сделали из нас два народа. Но в 90-х годах всё равно мы нормально доросли до народа, до нации, опять возродились. И у нас на флаге наше наследие, девять звёзд вот этих. Наследие чеченских обществ, чеченских вот этих когда-то военно-политических союзов, в которые входят все тайпы, и есть, которые туда не входили, они тоже наши. А вот то, что ты, я не пойму, я не с этими, я не со, церца вац, притом бусалба дин цхьа барт, цхьа единство, и вообще цунах кхеташ ма вац. Сегодня Евросоюз стоит, собрался в одну кучу. Они же не говорят: «Мы всё, вот, мы европейцы». Немцы говорят: «Мы немцы». Бельгийцы говорят: «Мы Бельгия». Верза, нохчийн мотт кхеташ вуй, Евросоюз яц вуьйцуш, нохчийн къоман хӀума Нет, здесь вот Австрия, где я проживаю, здесь есть тоже земли разные. Там Бургенланд какой-то, Кернтен, там, разбитая ю хӀара, Нижняя Австрия, Верхняя Австрия. Но в целом это нация австрийцы и австрийское государство. То есть у них вот это наследие, раньше там были как бы мини-государства и так далее. Потом они образовались в одну нацию, в одно государство. Да, у нас точно такое, ничего нового у нас нету, как и в других государствах, в других народах. Просто людям надо определиться, он чеченец, он ингуш, он осетин, он или грузин, он определиться, дин, а цо посередине, да, хӀуттий, со хӀун а дина гу. Ну, провозгласите тогда себя как президент ша же. Государство провозгласите России, короче, аьлла, мы новое вот государство, новая нация. Эти дерьмо, мы не хотим с этим дерьмом. Мы, короче, вот самые крутые. Ибрахим, бусалба дин тӀе лоцуш вац цара, хьо хӀун определиться дийр ду? Хазон Халиф. Европе Ӏаш вуй хьо, Адамбек? Ву. Цига орстхой аьлла дира аз, дац, бакъдерг дийцалахь. И дика элира, и дика элира. Я вайнах элира, я вайнах элира. И бакъдерг дийцалахь. Ши-ши некъ. Абак, цхьа хала вопрос задавать ма де, Абак, цхьа трудный вопрос. Да. Таган, есть вопрос, который можно отвечать, который нельзя отвечать. Хьан верза отвечать де мега, ца мега. Хьо чу вогӀучу хенахь, хьо нохчи ву элира, я хӀун элира, ала? Хьоьга дӀабоху, юха а со орстхо ву боху ас хьоьга. Орстхо ву аьлла, границехь ца аьлла, хьо мила ву аьлла чу веана Европе? Какая разница, как я сказал и чё я сделал? Аре, абарде, абарде, вилет ца деш. Хьо границах сехьа волчун, хьо муьлхачу къоман ву элира, графа национальность аьлча. Иза ас дуьйцур дац хьоьга. Хьо таг йоцу де дуьйцур дац. Мусульманин аьлла хир ду, мусульманин. А, мусульманин аьлла хир ду, скорее всего. Мы поверили тебе, аьлла. И тут же вы сами себе противоречите. Надо всё убрать это. Как понять? Где противоречие? Германия вуйо, Германия вуйо, что же, гаиши ваши. ДӀадовлийша, вац, цхьа орстхо вац, болтать деш вуй, дӀадовлийша, цуьнга ла ца дугӀуш. Цхьа орстхо яц. Собар де, Лёг, собар де. Германия вуйо. Вац. Вац, ма дика ду, Дала къинхетам бина кхо. Дела, вай, цӀа вуй, дӀадовлийша. ЦӀа вуй, со цӀа ву ша, бар, болтать ма деш, цхьа орстхо вац. Он в Ингушетии. Орстхой только в Ингушетии говорят. Ну, так, ингуш, чеченц, чеченц, говно, хета, чеченц нах яц, чеченц дӀайуьйла хӀума шу тхуна, вообще, уьш нах ца хета тхуна, цаьрца хила а ца ле, тхо цундела отдельно, иштта отделиться ас аьлла, тӀаккха ма-дарра, кхузахь крутить ца деш. Ибре, ас хӀара кхузахь вуй, хӀунда хоьттуш ву хӀара соьга хеттарш деш, со чу веачарна дуьйна. Иштта дуьхьал кхетча, бусалба. Местечковый национализм тянуть ма ца йо хӀара. И местечковый чу-чу еттарш дуй хӀара, цхьа хӀун аьлла, хьо вуй со дӀаяьлла, купче юй, хӀун аьлла юй бохуш. Они не тянут просто, йиш вош не тянут. Хета, глобально хӀумаш дуй, вай умма юй, массо а вуьший нах юй, вай гордиться дан ца меги бохуш, цхьа пух еча, да, кхузахь, как будто вайн ца хууш санна хӀара юьйцу. Да, да, Ибре, хьо чу веанча, хьо чохь дуьйцу, хьо чохь боху и нах дукха берш. Иштта ахь нахана юкъахь дуьйций, и хьо дийца ваьхьар варий бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцу. Цундела ас Германехь ву йоккхунга хӀунда хетта, со хьажа валлара кхара муха чу веана ву, миграционный шан тӀе а вахана, ара иштта хӀу аьлла чу веана ву хьажа, иштта со спецслужбаш болх беш ма вуй. Это цхьа проблема яц суна. И пайхамаро аьлларг непосредственно хӀокхунга аьлла дац, хӀокхунга аьлла ду-кх и пайхамаро, нийса хӀокхунга. Если чу вел валар хьо. Собар де, точка бек. И пайхамаро аьлларг хьоьга аьлла ду-кх конкретно, хьо санначаьрга. ХӀун аьлла? ДӀалаца боху. Кхетам кхечу цӀийне. Именно хьоьга аьлла ду-кх и, хьо санначаьрга. Стопроцентно. Хьо соьга цхьа хаттар деш вара, хӀун хаттар деш вара хьо соьга? Цхьана гӀазкхичун царна цхьа эфир еш, Пхьармато. И Виталий Пхьармат, Аллах, личный враг ву, до него, короче, нам далеко. Ой, аса хьо хӀун хаттар? И гӀазкхи юха, и гӀазкхи, ударение хӀунда деш ву, и гӀазкхи? Тахана хьо ладугӀуш волу молланаш буй, хабар де ладугӀа, хьо ладугӀуш болу мел волу молланаш буй, левый, правый, среди, уьш ша берш гӀазкхаша финансировать беш бу-кх. И гӀазкхи ма чӀогӀа буй цхьа. Кху чохь буьйцуш бара-кх аса тахана дуьйна да. Чумаков, Чумаков. Не, асам, не, асам, хьо, хабар де. Дела возло ру, Чумаков под крылом Лубянки и Аллаха ву. Чумаковна тӀе пӀелг Ӏуттуш ба. Чумаков полностью Россия мел долу законан дуьхьал хила деза боху идеологи толкать еш, комфортно проживать деш ву. Тахана Чумакова муха олу, неприкосновенный ву-кх, шен ден доӀа кара вац, Игорь Шмаков санна. Тхов дика бу Чумакове. Единоверие дӀаяьккхинчу тӀе альтернатива христианство эцна ду ас боху. Цхьа христианство, цхьа буддизм, тхуна-м ца оьшу, тхо нохчий ду, тхо Делах тешаш ду. Аса, со Пхьармат ма вац, со, хабар де, со Пхьармат вац. Пхьарматан мел луург дийр долуш ма вац со. Пхьарматан мнение, сан мнение не совпадать еш ю, но къоман хӀуманна тӀехь. Къоман дуьхьал сайн мнение хуьлий, в отличие от Пхьармата. Ас сайнаг юха йоккхур ю, нагахь санна цу къоман дуьхьал йогӀуш цу Пхьарматаниг хуьлий, цуннаг юха йоккхур ю вай. ХӀумма хала ца йоккхуш. Авторитет ма вац и. Это цо дуьйцуш долу бакъдерг дуй, и ду вай тӀелоцуш дерг, и ду авторитет. Ну, Пхьармата авторитет вина, пайхамар вина, цунна поклоняться, ва, ма чӀогӀа дика кӀант ву бохуш, Пхьарматан хьестадали, и хӀума дац вала. Шу мича кхаьчча, вообще шаьш тӀаьхьакхуьуш дуй шу? Нохчи юкъа кхаьчча шу, хьакхоьчча шу. Кхузахь хьалий охьай разный, мел чӀогӀа кӀант вуй, онда леташ вуй, чӀогӀа чехка дий, тӀе, и ма дац кхузахь. Бакъдерг дуьйцуш верг вуй, цунна тӀе товш-кх вай. Цунах авторитет ваха яц, гӀачча, Пхьармац, Пхьармац хаза не санна, шу нир яьккхина бакъдерг дийцича, и Дела реза хила цунах, хетий. Засуетились черти. Бусалба дин полностью, бусалба дин полностью нир яьккхина цо. Бусалба дин полностью нир яьккхина. Памятник хӀоттор ю-кх вай цунна гӀалахь. Полностью бусалба дин нир яьккхинарг аьлла. Дера хӀоттор ю-кх. Дера хӀоттор ю, сен ца кхочуш бу со. Хьан къам дац, трактор тӀе а ваьлла, унадинг зудчо таге хӀоьттар дац, таго зудче хӀоьттар вац, ара долу тӀаме баьхчунна, и а баьхна, вон а вон, Путиница квартирехь сосаться а дина, нохчийн къам хӀаллакдинчунна хӀоттина хилча. Цунна хӀунда ца хӀоттош шу памятник? Цу петухана хӀоттиний аша памятник? Это, и ца хӀоттийта доьналла, барде, и ца хӀоттийта доьналла кхечарий хьоьгахь? Ца кхечира, со хьоьга ца кхечира. ТӀаккха тӀе, оха хӀоттор ю, хӀотто ечун, тхо хӀотто езачун, хӀотто кхача ца меги? Шу и хӀотто езаш йоцчун хӀотта ца яйта ца кхаьчча хилча. ХӀотта ца яйташ, хьо мага ца мегира цигахь дуьхьал ван. Дуьхьал вала хан хилла, дуьхьал ваьлла хир вара со. И шадерг дӀадоьдучу хенахь, со 8 шо, со 9 шо кхаьчна. Собар де, собар де, Халил. И псковский десантникаш цхьа памятник ю-кх эццахь, хӀоттийна Нохчийчохь, гиний хьуна? Во, цветочек дерг. ХӀаъ, гина. Гиний хьуна? И хӀоттийна дуьхьал ву йо? Муха ши ва, лерг олуш ва, вообще ши нохчо ву аьллара, и вайнах ву аьллара. Собар де, собар де. Нохчий буй и псковский десантник? Нохчи буй? ХӀаъ. Нохчи муха бу, гӀазкхи яц хьакхарчу? ТӀаккха цигахь памятник хӀун деш ду церан? И мала, и дӀаяьлла мо, и псковский десантникаш мо хьакхарчуш дӀаоттийна даьлла латташ ду-кх. А, то, то, то. Хьо реза волуш ду-кх, дуй? Со реза муха ву тӀаккха? Ахь хӀоттуьйтур яц бахийна хӀумаш, иштта хьо реза воцча хӀоттийна-кх, иштта хӀоттийна хӀумаш, хӀиттош юкъа йийла. Шишан тӀе хаьа, шишан тӀе хаьа, хача йоккху, собар дел, собар дел. Йоккху, йоккху, хача йоккху, йоккху. Ӏаш ма вогӀу вуй, хача яьккхича шишан, Ӏаш вуй? Ца кхийтира суна. Хьо памятник, хьо, хьайн дика болх беанчунна памятник хӀоттийча, стен реза вац хьо? Аз ма ца боху, ма оттаде. ХӀоттаде боху аз, хӀоттаде. Всё, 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 всё. Я. И националист хьо ву хьуна, дац, хьо тайпанчуьнга и орцахо ву боху, вац дӀакъаьсташ, цуьнга даьлла догӀу хьайн деванна хьалха. Али тишта. Цхьа хаттар дийр дара со хьуьнга. Иштта вуй шу юьртахь? Иштта баккхийчу нахана, иштта, я хьайн гергарчу нахах, иштта урамехь воьдуш лаьтташ, дӀасацахьош, бехвала, юха цхьа кхо тӀулг бай, дечиг яй, навоз ма яй бохуш. Цхьа ирча долу бер а даьлла, цуьнан куьг лаьцна юьртахо волийла лелаш. ТӀаккха кхин хӀун дара цигахь? Вай цӀахь, примерно, ирча долу бер маре дахийна, мичахь гина? Не, со, цунна, со-м цецваьлла, хьоьга хоьттуш ву аса, и пайхамар къобалвеш ма ву, вуй? Суннат, суннат, суннат. Ирча долу бер маре дигина, дугуш ду аьлла, и вообще захал дина аьлла. Да, хьажа, хӀинца ахь ялича, ас ялича, я вай дайша ялича, и юьртахь вообще опущенный санна, я юьртара лелхо, суна, са хьекъало, са кхетамо хьалоцург, юьртара эккхавар вара-кх, варий? Вара, хӀан вацара? Вот, а пайхамар ялича, и хӀунда мега вайн? И баккхийчу нахе хатта деза дешна нах. Баккхийчу нахе ахь хӀун дан хоьттуш ду, со хьоьга хоьттуш ву. И ирча долу бер, царна лечение ега, хӀо дуьнен тӀехь цунна, хӀо дуьнен ахь цхьа харц хӀумаш тӀекхуллуш ву бара пайхамарна. Аса хӀо дуьнен тӀехь общий термин влечение к детям, педофилия, болезнь. Педофил олий вай цунах, да? Педофил хилий пайхамар? И бакъ дуй дац тахана, хууш Ва бакъ дуй дац, ахь хьо вообще хьадийш, дуьйш, иштта бусалба дин дойуш вуй хьо? Мала чу яздичу, гӀаьскхи язду, уьш любой компьютер кхета. Ой, хьо дуьнен тӀехь мел долчара дӀа а ца воьдуш, хьан дайша ялиний? Ца ялийна сан дайша, аз дӀа ма аьлла. Вот тӀаккха ахь гӀаьскхи соьга какого хрена балош бу, со хьоьга цхьа хӀума хоьттича, пример. Вай дайший, Ӏарбой дайш сравнить беш ма бу, ас хьуна хьадис ма далира, араб возвышен, чем не араб. Это, со цундела хӀара возвышенный петухи ша. Собар де цхьа минута, цхьа вистхуьлуш. Собар де цхьа минута, цхьа вистхуьлуш ма вуй со, хьайн ала дерг йо, эр ду аса, паники ца вуьйш. Точка болчуьнга вистхуьлуш ма ву со, бусалба дин дуьйцуш. Аса-м вай дайш бац, цара лелийнарг, хӀара уггар возвеличенныйнаш бац. Среди, хӀун дин, Дагестане, Чечне, тайп, Ингушетии, круче, чем Бану Хашим, хашимиты вас не будет бохуш. ХӀара педофилаш, вай дайшал лакха маца бойла, мичахь бойла уьш? Нехан зударий насиловать беш, хӀара ублюдкаш, вай дайшал лакха кхин хӀорш хьалаайа хӀокхеран хуси, цхьа пайхамаре сий тӀе ма кхийда аьлча, цец волу-кх со. Пайхамаре сий хила ца деза тӀекхийда. Мичахь ду кхунна сий? Сахьихь Бухари, Сахьихь Муслим, аша гӀаьскхи ма ца хилла, цара яздина ма ду. Ну, сегодня в интернете его можно переписывать как хочешь и преподносить. Хьаверза, хьо дукха вай, ас хьадалийна долу цхьа хьадис цу бусалба динехь дац аьлла йиш я, ас хьуна тахана накха баабар дийцар, воккха вега, воккха ма вон веза. Пайхамаре йоӀ яц кхо ялийна бер дац, цо шен фраерш чу балош хӀун деш хилла, хьадисаш далийра хьуна. Уьш цу бусалба дин чуьра дӀадаха йиш я. И суна ца хаьа, со деш саг вац. Суна-м хаьа, суна-м хаьа. Исламский сайт иггур шу меллаг цу чохь вег, цу чу деша тӀаккха. Аса ме доцахь Давид аьлларг хьо хӀун ала гӀерташ вара, бехк ма биллахь, иштта хьо сиха дохкуш долуш, иштта нисло хӀокхузахь, хьоьца цхьацца ларам боцуш, я кху чохь цхьаьнций ларам боцуш дац хьуна. Просто хьаьдда а, ведда а ву ша верг юха юкъа волу. Цхьа вай дайшна тӀе, хӀара цхьа буьйхала, хӀара харцо тӀе вай ша берш бусалба ма хилли бохуш, хӀара цӀог дайара хьеха кхетта дац, иштта бале даьлла хӀара хӀума. Иштта лелаш, дон хазахеташ лелаш дац хьо, хьайн ала дерг алахь. Юха бах, со православный вац официально. Ну, на Step by step, step by step, step by step, step by step. Хьан верза, хьан верза, хьо хьайн дийца дерг дац, цхьа православный, православный, хьайн дийца дерг, хьан хаттар де step by step. Это, хьо кху чу ца вогӀуш, хьан Ӏайш яц, хьан болх ца бича ца волу, хьан хозяин вуй, хьан халиф Закаев, хьан хозяин Закаев, хьан хозяин Закаев вуй, цуьнга соьга привет дӀалола, ассаламу алейкум бара ала ас цуьнга. От кого? От православного, ва? Да, да, со хьан халифи халиф ву хьуна, хьажал, хьан халифи халифи сурт ду-кх сан фоне, хьажал, дикка хьажал, мел чу баьлла, мел хаза ву Путин. Хьан халифи халиф ву хьуна. Иц фонехь волчо Ӏункар хӀотта, Ӏункар хӀуттар ву-кх хьан халиф. Представь де, со мел нуьцкъ болуш ву. Маршалла ду массаьрга, буьйстика йойла. Ну, точка болчо иштта вайнех ву ша элира, и вайнах бохуш долу дош маца юкъадаьккхина ду хаьий хьуна? Ца ваша. Цхьа а хӀума ца хаьа цунна, горец. Цхьа а хӀума. Нохчо ву ца аьлча кхарна хуу ала мега. Это, хӀокхеран гӀуллакх чекхдаьлла нохчаш дерг. Это. Царна жоп дала дезаш ма вац цу 10, 20 саг хьан чу велла. Да, да, ма ло хӀокхуьнга хетташ. Ас ло, ас ло, горец. Абарде цундела, ахьа ма ло, хьан жоп дала йиш яц, хьан ишша долу бер тӀе ваьлла волу пайхамар педофил ю ала йиш яц, кхетий хьо? Хьан иштта маьрша вац, со маьрша ву. Хьан яздина, хаттар ас, ас хьоьга да аьлла. Я чё, должен повторять, что ли, каждому второму? Пайхамар ишша долуш бер тӀе ваьлча педофил хуьлий? Иза дешна, хьайн Ала, Дела де, дешна, хьажа, хьан да ишша долу бер тӀехь тахана лаьтташ цунна хӀун дийр дара ала? Ас хьоьга боху, хьайн уллехь болу бусалба нах буй? А вайна бусалба нах, суна уллехь шу цхьаъ бусалба яц, шу лоьху, абарде, бусалба нах лоьху диъ шо ду-кх оха. Шу цхьаъ бусалба яц, шу дӀахьаьжча. Шу бусалба ю бохуш, прикидываться. Собар де, дийцина вацан, хьо аьлла, аьлла. Сайн гондахь болчаьрга аьлча, мичахь бу суна гондахь бусалба? Хьо чу десятки, сотни тысяч адам даьлла-кх шу, цхьаъ бусалба яц-кх шух. Цхьаъ. Халиф, цхьа ши дош лой ахь суна? Цуьнга ала. Дела возло, ло, бехк ма биллаш. Цхьа а бехк ма дац. Точка, ахь соьга дина хаттарна, хьуна жоп дала, целый текст кечйина Ӏаш вара со, сайн тайпа, тухум, кхидерг, тхайн дай, бусалба хилли, важа хилли, хӀара хилли аьлла. Уьш дийцинца уьш хьашт дац, хӀо чохь кхидӀа ладоьгӀуш дуьйна, хьо хӀун ю, хьо хӀун ю, уже кхетта. Хьо ни рыба, ни мясо олу, хьо санна йолчу хӀуманах ю, хьо кхекха ца кхойкхург, хӀун а ца дийриг ю хьо, кхетий хьо? Хьо дуьйна Европехь ю бах, хьо Европехь ма яцара хьо. Хьо эца гӀалгӀайчу охьа а хий дуьйна, гӀалгӀай махка охьа а хий дуьйна, хьо ду Абадиеви, Мабадиеви, церан дуьйна цхьа шнир ю. Дела, ма эза доцуш нах. Кху чохь нехан мах хадо гулделла ду, я нах кхето гулделла ду, ванаш лела мукъане хӀун до? Эза доц, ма. Канал юха арадевлла ду шу аша. Вообще лела хӀун до хаьий шуна шаьш? Собар де, ала теш, ма дац сан. Баш дукха дац. Ахь дуьйна, хьо оьстхо ба, хьо дуьйна оьстхо, цхьа отдельный народ дуьйна объявить дина Ӏаш ву. Юха цхьа гордость юьйцу, цхьа гордыня юьйцу. Хьо ву-кх? И хьайн кхетам кхераш санна хьалаьцна хьо ву. Кхетий хьо? Хьайн къонах валахь, хьайн оьстхо шани, хьайн дуьйцуш ду. Хьо къонах валахь, хьо йолу меттиг йийца, хьайн вара ден нахалит хьуна хиларг йохьана. Собар де, собар де, хиш де. Хьо санна йолуш дукха йо, чохь. Собар де, хищник. Горец, горец. Коротко, вистхилийтина хьажа, кху чохь орстхой бу, орстхой боцуш бу, кху чохь массо кепара, короче, нохчий бу. Нохчий боцуш а бу кху чохь, кхуза иштта. Тайпанашан, тукхамашан, просто юкъа иштта бу кху вайн цхьа нах, цхьа таймашин, цхьа без опознавательных знаков, я эцерца а боцуш, я вукхерца а цхьа кегош яц. Я уьш а нах ца хеташ, я уьш а нах ца хеташ. Просто местечковый национализм яц, и тянуть ца йоккхуш, суна дукха нохчий бойцу дӀаяьгӀа, гӀалгӀай, туда-сюда бохуш, къамел деш. ГӀалгӀай бу иштта дӀаяьгӀа, нохчалгаший, купчий, мупчий бохуш, да? Юха ваха а ховши цхьа нахе, ва, бисмилла, иншалла, коренными зубами, цхьа хӀун а дина, мин а дина, ла илаха иллаллах. Алла реза хуьлда. И хуй я вообще там, пурга я, юха а яллой, цхьана, цхьа палестинский, вовшах, представь, местечковый национализм тянуть ца еш волу, цхьана, цхьа палестинский, цхьа голубой ши, цхьа Халид, муьлш бу уьш? Доктор Хьамиди, цхьа Ибра, дезаш луш, хьан вешин хӀума алийтар санна догӀуне, хьайн чуьра ваша вац, хӀинца хьайн родной нанас вина ваша. Цунна цхьаъ луьйчун ла а доьхуш, Ӏийча муха хир дара, гӀалгӀачун цхьаъ луьйчений, я гӀалгӀа нохчичун луьйчений, кхетий? Иззаг ду-кх и. Хьайн чуьра вешин хӀума алийтар санна, осал хӀума ма дуй. Иццал дӀадаьлла хӀума ма дуй. Сан олуьйтур дац. Я гӀалгӀачун олуьйтур дац, я нохчичун олуьйтур дац. Им хардо, горе ца кхийтар, горе ца кхетта, горе цо хьалха чу веана, дуккха хӀума хезар дара хьуна. Хищнико ала дезарг олуш дара хьуна цуьнга, са ма гатде. Цуьнга алам кхин а хьакъ дара цуьнга, ну, далахь, хьо чохь хӀун ду, маьршо ю, маьрша май ду аьлла, гӀовш кхетта ма ду. Вай мостагӀа лоьхуш дац. Вай накъостал лоьхуш. Ну, тахана сан дайшан луьйш волу, сан къоман дайшан луьйш болу нах бац, вай къоман. И са олу ас, бехк ма биллаш, сан хӀума яа яцара, маца лаьцчун дайна. Массо а хӀума хьаяьккхина соьга, тӀера хача сайн юьйцу хууш лелаш ву. Ас бохург ду, вай къоман общий дайшан хӀума олуш болу нахана дуьхьал хӀума ала ваьхьаш воцуш волу таг вац, и сан накъост вац. Я къоман накъост вац, я оха къоман цӀа цо диканиг дийр дац. Вай ша муьлхха къомах ву ала ца луш волу таг накъост. Да, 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 вайнах ву, и хӀу къам ду, вайнах къам дойзу шуна цхьанний. ГӀазкхашна оьшург дерг ду иза. Вайнах цхьа къам дац, в 60-м году гӀазкхий учёныйш придумать йина, историкаш придумать йина хӀума ду и, 1980-м году бен обиходе даьккхина дац и вайнах бохуш долу. 80-м, да, 30-х годах дина ду цара вайнах аьлла. Это специально сделано, шаьш нохчийн къам шина декъе декъча, гӀалгӀай вайх дӀакъастинчул тӀаьхьа, чтобы вот это замазать, чтобы это не так глаза мозолило. Вайнах аьлла дуй, и шаьш Чтобы не резко виделось, ба, я говорю, сразу гур ма дуй. Да. Нах сам ца бовлийта, кхетий, иштта дӀасмазать дина-кх картина. Усыпить, хӀара шайла идеологияш, хӀара шайла имперский идеологияш усыпление ма ю дуьхьал йоьдуш. Это глаза пыль, это кху цу тӀехьа шен де. ХӀорш сам хӀунда ца, не, аса-м иза гӀалгӀачун олучу хенахь, хьуна олуш дуй хаьа, хьан ваша ма вуй. Иза гӀалгӀачун хаьа, нохчичун олучу хенахь, хьан вешин, дӀасадеа ду вай, шу муха ца кхета цунах, хӀинца ца кхета шу цунах. ДӀасадаьхна. От Каспийского до Чёрного моря латта тӀехь Ӏийна ма ду боху вай дайша. Кхетий шу? Цу тӀехь цара боххуш долу доьла, царна тоьлла хеташ долу, гӀовша кхеташ, тайпанаш, цара дина решение, цига хьадаьхкина долу кхин къаьмнаш, карачаевцаш хийла уьш, кхин хила цара общее мнение выработать, Евросоюз ма хилла цигахь. Кхетий шу? Тахана от 4-го до 14-го века иза латта тӀехь карош болчеран, просто вай дайши карош йолу иза хӀуманаш хьовсийша. Шу суна Ӏа а яьккхина, 7-й векера идеологи защищать еш ю, кӀега тӀулгаш хьоькхуш лел болу. Шу, хӀара шу пайхамар ю, шу педофил я аьлла, 4-й векехь карийна йолу просто вай дайши, царна тӀедухур. Церан деши, дети, церан хӀуманаш хьовсийша. Цивилизаци йолуш Ӏийна ма бу вай дай, кхетий? Аша хӀун юьйцу хаьий шуна? Вообще самадовлийша цхьа жима нах хилийша шайна чохь доьналла. Вы представьте, шен да тахана 9 шо долу бер царна, шен да вац шен родной. И хӀума и лелийна гучуваьлча, и педофил ю, и дӀаяьлла хӀума ю аьлла признать дан дезаш волу таг вац. Тху цхьана пустыня яхь йолу бидӀа жо хӀума. А, представь, вай хьан да и ву аьлла, ву эр дара аьлча, ву эр дара бо ала дезара. Ну, представь, до бидӀа жо йохуш цхьана Ӏарб махкахь Ӏийна йолу цхьа хӀума яц? И цо и динарг, и педофил ю аьлла ца яхкара. Вай собар де, хьайн дена эр дерг, доца Ӏарбо махкахь яхь йолу цхьа акхаро бидӀа жо йоху хӀума, цунна аьлла хӀунда ца яхь хьо? Ва хача эйла хили, дӀа ма яла, собар де, йо верза. Ва хӀун хӀалам кхоьру хьайна? Хьо бакъдерг олуш ма ву. Ахь придумать дина хӀума ма дац и. Хьо дуьнен тӀехь массо а къаьмнаш йолу мнение ма ю, 9 шо долу бер царна старик. Къанделла вир дац, цунна и влечение хилча, цунна международный всегалактический термин ю, педофил ю, болезнь ю, берашца самукъадалар. Тахана бериг дӀа а хьаьжча, и хӀума лууш верг могуш вац, эй. Его надо лечить. ХӀара пайхамар ю бохуш лелла педофил. Лечить то езаш йолу дебил яц, нах тӀаьхьа а хӀиттина, со Дала ваийтина бохуш, волавелла лелла, представить дайша. Нехан нах бойуш, нехан зударий дӀа а нисбойтуш. Хетий, шуьга Аллахо дан полный тӀе бохуьйту боху, эшкал дӀанисбе боху шуьга уьш. Вай хӀокхе бераш зударий делча тхуна тӀехь къа хир ду аьлча, а, хир дац, на вас не будет греха, они из их числа бохуш. Представь, дойш, полный насильник, маньяк, педофил, целый букет ма ю кхузахь. Полный конченый аморальный ублюдок. Представь, де нохчи бу кхунах святой таг вина лелаш. Халиф, цунах цхьа разнообразная точка зрения есть, так вот, постоянно, со вчерашнего дня суна кхечдерг. Давай, давай, хьажа, разнообразие, йо, вайшимма. Хьажа, разнообразие, йо, вайшимма. Одержимый ву-кх, цхьа секта, как Одержимый ву-кх со, одержимый ву-кх со, нохчи бац хӀокху дуьнен тӀехь. Къонахалла, яхь, юьхь, доьналла, сий, суна цхьа турпалхой, тагал, массо а качество йолуш болу, дуьнен тӀехь вай дайша-м вай иштта довзийтинера, тахана вай хӀун хилла хьажа, педофилах пайхамар вина лелаш ду-кх вай. И иццехь со полностью отказе вон-кх. Не, нохчи Ӏовдал ма бац, каждый разберётся сам в своей религии. Каждый разберётся у себя дома на кухне, бая. Да не, а как, ты его как в секту превращаешься сейчас, а вот педофил, педофил. Фатва деш ву-кх со, со нохчашна фатва деш, со нохчашна фатва деш ву-кх, педофилах пайхамар валур вац аьлла, фатва ю-кх со. ХӀокхо ма дийца боху иза. Хьо ца кхета, мягко дийца а боху, и ца дуьйцуш кхинаг дийца а боху хьо. А тӀаккха мягко, педофилах, хабар де, Ахьмад, Ахьмад, бехк ма билла, Ахмед, педофилах мягко хӀун ала деза? Ма аса, не, я сам, я хӀума ца боху, ну, ма, хабар де, хьан да тахана 9 шо долу бер царна гучуваьлча, ну, хӀун эр дара? О, стопирла. Ой, всё, хабар де, хӀун стопир? Не, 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 не. Хьан да, хабар де, хьан да пайхамарица сравнить вай йиш йоцуш веза стаг вуй? При чём тут это? Собар де, ну, да, собар де. Хьан да тахана 9 шо долу бер царна гучуваьлча, ну, хӀун эр дара? Ала бакъдерг. Ас юха боху, у тебя Ас хьоьга юха боху, хьан да 9 шо долу бер тӀехь гучуваьлча, цунах тахана хӀун эр дара? Ала бакъдерг, ала, доьналла карадехьа хьайна. Хьо сектант ву, ты превратился в сектанта. Астопирла, астопирла, астопирла. Ты хуже, чем религиозный деятель. Вот ты, они тоже самое делают. Ты тоже религиозный деятель. Просто с другой стороны. Хьан верза, хьан да, хьан да, тахана. Если он, эта тема не нравится, ара вала сигарка воза, я цхьана видео хьажа хьавола, когда, может, тема поменяется. Не, уже который день одно и то же, та. Исторический канал ма. Каждый раз исторический, я мича ду кхуза язин исторический. Кхузахь мел дерг ду-кх всё вместе. Тахана маьждигашка а ца дитташ, кху чу а ца дитташ, повторять ца деш, каждый раз чу вогӀуш ву. Надо, надоедает, конечно. Хьайн кӀордаш раз аьлла, иштта со санна ара а ваьлла, вист ца хуьлуш, я Ӏад тӀе ладогӀа, терпение хила езаш ма ю хьо. Не, как будто зарядили, как будто заряженный санна. Собар де, да. Со ву заряженный, со полностью аятами, аят, абарде, Ахмад, я полный заряжен аятами из Корана и хадисами, Сахих Бухари и Муслима. Хьуна дойзи, суна дойзучул, уьш заряженный ву йо. Алло, 29-й. Халифа, белла беш бег боккха болх бу, йоккха ял хир ю, иншаллах. Аллах реза хуьлда. ХӀинца реза ца валахь, сам дац цунна догӀун. Юкъа дӀахайча, цул гӀоле хьайга дийцалаг делахь, ас сецкон ахь дийцан тӀаккха. Давай посмотрим. Вайн разница, ну, никто не решается. Обратный эффект получается. Нет, я ас боху ду. Получается обратный эффект. Наоборот, ты утверждаешь меня в правильности моих мыслей, в правильности ислама. Если ты так его настойчиво хаешь, то у меня как у чеченца просыпается протест. Протест. Муха я правильность дийца, хьай правильный дийца. Собар де, Алма ца витаб. Собар, вот то, что, если ты громишь, да, Али Тасук, вот, когда он громит полностью, начинает громить, у меня как у чеченца просыпается протест. И всё, поэтому я начинаю, здесь что-то не так, неспроста. Я не собираюсь идти по той линии, которую он меня тянет. И всё. Ас-м ца боху вег цхьа а линии тӀе ван. Абарде, ас хьоьга цхьа а дин леладе, абарде, ас хьоьга цхьа а дин леладе, элари оцо. И педофил ву, из Собар де, ас хьоьга, абарде, ас хьоьга нохчийн динехь ца хилахь, хьо жоьжахати гӀур ву аьллий кху чохь? Суна хештег, я недолго здесь, ну, хештег. Я, ца лийни, ас, ца лийни, хӀун ю, ас хьоьга хӀун боху? Аморальный, конченый ублюдок, педофил яц, и святой таг хила йиш яц боху ас. Муха хуьлу? Я Аллах, всё, мы поняли. Давай дальше тогда, есть какие-то? Му поняли, хьажа, хьан да тахана гучуваьлча, иштта долу берца цунах хӀун эр ду аьлла ма ца ваьхьа хьо? Блядь. АстагӀфируллах. ХӀун эр ду, а? Вела ма вела. Вайш Дала тӀе ма даийтойла, ас ца боху, хазахеташ дуьйцуш ма дац хӀара. Вайшин да вац, иштта аьлла, вайшин да тахана иштта долу берца гучуваьлча. Цунах хӀун эр дара ала? Шабеш буьгӀна бу, шабеш плохие все уроды. Да, бац, шабеш бу, са дайшам бац, буьгӀна. Са дайшам бац. Собар де, ваша, кхидӀа ца воьду. Собар де. Шабеш буьгӀна ба. Хьаваккхал, хьаваккхал, нохчийн къоман цхьа да иштта долу берца вижина, 53 шо долуш. Цхьаъ хьаваккхал. ХӀо мила ву, бас? Вуй шу? Вуй, босс, step by step. Иштта долу берца вижина цхьа нохчо войзий шуна, 53 шо долуш? ХӀо хилла, я не понял. Юха, А, хӀума ца хилла, хӀума ца хилла. Иштта долчу берца иштта бийшаш хӀума ца хилла. Ну, у каждого свои фантазии. Хьаверза, хӀу каждого, хӀу каждого, хьо нохчийн мотт хӀун дан буьйцуш бу ахь? Иштта долу берца вижинчунах хӀун ала деза? ЧӀогӀа заинтересованный ма ву оцу темица. Заинтересованный ву-кх со, хьан да иштта долу берца гучуваьлча, цунах хӀун эр дара? Мичахь, на каком сайте ты это находил, вот эти, это... На каком сайте? Собар, собар дел, собар дел, хӀинца сайт дӀахӀоттал. Сайт знакомств Сахих Бухари, Сахих Муслим. Ас хӀинца, шу Фазан вуй шу, Фавзан. Цунна къамел хазийтина, собар дел. Цхьа тхойгара хӀара хӀумаш дуьйцуш долуш санна, гӀад амал ма еъний шуна. Просто эхь ца хета шуна хӀара защищать дан. Цхьа жима доьналла ма олу, цхьа жима. Шейх Фазан вуй, вот то пока ты ищешь, кто, хьо, пока ты ищешь, хьагайта твои правильные стороны, хьагайта хьала, пока ты ищешь. Со правильный, со полный конченый ублюдок хуьлуьйту ас. ХӀара шу пайхамар цӀан муха вийр ву? Хьабарде, собарде, хьайн цӀога ца до. Что Аиша, да будет доволен ею Аллах, сказала: 9 лет она становится женщиной. То есть она считается женщиной, несмотря на то, что критерии этого могут разниться в разные времена. Ведь пророк, да благословит его Аллах и приветствует, стал жить с Аишей, когда ей было 9 лет, так как она была совершеннолетней женщиной. Step by step. Цхьа чохь 9 шо долчу бер дуй, 53 шо долчун догӀуьйту бусалба стаг вуй. По сунне. Собарде, собарде, собарде. Step by step. 9 шо долчу бер дуй, цо веши хьа чохь иштта 53 шо кхаьчна педофилиг догӀуьйту. Ас хӀинца хьуна собарде, цхьа тема дац йо. Собарде, передаёт со слов, говорю, хьадис ду чо Ӏуьрг дӀакъовла. Хьадис ду чо Ӏуьрг дӀакъовла. Передаёт со слов Урвы эз Зубайра, что Аиша сказала: пророк заключил с ней брак, когда она была девочкой в возрасте 7 лет. И к нему отвели её в качестве невесты. Step by step, дӀанисса юьгуш йона. Когда ей было 9 лет. Собарде ша, дӀадийцалче, даьлча докъа дед. Хьан ерза Ӏуьрг дӀасазе, ладугӀа до конца. Свои фантазии будешь у себя дома. Хьайн цӀог ма дай, хьайн цӀог ма дай, Сахих Муслим, 1422 хьадис ду, хьайн цӀог ма дай. И к нему её отвели в качестве невесты, когда ей было 9 лет, и её игрушки всё ещё были с ней. А умер он, когда ей было 18 лет. Представь, да, кхидӀа, кхидӀа доьшу вай. Сахих аль-Бухари, 6130. Сообщается, что Аиша сказала: «Я играла с куклами у пророка, а у меня были подруги, которые играли со мной. Когда посланник Аллаха заходил домой, они прятались от него. Но он посылал их снова ко мне, и они продолжали со мной играть». Ва, машалла. Играть с куклами и подобными изображениями запрещено. ЛадугӀал. Но для Аиши, о, пайхамаре зуда ма ю хӀара, в то время было разрешено, потому что она была ещё девочкой, не достигшей зрелого возраста. Мать вашу, Зайнаб. Это же, кхидӀа доьшу вай. Сообщается, что Аиша сказала, Сахих аль-Бухари, 5133, шайн цӀог дуй, step by step, тхуна и ма хьийзаделаш хӀокхахь. ХӀара шу бусалба дин ду, шу защищать деш йолу. Шаьш стаг боьрший ег, шайн чуьра йоӀ дӀайохуьйтур ю ала бусалба динехь волчо, 9 шо долуш, 53 шо долчуьнга. Шаьш ялор ю ала, шаьш полный бусалба ду ала, шайн боьрш доцу суьйли цӀог ма дайа тхуна. Тхо нохчий ду, о, дӀаделла оха дин тӀера, шун тӀера. Сахих аль-Бухари, 5133. Сообщается, что Аиша рассказала, что пророк женился на ней, когда ей было 6 лет. А привели её к нему, дӀанисса ялош йонар, step by step, ладугӀала, когда ей было 9. Затем она жила с ним в течение 9 лет. 9 шарахь дӀахӀиттина, и хьан пайхамар педофил и, цо кийрахь мел ерг хӀурпака а яьккхина, бер хуьлуш йоцуш, хьан лате step by step боху петух. Хьан чуьра йоӀ, хьан чуьра йиша йохуьйтур яра я, step by step, 53 шо долу стагана кӀелвуьллур яра я, пайхамар ву аьлла. ХӀинца ответ лол тхуна. Юха бац. Юха бац. Хьабарде, вай пайхамар ду. Хьабарде, вай пайхамар ван за ду. Вай пайхамар. Обязанность и разрешение, разницу юха, хӀу разницу цига? Когда тебе обязанность и разрешение. Мича ю, кто тебя заставил? И проблема мича гина, кроме своих сайтов, своих этих фантазийных сайтов. И проблема мича гина. Давид. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Смотри, там проблема не в том, что я или Эл, разрешено, не разрешено. Вот смотри, ты как относишься, когда 50-летний старикан Приводит девятилетнюю девочку. Ибрахим, это, конечно, я отношусь, уже несколько, сколько раз говорил это, как и все нормальные нохчи. Цундела у нас такого не было и не будет, да, мукла. Кто хочет найти какие-то свои какие-то фантазии, он найдет. Как? Цундела от такого, смотри, этого черта, как этот православный, слушать такие вещи, Свободно, свободно, он выключен. Он сейчас не говорит. Он, да. Давид, Маваиш, Давид, включите Давида. Давид, смотри. Смотри, там они, это то, что там, это понятно, там 30 с лишним хадисом о ее возрасте упоминается, о том, что она в куклы играла. Я пытался это вначале защитить. То есть вот изначально, когда я услышал про это, начали говорить, а меня раз сел, охренеть, дикас, лучше мандер дала. Ещё раньше боху ду аса. Я вот раз сел, проскочила где-то, у меня 9 лет туда-сюда бохуш. И от жамаӀат чик-чик астет, и хӀу ду да, хӀу 9 лет, я считаю, охренеть, у нас, ну, баду из, короче. А не, бакъ дацара иза специально кафирш, короче, иштта дуьйцу. Цуьнан возраст, короче, скосить тӀе гӀерташ, иштта 18 шо хуьлу цуьнан туда-сюда. И всё, я вот так это принял. И в моём понимании божественный святой человек, человек от Бога, он не мог, да, короче, с детьми заниматься этим делом вообще, который нравоучению, который самый послан для всех миров, как назидание, как самый красивый нрав йолуш, шайла гӀуллакх долуш. И всё, поэтому я сразу это отверг. И я поверил вот в это, то, что ей кефиры там подкосили возраст, а ей, оказывается, было 18. Но сейчас 30 с чем-то, сначала, когда там этот Армат вуй, Аллах мостагӀа, он когда начал это ковырять, он педофил, медофил, я попытался это защитить вот этими, сайн хезаш долу хӀуманца, да? ХӀунда аьлча невозможно, чтобы пророк от Бога мог, короче, так поступить, да, по-педофилистски. Да, и дӀакего волавелча, и ты начинаешь смотреть там 30 с лишним хадисов, и ещё вот эти иджмуа вся, которая сидит, да пускай ей хоть 2 дня, это нигде не прописано возраст, а не надо, не надо. Прям сидят вот эти больные люди, короче, извращенцы, с такими рожами извращёнными. Ша йолу иджмуа ю, церан кара уьш бу-кх дай оцу идеологи. И вообще хьуна цигахь цхьа хӀума вставить дан, я пикнуть дан, я цхьа и защитить дан, я и отмазать дан, абсолютно. Хьо цу юкъе, просто юкъе гӀертича бехлур ву хьо, ты полностью в дерьме замажешься, вот до такой степени. Цундела цхьа, связи хеш пишем. 29-й свобода. Цундела цигахь цхьа шанс яц-кх цига юкъе гӀорта. Но здесь возникает другая теперь проблема, когда ты узнаёшь это всё и понимаешь это, и после того, как ты понял всё это, что там возраст не ограничен, что действительно ей было 9 лет по хадисам, то тут уже нужно определяться. Либо ты это порицаешь, называешь своим именем, то есть больным делом, педофилией там и так далее. Либо ты, короче, будешь поддерживать всё, что угодно. То есть, если там щас найдутся какие-то хадисы, что голубизной занимаются, там мухи куда-то залетают, расширяют какие-то проходы, он щас, да, головки, маловки, и тебе скажут: «А ничего, это халиф разрешил, это цхьа хӀуна дина, иджмуа разрешила хӀуна», и ты будешь до последнего это оправдывать, если ты, вот, и санна долу хӀума дуй, сразу хьалоцуш, ахь цунна определение луш хьо вацахь, да? Цундела вы меня извините, соьга цӀанлур болуш бича бац хӀорш. То есть тут чётко надо определиться. Если 30 чем-то умеренно говорят, полностью не то, что в рот коренными зубами, в задницу. Не определяйте, всё вот это, все вот эти вот извращённые, все вот эти извращённые, хуй из, хӀун олу царех. Короче, да, легенда, да, хӀун олуш цунах. Изречение пророка ю бохуш. Да, хадисы. Все вот это извращённое, вот это всё, я вот так вот в кучу собираю, и не в рот коренными зубами, а в задницу, я извиняюсь, хашимитам, курейшитам и всем арабам назад в пустыню, в их задницу я посылаю. А что дийца? Иштта шайн кху чохь и хӀума оправдывать деш, и просто вы полностью мараетесь, шаьш кхета а ца кхеташ, да? ХӀара ша дагайо нахана дӀахеза, хӀара ша бо кхайна лам, уже когда очнутся люди, да, лама палбарас бийцинарг аьлла, ша йоӀаш хӀуттур волуш хӀума дац. Оправдывать деш, это здесь только раскручивается и популяризируется вашим официальным спецпредставителем, этом, православным. И постоянно все всевозможные оскорбления и всевозможные то, что нохчийн гӀуллакх и традиции, это забывается и абсолютно уже как бы в его сторону это не играет, не считается. Каждый за свою жизнь отвечает, и каждый делает то, что он считает правильным. Коран чохь только об этом написано? Вот всё то, что вы хотели. Мне слышно, мне слышно. Тхо-м Ӏаш дара, тхо-м Ӏаш дара, аша ца дитикх, каждый свою жизнь шу, аша ца дитикх тхо. Да, да, и моя проблема. Каждый своей жизнью жил нормально, в это дерьмо не лез. А ты попробуй перед будулайческой этой средой, короче, отвергнуть хоть один. Вон я вчера, позавчера про альбураков хьадийш лоьш ву-кх со. Вообще, и дерьмо ю-кх полное. И вообще, дийца, дийша, вообще, эхь долуш хӀумаш ду-кх уьш. До того тупизм яц, полный. Иза цхьана саго уггар достоверный хьадис ду бохучун, масийтта версия ю оцу хьадисе там. 3887, 7517, ещё там есть ряд этих хадисов про полёт навигатора на Аль-Бураке, там один раз на Аль-Бураке, один раз без Аль-Бурака он летит, оказывается. То есть одна и та же история с разных этих пересказывается. Где-то на седьмом небе Муса, где-то на шестом небе, где-то Нил и Евфрат текут с седьмого неба, где-то с первого неба. Полное, короче, противоречие, противоречие на противоречие. Ибра. И вот это. Вистхила, вистхила. А, вистхила, вистхила, чекхвала ма, чекхвала. И он, да, сам просто и шабол, и пал, это в одну голову не помещается. Когда ты видишь противоречие, хьажа лец рассказывает, хьажа, короче, только короче, чуг хьовза зуькар хьалбехкар, оцу бух баьцци, и хӀу дуй, туда-сюда. Во хьа бух бег хьадийцич цигахь вообще, лар тӀехь волу саг вийла ца воьлуш, хьалур ма вац. Дистал. Ибрахим, хӀокхо элира кхин цхьа иштта, шай-шай каш чу, шай-шай аьлла. Хьавеана и Степ, а, ва Давид, ва ван, чохь шичийн мара ма яккха хӀара дика даций, зукур деш верг, голубой шал дӀаяьлла хӀума юй. ХӀунда аьлча ас нахе ва ван, дийцина а и къамелаш, дас дуьйцу а и. Тхо-м Ӏатташ ма дара шу Ӏаттийна яри. Прическа муха ян езар цхьана хьоьхам беш ду-кх шу. Чохь хьайн муха хила веза, хьайн деца муха хила веза. Хьайн дас зукур дечу хенахь, яа-м хьалха йилла аьлча, ма йилла бохуш. Дац шу ду-кх уьш, нехан чу даьхкина шу Ӏаш. Зудчуьнга хьуна там беш вацахь, моллина тӀе гӀо бохуш, дац? Короче, шу ду нехан чу доьлла Ӏаш. Цаьрга олу я иштта, къамел до я. Цхьаьний хеш ву йолчохь со? И вистхила хеш ву, но 53-й ма дуккха накъост вистхила хьерчаш волу, вистхили. 53 692 вистхила. Бисмилла. Хьадис дуй, хьадис номер юй, аса хӀинца дӀаяздо шуна, собар. Шу дистхуьлуш я. Собар де, 53 тысячи, хьо гено, хьо. Сан ю и номер истехь, суна-м ца ю яц, шу ацам юй сан истехь. Хьан сурт а даьш ду? Сурт-м хуьлийла дац, ас даьккхина дац. Хьан номер юй, хьуна ца хаьа, хьан сурт доцу хаьа, хьан номер юй, муха галдаьлла. Номер хуьлийла дац, номер юй. АтӀе дӀавойла, атӀе коч ма эх, вистхила, вистхила. Амма да, дӀавайта, коч вайта, амма дац, хьажим интересно, цунах хир ду, вайнах хир ду, интересно хир ду, амма дац. Пускай. Дела, хаам ца хаьа суна. Ну, интересно ду суна. Чу вала ца хаьара суна хаам, бакъдерг дийцича. Ну, хӀинца чу ма гӀо со, да, нет ладугӀуш ву со, нет юкъам ваьлла со, масийттаза хабар дийцина шуьга. Ну, хан маца йолуш юкъа вара со, юкъам валара со шуна. ДӀа юкъара дӀа а волу со как-то быстро. Делахь иштта юкъа волу со. 53 хӀун ду та, иза тӀехь язйина, хьадис дуй, хӀун ю? 53 дуй, 53 692 хьадис. Передаёт Сахих аль-Бухари. Хьайга ца догӀу лело вуй, шайга догӀу лело ма вахила. Иштта хьадис ду-кх. Дела да, ал дуй бу Алла. Ничего себе. Забар йо, дац, дӀавалла, кхара бусалба дин тӀе харцо хуьлуш вай, корта боккхур бу, дац, забар йо. Не, суна дуьйцу, может, и цифраш уйма хьацун шаьш дӀахӀоьттина, я же. Со просто, 53 тысяч доцуш, 5000 аьлла дӀадоладелла, 100%, мощный хьадис дара хьуна. Да не, да вацара со иштта. А Бухари вац, Бухари вац, цо турбированный амкал хилла цунна, турбо йолуш. Представь, де, 700 тысяч хьадис дац, и царах семь, короче, 99% мусоркаш. Ну, 666 тысяч дукъаш. Ну, короче, 90%, 98% мусорки чу кхийсанх цо уьш, хьадисаш. Уьш литтан боху ду цо. 600 тысяч, 7250 ду нацун, уьш хьадехьа. Да, да, аса уьш мусорки чу кхийсанх, хьайн цхьа жа бусалба дин дац, и литтанаг цхьа таг вон. Цхьа таг. Бусалба дин полностью литтанаг вац. Седьмой векера. Иза, Бухари, Бухари. А Бухари, аш хьадийцара, аш Бухари вообще, короче, вуьтуш ма вац, юххе ва, тӀе ва. Ва хӀорш, аса хӀара бусалба нах шаьш ца бе, ас къобал ву Бухари, суна Бухари, Аллах реза хила олу ас Бухари. Дуьйцу ву аьлла хеташ, бакъдерг дуьйцу ву аьлла хеташ, ца иштта вой ай къобал? Бухари. Бакъдерг ма дара дуьйцу. Стопроцентно. Иза бусалба динехь мел хила болу бид бац, и мел хила болу, бакъдерг вуш интересно ду суна цо дӀадаьххаш. ХӀорш цо даздан бакъ волу Дела вац, и реза хила олу ас Бухари. Не, цо язам чӀогӀа йина, действительно, и цхьа, цхьа корта ойла йоцуш, цхьа просто дӀаязъе, дӀаязъе аьлла, и дӀаязъеш хилла. Ахьа вуьйцург кхин ву, дӀаязъе бу, ахьа вуьйцург кхин ву, пайхамар ву ахьа вуьйцург. ХӀара Бухари пайхамар веллачул тӀаьхьа 220 лет примерно хан яьлча. И харцо. Ас боху ду, до такой степени бакъдерг яздийр долуш, ойла санна, да чӀогӀа таггам Аллахьун, дог, дог, да, дог, дог, дӀаязъеш, да, Костецкис муха дуьйцу бусалба дин, ма дарра иштта дог, иштта дог цӀена, Аллах реза хила. Просто ма дарра, просто ваьдеча, чудеча, на вам, держите, ребята, ловите, тӀедеччалла цо йина. Да, цо реза, чӀогӀа, цо, ас ойла, керла ойла ала мегар долуш ву, керла ваьлла, керла ваьлла ма. Давид аьлларг хезирий шуна, и мою могилу не ляжете, и хӀумаш ма дийца, шайн лац, и боху хӀун къамел ду хӀинццалц. ХӀорш нехан чохь ма бара, хӀинца шайн дуьхьал тодолийча. Мегар дац, мегар дац иштта. И мила ву, хӀара хӀинца вистхуьлуш верг вац аса. Цунна хӀара Сахих Бухари мел мощный пайхамар вац. Пайхамариг ца дан делларг дан делла ву хӀара, Сахих Бухари вац. ХӀунда аьлча пайхамар Аль-Буракъ, Аль-Буракъ хилла седьмой небо тӀе кхочуш. ХӀокхунна мотт буй, пӀира хьала а гӀаьттина, и мотт чутаьӀ меттиг хьалаялий, и бохух болчара шел баллий, цунна тӀера хьацар дакъадаллий, иштта скорость йолуш, седьмой небо тӀе кхочуш, Буракъ йолушехь, пайхамарса ни хрена дина дац цунна бусалба динан. Цхьа аят дитина вахана вац цунна, цхьа хьадис дитина вахана вац цунна. Пайхамар веллачул тӀаьхьа первый аяташ дазда, первый Къуръан дазда, 50-60 лет даьлча доладелла хьуна, пайхамар веллачул тӀаьхьа 220 лет, 250 лет даьлча, Сахих Бухари хьадисаш доладелла хьуна. Представь дой? Цу хенахь хӀара бусалба дин тӀехь ислам олу-кх, мусульмане. Магометане олуш хилла дин къобалдеча. Просто хӀара момент ладогӀа, просто. Бухари, Бухари, Бухари. Собар де, собар де, собар де. Бухари через 230 лет дӀаязъян волавелла бахар, элар бахар, бахар, бах. Ба, вот, и ду, Ибре, Аллах реза хила, бахар, бах. И Къуръан полностью гӀовшто. Потому что оригинала ни у кого нету. Первый оригинал ещё через 300 лет после Бухари. Интересно. Действительно, дум модер полностью эшахь, ца эшахь, шийна хьан хезна дӀадаьзна цига, оказывается. Полностью. Хьажа 5300 хӀуна де, просто ладугӀа, ладугӀа. ЛадугӀа, хӀун де? Насколько достоверна книга Сахих аль-Бухари? Книга о посте из сборника хадисов Сахих аль-Бухари является наиболее достоверной книгой после Корана. Книги всех хадисов Сахих аль-Бухари записал. الإمام البخاري. Hozir Imom Buxoriyni sahihlarini tarjimasi. صحيح البخاري، صحيح مسلم. محمد بن إسماعيل. Сборника хадисов Сахих аль-Бухари является наиболее достоверной книгой после Корана. Большинство мусульман считают, что книга Сахих аль-Бухари самая достоверная. Однако анализ истории книги показывает, что она какая угодно, но не подлинная. Имам Бухари, собиратель историй, жил в период примерно через 230 лет после смерти пророка. Судя по официальным данным, Бухари был великим ученым исламского мира. История утверждает, что имам аль-Бухари тщательно проверял на достоверность каждый из 600 тысяч хадисов. В результате Бухари отсеял почти 99% рассказов и включил в свой сборник только 7275. Давайте произведем несложные вычисления, чтобы разобраться в данной ситуации. Всего было собрано 600 тысяч хадисов. Если для поиска и записи хадиса отводим 1 час, то получаем 600 тысяч часов. В сутках 24 часа, значит, необходимо разделить 600 тысяч на 24. Получаем 25 тысяч суток или 68,5 лет. Мы видим, что для того, чтобы просто собрать 600 тысяч хадисов, необходимо беспрерывно, без сна и отдыха работать в течение почти 70 лет. И это только на собирание и запись текстов. Однако из биографии имама Аль-Бухари известно, что написание Аль-Джами ас-Сахих заняло всего 16 лет. Достоверность хадиса означала безупречность репутации рассказчиков и непрерывность передачи. Рассказчики хадисов исчислялись тысячами. Жили они за много сотен километров друг от друга. Имаму приходилось покрывать эти расстояния верхом, находить рассказчиков, общаться с ними, проверять на честность их и тех, от кого они получили тот или иной хадис. Традиция утверждает, что, живя неподалеку от Мекки, Бухари совершал хадж чуть ли не каждый день. Согласно тем же источникам, Бухари каждые 3 дня перечитывал Коран, вел преподавательскую деятельность, а перед записью каждого хадиса выполнял двухкратную молитву. Осуществима ли такая работа без современных средств транспорта, коммуникации и вычислений? Как быстро должен был работать ученый, чтобы успеть проделать такую гигантскую работу за 16 лет? Умножим 16 на 365. Получаем 5840 дней. Теперь разделим 600 тысяч на 5840. Получаем 102,7. Это количество хадисов в день, который должен был собрать Бухари. Изучим этот вопрос подробнее. Рассмотрим одни сутки из жизни Сахих аль-Бухари. В сутках 24 часа. На сон вместо стандартных 7-8 часов берем минимальный показатель 4 часа. На прием пищи, гигиену и бытовые вопросы отведем 2 часа. Очень много пишется о его наставнической деятельности. На нее отведем 1 час. На переписку хадисов отдельно выделяется символическое время 1 час. На пятикратную дополнительную молитву и чтение Корана 1 час. Итого получается 9 часов личного времени. От 24 мы вычтем 9 и получим 15 часов, которые у него могли бы остаться для проверки достоверности хадисов. В сутки, как мы помним, он должен был проверять 102,7 хадисов. Умножаем 15 часов на 60 минут, получаем 900 минут. 900 минут делим на 102,7, получаем 8,7 минут на один хадис. Метод отбора хадисов Бухари не выдерживает никакой критики. Согласно традиции, имам выслушал тысячи людей, записал сотни тысяч историй, сверил десятки тысяч цепочек передатчиков. Проделав эту титаническую работу, шейх забыл сделать главное — сравнить смыслы хадисов друг с другом, с Кораном и, самое главное, со здравым смыслом. История с хадисами и их собранием похожа на древнюю восточную сказку с джиннами и коврами-самолётами. Авторы хадисов и их легковерные последователи придумали эти фантастические истории и приписали их пророку. Для придания достоверности своим выдумкам они изобрели миф о великом имаме Бухари. Однако простая математика и здравый смысл легко раскрывают ложь и фальсификации людей, забросивших Коран за спины. Математика хууш нах ба ма бац, математика хӀун юьйцу шо чохь вообще? Не, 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 ойла ца хилла, оказывается. Бан бац, хуйла дац. Им вон дум ду, им йоккха математика цу юьйцу. Ну, хуьлийла дац, действительно. Ойла ца хилла, значит, это я признаю. Цхьаъ къарве, со кхидӀа къарве. Может, ойла хилар тайпа, и хьан тӀема а ваьлла лелаш хилла, Эльбуракъ тӀе дӀасалелаш хилла те, муха хилла те? А верза ваша, Бурак — это личный транспорт для перевозки пророков. Больше на них кататься права никто не имеет. Больше их никто не видит. А ойла, как катались? Цхьа ойла, цхьа ойла, цхьа дуьнен тӀехь кхаъ баьккхина болу муллаш бохуш, ансарш, ва хӀун аьлла, сахьабаш, асхьабаш, цхьа а Эльбуракъ гина вац. Это личный лимузин, например, президента лимузин хӀу, забронирован. Иштта транспорт, Эльбуракъ, больше туда садиться никто права не имеет. Ну, а может, елла хир ю цуьнга Эльбуракъ? А, может, не может, дӀаяздина ма ду, еллехь ца еллехь, яздина хир ма яра. Да, Бухари тоже летал на Аль-Буракъе, дӀаяздина хир яра. Ну, а как он успевал тогда? Турбированный амкал хилла цуьнан, ши турбина. Ничего себе. ДегӀо хаьхкина хилла цо, и хилла. Цхьа хӀума хаттийта, и Бухари вуьйцу постоянно. И Бухари оцу кхин а ма бу цигахь цхьа сборщик хадисов, Муслим ши, Ахмад ши. Уьш бийцийша. Муслим ученик, Муслим ученик ву просто, ученик. Ну, Бухари мазхаб вуьйцу, мазхаб, виъ мазхаб. Мазхаб вообще кхин тема ю, вообще кхин тема да, туда не катит. Цу юкъа йогӀуш яц и? Вообще яц. Вообще. Да, мазхаб хӀун ду, мазхаб хӀун боху, хӀун ду, да. Мазхаб. Ду, макъам, макъам, я. Мазхаб, вайн деллаг хӀун мазхаб ду хаам, 5300, 53692. Вайн деллаг уггар хаза мазхаб ду. Вайн деллаг уггар хаза мазхаб ду, нохчашна мергал хьоьттинарг. Хьан доцахь, случайно цхьана, незаконно рожденный цхьа, иштта Наташиг цхьа, кхечанхьа яйтина цхьа йоӀ яц, и яло мегаш цхьа хаза мазхаб ду вайнаг. ШафиӀи мазхаб тӀе а тевжина, ас нийят до, ас нийят до, ас нийят до. ХӀун аьлла, мархи сахьт даккха ШафиӀи мазхаб тӀе а тевжина, хӀун аьлла, голла цхьа движение ца йо. Уггар хазнаг дара. Эца беккхичара доьшу цхьа хезира суна, типа, дуӀа, цхьа заклинание яра, ас нийят до, хӀокху хьакхан хьокху туху бохуш. На, ишттанаш хуьлуш хуьлу наггахь. Иза бусулбанера дара я вайнех дерг дара иза уже шайгара чу тоьхна? БидӀа. И приход, приход тухуш. Молланашах. ХӀинца, ну, как я думаю, знаешь, хӀинца уже хьалха, короче, цкъа суфиш бара вайна, юха ваххабиш баьржина вайна, хӀинца даиш баьржина вайна. Кхин хӀун баьржар бу те вайн, ещё какие могут быть? Не, сон муьлш баьржина ца хаьа, со Дела. Не, щас, не, действительно, ой, действительно, получается так щас. И интересно, хетий шуна цхьанне, суна. Интересно, суна хӀун хета хаьа, суна хӀун хета хаьа, интересно. Вай дайш бац, цу хенахь кхетта-кх, хӀара хӀума хир дуй. И хета-кх суна интересно. Цу хенахь шайн Дела царна хила болу кхетам буй, тешам. Цара и дӀабазбина Ӏари, вайх тахана нах боьлур барий кхетта-кх уьш. Дела реза хуьлда царна, Дала сий дойла церан. Дала уьш богӀанчу вогӀийтийла со боху аса, хӀунда аьлча уьш царна, церан хьекъал хилла-кх и дӀаязъе ца езий. Тахана Дала иштта боху, Дала хӀара боху бохуш, цара дӀаяздинехь, цара бохучунна вай следовать дан гӀиртинехь, тахана вай оьгӀарш хӀуьттур дара-кх. Ну да, и ду бакъ. Нарт нах орстхо вистхила хала дац ахь хьайна. А? Собар де, хьоьгуш вац со. Нарт нах орстхо аьлла ник йинарг. Фу ала дезаш ву со? Хьо къоман мила ву аьлла хьайга хаьттича, ахь муха жоп ло оцу хаттарна? Марша вогӀу со, бусалба нах, ассаламу Ӏалайкум. Кхуза хищник бохуш цхьаъ вара. Ва Ӏалайкум. Нартхо, собар де, собар де, ва Ӏалайкум. Мегадде, мегадде. Хищник яхаш и цхьаъ вара кхуза вай гергара саг ву кху чохь. Вай ваша ву-кх, нохчийн къоман ваша ву-кх хищник. Цхьа жима собар де. Цо аьлла, короче, фуннагӀа динарг, манегӀа динарг ворхӀе деана бехкаш варе. Нагахь санна хьо цуьнца къости хӀума дали, со хьан связи вер ву. А так, цхьа проблема, хищник, хищник, со мегий, со вон, хищник вег, со вон. Халиф, Халиф, ас динчу хаттарна жоп далийтийша цуьнга, шу Дала Ӏалаш. Далийта, далийта, аса-м шен цхьа хӀума олуш мо, аса-м иза хищникиг олуш санна соьга ала, со иза вон, со. Халиф, хьо уже кӀаьдван дукха къамел дина. Со нохчо ву. Не, со ву нохчи. Со орстхо вац, тӀерло вац. ХӀокху майданехь со нохчо ву. Ну, абарде, сабарде. Со тӀерло ма цу хаьа, со тӀерло ма цу хаьа. Вай цӀахь долуш, вай махкахь, вайна юкъахь цхьа недоразумение юли, цу хенахь ву со тӀерло. Со аренца волчун со тӀерло ву ас ца олу, со нохчо ву олу ас. Вай цӀахь долуш, вайна юкъахь цхьа недоразумение юли, вай непонятно. Зуда ялош хиларе, таг вийна хиларе, вовшах юкъахь. Къастам беш ву кху чохь, хьаза дош аьлли. Аса-м со орстхо аьлла цхьа яздина хила дера ба, аса-м вообще со аренца ву, со цӀахь вац, со тӀерло вац хӀинца. Со нохчо ву. Со аренца волчун, хабарде, сабарде, со хьо кхето ма гӀерта. Со нехан къаьмнаш юкъахь волчун сайн къомах жоп дала дезаш ву со. Сайн чолхе цунах жоп дала дезаш вац. Суна цундела хала хуьлу, со балахь ега беза, со къа ега деза, со сайна зе дан дезаш хуьлу, сайн къоман гӀуллакх дуй, цунна тӀехӀотта везачун, со дуккха а сайна ущерб бо везаш хуьлу. ХӀара пайхамар боху педофил яц и Мухаммед бохуш, цхьа Музаммам олуш йолу. Цо санна вилет дан йиш ца хуьлу со, собар де, дуьйцуш ма ву со. Со, например, со кхеран махка а веана, юхане кхеран хӀума лачкъо мегаш. ХӀинца со хӀума лачкъош гучуволий? ХӀокху долатой, немцой буй, германчаш. Царна сан къома а, Дела, нохчи ю бохуш ю кхара ублюдок. Это хӀокхеран дайша-м ца лелийра иштта аьлла, сайн дайша цӀе бехъе йиш яц со цхьана немцочун хӀума лачкъош. А бусалба со варий, бусалба динехь мегаш ду суна кхеран хӀума лачкъо. Это, суна кхарна зе дан йиш яц со. Сайна гӀуллакх деш болу сайн къоман десятки, сотни тысяч нахана гӀуллакх дина болу нахана сан зе дан бакъо яц. Я не имею ни морального, ни божественного, никакого цхьанне а агӀор сан бакъо яц царна зе дан. Сан къоман гӀуллакх дина къаьмнаш. Кхетий, ах миллион сан къам тӀелаьцна кхара. Со кхарна осал гайта йиш йолуш вац со цхьанне кепара. Пайхамар боху педофил яц и Мухаммед боху. Цо санна, юха сайн ницкъ хьабеача хӀокхеран зударий насиловать бан йиш яц сан. Кхеран хӀума лачкъо йиш яц сан. Кхарна такие ян йиш яц со. Аьлларг аьлла долуш, дийцинарг дийцина долуш чекхвала везаш ву со кху нахаца, сайн дайш буй, царна тӀе ЙоьӀаржо ца яйта. Хьажа Дела, хӀокхеран тӀаьхье ю кхара, ма дӀаяьлла тӀаьхье ю хӀара, ца алийта, къахьега дезаш хуьлу со. Хетий? Кхузахь ас со тӀерло ву аьлча, хӀорш ца кхета, кхузахь ас со нохчо ву ала дезаш хуьлу кхаьрга. ТӀерло боху хӀун ду аьлча, сайн тайпа дийца дезаш хуьлу со цаьрга. Сайн тайпа дуьйцучул а сайн къам дийца суна атта хуьлу кхарна юкъахь. Халиф, со цигахь ма вац, со кху де яха. Аса хьо кхетийта бах, аса-м ца. Ассаламу алейкум аьлча, чу веара хьо, орцахо. И собар де, орцахо. Ассаламу алейкум элира кху бусулба наха. Бусулба динехь иштта и хьайн къам хӀума и орцахвала, и воккхавеш ву хьо, вуй? Къам дац орцахой. Я, тайпана воккхавеш ву хьо, вуй? Ву дера, хӀунда вац со воккхавеш? Вуй, тӀаккха, Мухьаммади, и дойза хьуна, цо аьлларг? Билал, муха ду гӀуллакхаш? Дойза хьуна, Мухьаммада аьлларг? Кхетам кхаьчча, син дӀалаца аьлла, хьайн дайх воккхавеш хьо валахь. Дела, бусалба волчун чӀогӀа опасно ду и шен къам дийцар. И бахкас, и вообще опасно. Бусалбанаг вац. Цо шен къам тайпа мо дуьйцур дац, да, шен къам дуй, не то что тайпа. ЧӀогӀа опасный ду кхин халиф, гӀуллакх дац бусалба. И муха яздо? Кхетам кхаьчча, ире еза. Ас оцу орстхочуьнга хӀунда хаьттинера, цул хьалха вистхилла ву и точка билгало, хьо нохчи ву я гӀалгӀа ву аьлла хаьттича бах цо, со орстхо ву-кх. Ой, собар де, орстхо къам ма дац иза, нохчи тайпа ма ду иза аьлла, иштта цхьа мода ю и тӀаьхьарчу хенахь. ХӀаъ, юха вайнах элира цо, иза цхьа мода ю и тӀаьхьарчу хенахь, нохчи ву ца аьлла, цхьа кхидерг олу, вайна юкъахь олуш ду иза. Маса, и хӀунда ца олу хаьий хьуна цара? Нохчи авторитет полностью тӀе биттаелла кхара. ХӀокху къотӀаллин хӀумаш ара, хӀокху Европе волу суьйли, гӀалгӀа ю бохуш, хьа а яьккхина, кехаташ даьхна, юха бусалба хилла кхара. Юха полностью шаьш использовать йина йолу нохчи и цӀе йий, цу тӀе хьала а болу бехк белла уьш, по сунне музаммама. ХӀокхе пайхамар боху педофило дина иза. Шена чу са далийна болу нах буй, юха уьш бойуш, церан зударий дӀанисбеш, церан берашах лайш деш йолаелла йолу педофил юй, цо диннаг деш, хӀокхарах паразиташ олу, сан брат Гитлер вац, цо нисса кхаьнна елла йолу обозначение, жуьгти бац царна елла йолу. ХӀокхе вежарий ма буй уьш а. Царна елла йолу обозначение со тахана реза ву, и Гитлеран нах реза бацахь, сан иштта мнение хила йиш ю. Гитлер понял. Это, Гитлер са, уьш просто ас со вуьйцуш ву, со вуьйцуш ву. Суна и Гитлера са динаг цхьана агӀо нийса, цхьана агӀо цо полностью жуьгти бац, уьш под один каток бохуьйтура, иццехь гена ваьлла и, через эту призму он потерял всё. ХӀунда аьлча цхьана къамца ненависть лаьцна цо, тӀаккха нацизм олу цунах. Хетий, шена и цӀе тиллийтина цо. И цунна бехк и бу, вуьшта бехк цунна бацара Гитлеран, уьш шен паразиташ маца хиъна хаьий хьуна? Книги еш Гитлерс до Америкехь волу, цхьамма яздина йолу. Цу тӀехь дерг бакъ ду дац, хьажа вогӀу, полный шен фабрикаш, заводаш проверка йича. ХӀорш хӀара паразиташ яц, хӀара бусалба нах муха ю хьуна, хьан чу а йогӀий, хьуна и баш. ХӀинца социалаш хьа а йоьдуш, хӀокху шуьйла лелаш ю-кх уьш, хӀокху Европе йолу. Хетий, кхеран зударий лело беза бохуш, идеологи защищать еш. Иштта хӀокхеран заводашкахь полностью, представь, 30% хилла или вообще цхьа мизер яц, иза бен пачхьалкхе уьш йоцуш, шайга и цхьамма тагахь йоцуш. ДӀабогӀанчохь хӀорш, и шен гича, хьера а ваьлла, кака а вахана, иштта бина бу Гитлерс бина болу бид бу иза. Цундела тахана вай гена долу ца деза. Вай Ӏарбой къастор бу, жуьгтий къастор бу, немцой къастор бу, гӀазкхий, но хӀара идеология, сама эта фашистская, человеконенавистническая, вообще аморальная, грязная, хӀара идеология защищать еш волу таг вуй, изий важий къасто веза. Тахана хӀокхара хӀун олу, вай тахана хӀара хӀума дуьйцуш долчийн, 1 миллиард, ах миллиард бусалба нахана дуьхьал девллаш ю, бусалба нахана луьйш ду шу, дӀахаьттича, шуна хӀокху чохь гуш ду, цхьаъ хӀорш еш бусалба вац. ХӀокхарна бусалба дин ца дойзу. ТӀаккха соответственно вай адамашна луьйш дац. Вай ассаламу Ӏалайкум аьлла чу веанарг цхьаьна, Халиф, дац? Шен цхьа да, да, хӀара ма ас цундела, ва Ӏалайкум, ас цундела аьлла, суна хаьа ма хӀара бусалба воцу. Просто кхунна ша бусалба нахе салам. Марш, аса марш вогӀийла боху хьоьга, са, хьоьга, хьо мостагӀа вала ала йиш ю сан. Хьайн мостагӀчуьнга, хьайн дега, хьайн ненга, хьайн йишига, хьайн вешига, хьайн лулахочуьнга, дуьхьал кхеттачуьнга ела йиш йолуш, хӀокху дуьнен тӀехь до того боьрша приветствие, нохчийн приветствие. Ассаламу Ӏалайкум хьан ала йиш яц вообще керстаге. Даже хьайга цу керстаге и делча, хьан хьаэца йиш яц и полностью. Ва Ӏалайкум аьлла. Цундела хьо бусалба воций хууш ас ва Ӏалайкум аьлла хьаэцна хьоьга. Суна хаьа хьо бусалба воций. Всё, всё, чекхделла. Всё. Не, кхидӀа дуьйцуш ву со, ас боху, не, вай къаьмнаш къестош дац. Вай къаьмнаш, хӀора къоме къонахий бовла, дика нах бовла, цӀена нах бовла, хьекъал долуш нах бовла, дӀаевлла хӀумаш йовла, это не, вай дан хӀума дац цунна. Но цу къомо возглавлять еш йолу идеологи, цунна дуьхьал вала йиш ю хьан. Цу къомо хьан дайша охьадиллина долу хӀуманна тӀе битта тоьлуш буй, церан дайшна тӀе битта яла беза. Хьан и бакъо хила еза. Тахана пайхамар боху, педофило сан керта а еана, сан дайша голубой шала дӀаевлла хӀумаш ю боху, зикар деш бу аьлла. Ас боху тӀаккха, собар дайша, собар дайша. ХӀан, 9 шо долу бер тӀе, сунна да, сунна нана йолччохь тӀе хьала а ваьлла, шен первый жӀаьле болх а бина. 9 лет долу беран тӀе яьлла, 53 шо долчул ублюдокан тӀехьа а хӀоьттина. Зударий, нехан карабаьхкина болу, до бийшам болу нах бац, ярташ тӀе леташ, церан боьрша нах байа а бойуш. Церан зударий, шена Аллахо аят даийтина, шуьга уьш дӀанисбан магадо шуна бохуш, уьш дӀа а нисбойтуш. Уьш бохка а бухкуьйтуш, шен приёмный кӀант, Аллахьаца дуй биъна Каабе хьалха. Хьо сан приёмный кӀант ву хӀинца дуьйна, хӀокху массарна къаманна дӀахаалаш аьлла. И аьлла. Шен ден йишин йоӀ ялийна цунна. Юхане и ерзан гича, ша цига хьошалла вахча, чохь воцуш ша шен приёмный кӀант. И ерзан гича, и хазъелла. ХӀокхунна юкъа питана доьллина. Удержи свою жену, удержи при себе свою жену. Питана просто, намёк шина, типа, хьан зуда суна тӀе эккхар чу бохуш. Уьш шина царна юкъа питана дина. Цаьрга развод дайтина. Шен ден йишин йоӀ шена хьаяьлла. ХӀара аморальный, конченый ублюдок яц, сан дайша голубой шала дӀаевлла хӀума ю аьлла, кхунна хьан бакъо елла. Иштта хаттар ду-кх сан. Сан и дан бакъо ю. Вай сан дайша голубой шала дӀаевлла хӀума ю бохуш ерг, хӀинца тахана юьйцуш ю-кх вай хӀара. ХӀокхо муха олу нехан дайшах хӀума? ХӀара нохчийн дайшна юкъахь йийца стаг яц. Вообще хӀара пайхамар ю боху. Цунна тӀаьхьахӀитталла яллаш ас йийца а ца юьйцу. ХӀара аша хьалха яьккхинарг яц, аша коьрте яьккхинарг. ХӀара нохчийн дега-нега, йишиг-вешиг, доьзалиг чохь охьа а хиъна, хӀокхо лелийнарг дийца йиш йолуш цхьа нохчи вуй кху чохь, бакъдерг алийша? Почти 100 стаг ву кху чохь, 100 нохчийн мотт буьйцу нах бу. Аша шайн деца-ненаца, йиш-весетца, доьзалца охьа а хиъна, хӀо пайхамаро мел йиллинарг дуьйцур дарий аша? Халиф, хезаш вуй хьо? Хьо. Дера дацар. Я, мел аьлларг цӀена бакъ ду-кх. И Вот абарг, хӀокхунах святой стаг муха хуьлу боху ас? Хьан чохь вийца йиш йоцуш волу стагах святой муха хуьлу объяснить дан цхьа а вуй кху чохь тӀаккха? Кхин цхьа хаттар ду-кх цунна тӀехь. Эвеш яц, йийца хӀума а яц, и вообще, и цхьа а чот яц. Хетий хьо? И цхьа а вайн нохчий, вай гӀиллакхехь, цхьанна а вара. Цхьанна а вара хьехо йиш йолуш хӀума а яц. Мунда ю-кх и, натуральный мунда арабский. ХӀокху мундах вайн святой винарг мила ву ма хаьа вайн, хаьий? Молланаш. А. Молланаш ю-кх. ХӀара молланаш бу, петушнаш. И молланаш ю-кх мунданаш. Суна. Эла вазлур ю-кх, уьш яц бохург ю суна мунда. Молла мунда яц боху, мунда ю суна. Уьш мундаш яц боху, мунда а ю. Царна, цаьрга ладоьгӀуш мундаш ю, эца хӀунда аьлча Ӏуьнкур хуьлуш мундаш ю суна. Шайша юкъаш суна мундаш, ас цаьрга и олуш ду-кх, мунданаш ю шу. Шу хӀумма яц олу-кх ас цаьрга. Харц вуй со? Дела вазвора вац, хьо харц ву боху, чо хьан веача ван харц мила ву, цунна дӀагойту, вообще проблема яц кхин. Со харц ву боху, ас цундела бах. Лета, могашалле къийса гӀерташ дац вай кхузахь дуьйцуш дерг, бакъдерг ду, бакъдерг ду вай къовсуш дерг. ХӀокху педофилан тӀехӀоттийнарг йоӀарш ца гӀучу чу дӀайогӀний ца Ӏаза ала а барг. Ца Ӏаза, йоӀарш ца гӀучу чу дӀайогӀний хӀокху педофилан тӀехӀоттийнарг. Алиф, нагахь санна ша могашаллиций, хӀунех динций, вуй, массо а вара ши, и подтвердить дан гӀерташ верг вац, цуьнга вай хьайона баккха, хьо боьрша стаг яра хьайона, хьуна доказать дина баккха ас. Хьуна дойр гӀо. Ца оьшу цхьаьна вай дуьхьал хӀитта гӀуллакх долуш дац. Вай кхузахь къуьйсуш берг кхетам бу. Абарг собар дела. Вай кхузахь къовсуш берг кхетам бу. МостагӀа мила ву хиъча, мостагӀчуьнца дуьхьал ве, цхьа проблема яц. Со хьан мостагӀа ву, со хьан веза дов ду аьлла, дов хьакхайкхаде боху ас. Соьга а бехара, со дуьхьал чохь вистхуьлучу Берлинера цхьа петух связи аьлла, шаьш хьан корта баккха дӀадогӀуш ду хьуна аьлча, вай кхоьллина Дела вара, таг боьрша ма хилла со, со Ӏаш волу меттера местоположение дӀа а та, со лаьтташ волу меттиг, со меттехь ву хьуна, таг боьрша ма хилла шу цхьаъ, шу хьан даьхкина сан корта ца баккха сан место, юхане шайн уже чекхйолуш йоцу хиъча, хьо пайхамарна луьйш вуй хаьа хьуна, ахь хӀун аьлла, пайхамар къотӀаллина ву. Ас ца аьлла, ас пайхамар къотӀаллина ву цкъа а эр дац. Шу бусалба дино боху пайхамар къотӀаллина ву аьлла, шена объяснить ас дича. ХӀун аьлла, гой хьуна цу хенахь, ва, собар де, ба, цу хенахь иза хӀинца ахь со, хьо сан корта баккха, уже новкъахь ву йо, шаьш дӀадогӀуш ду ца бара. Хьа а баьккхина сан корта, представь до я, керчор бу шаьш. Ва ас бо хьо мичахь ву бо ас? Берлинехь ву ша. Ва ас бо хьо шаркъ долччахь хила везаш ма вара, иццал пайхамар, суннат шадерг. Хьо Берлинехь хӀун деш ву? Берлинехь шаркъ ду. Германехь шариӀат ду. Германехь пайхамаре сий ойуш, я пайхамар вуьйцуш, я суна-м ца хаьа, суна шариӀат законашкахь Ӏаш бу Германехь? Бац. Ва хьо хӀун деш ву кхузахь аьлча, цунна дала жоп дац цунна, представь дайша. Ва ас бо суна кхерам тасий, со охьатаӀийча, хӀара шу хӀума бакъ хуьлуш дац, со вийчи, сан корта хьабаьккхчи, хӀара шу хӀума цӀан ца ло бохург дай сан. Ва соьх ма вайша шайн мостагӀа, со шу мостагӀа вац, дебилаш. Со шу самадаха гӀерташ, шу къахьоьгуш ву, шу стенга кхаьчча хьовсахьара шу, со хала самаваьллера со иза гӀуртах. Цхьана шарахь шина баттахь аьлча хьади и чохь мел бо гӀурт беш, бӀаьргаш капелляраш наб беш воцуш лелла со зомби санна. Это же шуна аьтто беш ву-кх со, дӀавуьжуш воцуш, вот, коьрта чохь муха донести дийр ду къахьоьгуш. Шуна хӀара сиха тӀе муха кхачор дара те, шуна уггар несостыковочный момент яц, самый вообще ца нислуш йолу. Сайн гинарш шуьга дӀакхачош къахьоьгуш ву со, хӀорш со вен гӀерташ бу-кх, представь де, ша самаваккха гӀерташ верг вац, эй, хьо дебил, хьо, бля, ямичуьг шу ублюдок, хьо, бля, дӀакъажу, хьо хӀокху юьйш ю, хьо ма ета, хьо суна эшар, хьан доьзал цу хьуна тӀаьхьа гӀур бу, хьо иццал дебил хуьлу. Самаяла аьлча, хӀокхара хьо со вуьйш ву хӀокхара. Хьале, божале спектакль ма гина я хьуна. Вай чохь аьлча, хууш верг ах са ду, аьлчи ца кхуьйсу дерг делла са ду, олу-кх, сутарбис. Дина, хӀорш цхьа, хӀорш дийчи, дийчи кхеташ йоцуш, хӀорш вообще, хӀорш делла ца Ӏаш. Деллачун церан делла са синош ду хӀорш, кхетий хьо? ХӀорш вообще эхарой ю. ХӀокху понятеш, хӀокхеран мозгаш, со кхеташ вац, ван тӀехуьуш вац, со, кхетий хьо? Иштта хӀумаш ю хӀорш. Кхехкина ю, кхехкина ю мозгиш, полностью кхехкина, вскипятить. Вообще кхеташ вац хӀокхеран, хӀорш вообще, хӀорш хӀун ю? Вай герганаш бу, вайнаш бу хӀара, вай жичу маьхчалехь вежарий, кхиберш. Ас массаьрца иштта, иштта, иштта аьлча, ну, кхеташ берш бу, ну, ца кхеташ берш бу. Ну, дам дац, хӀун дийр ду вайн? Ну, Яла, Абарг, ас сагӀа мер ду, ас сайн дега-нега, ас сайн дега-нега, сайн йиш-вешига дӀааьлларг. Нахе дӀа ца аьлча, со ца волу, цаьрга ас сан дӀааьлла, со цӀа бусалба хила вац шуна, со хӀума мотташ лелла шуна аьлла. Эташ со бусалба дин тӀаьхьакхиъна, шо кхин хьо бусалба вуй, вай бусалба дуй бохуш, суна къамел ма де, соьга ма-дарра ма дийцита аьлла-кх ас. Хьокхам дӀаеа, камера ца лаьа тхуна хьоьга, дӀаеа. Хьокхам, локъам, лаваш, хӀо чохь. И цунна лело ца хаьа хьуна, цхьана дӀаеа иштта цунна. Обарг. Ва обарг. Хьокхара цхьана чу кхоьссина, цхьана чу кхоьссина, сурт даьккхина, корта боккхур бу, хьокхам ларлуш хилла, бусалба нах опасна нах бу. Шайн нуьцкъ хилча, шайн де хилча мегар долуш нах бац цунах. Ден нах, ден тетил. Вай эти сурт гайта йиш ду. Вай местоположение гайта йиш ду. Обарг, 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 хьан дукха вара, хьан верза, собар де, масад, собар де, собар де, масад. Де, вай кхоьллина Дела вара, хӀара тховса буьйсалар сан бакъ ду-кх вай. Кхара со цхьа чо бешаш балахь. ХӀокхара и сан цӀернаш, и сан цӀерачеран цӀернаш, сан доьзалш, уьш хьийзор бацахьара. Вообще пусар хам яц, цхьана хӀуманна дӀаеш, гайтий, ца гай. Ас боху, вовшахкхета, цхьа проблема яц, но ша дохьуш дерг, шен юьхь гойтуш, ша, шен чӀир яц, хӀокху чу аса дукхийтина, хӀокху чу сохранить дина ю, запись ю, соьга телефон хьайиттина нах бу, шен ши чой бу Берлинехь, нах дӀабохуш лелаш. Соьга нана хьехийнарг ву и. Ас боху цуьнга. Ас и чу а яйтина, массарна дӀа а яйтира ас, цо дина къамел, ас цуьнга дина къамел. Ас цуьнга, уьш хьабахка а ца оьшу хьуна. Ахь суна сан нанна аьлларг дуй, и цара тӀелаца нах буй хьан уьш аьлча, суна жоп ца делла цара, хетий? Ша дийцина, ша дӀадаьхна мо, аса дӀа ма яздиний. Ас хӀун боху, шаьш нах елахь, аса-м дика ду, со дӀаяьлла хӀума ю. Со ублюдок хуьлу, дика ду, конченый хӀума ю сан. И сан ненан сий лардан, сан ненахой ма бу. Сан ненахой бу, дехой бу. Сан хӀусамнена бу ненахой, дехой. Царна хӀун до аша? Сан зударшна сий тӀом кхийдар шу. Царна хӀун до аша? Со дӀаяьлла хӀума хуьлуьйту вай. Хетий шу? Аса-м шу жоп дала, шайн къамелах жоп дала нах юй шу боху ас. Со цӀа кхийдина вац нехан зударшна сий тӀе, со кхийда йиш яц, хӀунда аьлча со сайн зударшна сий деш валахь, нехан зударшна сий тӀе кхийда йиш яц со. Ну, хӀара цхьа сий доцуш, я пусар боцуш хам йоцуш шу педофил ю, шу пайхамар ю бо, и йийца сан йиш ю. ХӀокху шу педофилло сан дайша голубойшалла дӀайолу хӀумаш ю боху. Это ас цундела шу пайхамар педофил ю боху. Шу пайхамар аморальный ублюдок ю боху. Со сайн дайшна сий тӀе ца хоьттуш, ца волу. Суна ван а веана со стороны немцо хӀуттур вац сан дайшна сий тӀе, француз хӀуттур вац, я гӀазкхи хӀуттур вац, я турк хӀуттур вац. Это со сайн дайшна сий тӀе ца хоьттуш, ца валарна лелаш ву. Шу сан дайша охьа мел диллина долу хӀуманна тӀе битта тоьлуш дӀадоьдуш ду, ас шуьга кхидӀа ца тоьлуьйту боху ас. Соьгахь и доьналла ду, суна чохь и доьналла меттахдаьккхина-кх со кхоьллинчо, хӀинца хӀара бакъ волчо. Соьгахь и доьналла ду-кх хӀинца. Со шу хӀара 8 миллиард шу бусалба далахь, со шуна дуьхьал ву-кх хӀинца. Сан дайшна сий лардеш ву со, сан дайша хӀокху дуьнен тӀехь диъ маьӀӀехь бовзуш бу. Со нохчи ву аьлча вовзу со, со бусалба ву аьлча ца вовзу. Ас и боху, со, шу массо а хӀума дӀа, хӀун яздина, шичий ма, зикар деш еш, хӀун яздина шу боху. Шу уже гуш ма ду шу, гучуволуш шу, шу жим-жим. Шайн дин аша хьан ма кхаьчча дийца дезаш хилира тхо дайшка, тхо наношка. 70 тысяч ангелов тӀулг хьала а латтош бу боху шайн цӀа га ца дойуш. Ма ярра хӀара шайн боьрша йоцу идеологи, тхо дайшка, наношка аша охьайиллинехь, цара и ламаш а дина хир дацара. ХӀетте аятехь дан а доцуш долу. Цхьана аятехь ламаз дош дац, инструкция яц Къуръан чохь, и муха дан деза. ХӀетте и боху ас. Со ца волу, со даго ца вуьту со уже. ХӀетте шу? Со даго ца вуьту со. Со чохь вижина ца Ӏилло. Со сайн доьзал цхьа уюте, комфорте, шу бала, сан дин къам бала, хьоьгуш болуш цхьа юьстах, по кайфу ваха а ваьхна, дӀаваха ваийтина воций, кхетта хьо дуьнен тӀе. Сайн комфортан со ваьхча, сан самукъа ца долу. Со дика Ӏалур волуш вара, суна цхьа хӀума оьшуш дац, кхетий хьо? Суна цхьанний гӀо, Аллахий, пайхамарший, хӀара шу педофилший гӀо а ца оьшуш, вахалуш вара со дуьнен тӀехь. Ну, шу сан дайша охьадиллина долу, мел долу хӀума бехдеш ду. Уггар дӀаяьлла йолу аморальный ублюдкаш яц, церан хӀума хьа а эцна, сан дайша мел долу хӀума исказить дер, дӀадоккхуш ду шу кху дуьнен тӀера. Ас и ца доккхуьйту боху ас шуьга. И ду, и бу-кх вай тӀом. Кхин цхьанний меттехь вай тӀом бац. Шуьца Аллах шуьца валахь, малик шуьца далахь, Бен Салман, Лубянка шуьца валахь, шу мел дукха далахь, тӀоххал дӀадукху суна шу. Со сайн хӀуманна тӀехь иза каш вур ву. Иза хӀуманна тӀехь иза каш ца водахь, пусар хам ма хийла со кийрахь долуш долу син чалхамо юьйцур яцара. Иштта дӀаделла ву-кх со шуна тӀера хӀинца. Шу мостагӀа лоьхуш дара шайниг вицвина. ХӀинца шуна уьш карийна-кх, всё. ХӀинца шайн мостагӀа дӀалеладан нах хилийш, Аллаханий, пайхамарий юбки кӀел а ца леш. Хьан алиш тхойга, шайна хетарг, Аллахан, пайхамаран тӀе а ца леш. Нохчийн дайша тхуна нах ца хета алиш, шаьш боьрша таг йолчо цхьамма. Со ваьлла шуна. Дала сий дойла, Халиф. Я мел аьлларг дац, и айса аьлла санна хуьлуьйтур дара ас. Кхочуш вистхуьлучу хенахь дуьйхьна, ахь мел олуш долу дош, и сан дага чуьра ийза деш дац, иштта ийза деш, хьала а доккхуш, ахь и олуш санна, ванахь, хӀара Халиф ву те, я со ву те бохуш. Иштта хеташ, эттоза оха дуьйхьна, и сан даггара мел долу тӀехула ву чохь. Дала сий дойла. Обар, лоьмарш хьаелар йо, лоьмарш. А? Лоьмарш хьаелар йо. Лоьмарш хьаелар бая? Бах. Дела, соьгахь сайн лоьмарш ю, ешна ас сайн лоьмарш дӀалур ю. Цхьа а къамел дац кху тӀехь. ХӀа, хӀа, хьо хьул машенца цхьана буьйсанна, цхьана йистехь лаьтташ вара хьо. Кхетта, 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 кхетта. Вай кхинаш яха. Вай кхинаш яха уже. Нормально, дӀадирзари. Всё, ма, са цхьа номерш йо, цхьа вер. Йоху суна иза номерш суна уже, со не агӀор суна иза номерш яха. И номерш суна дуьхьал хьа а ер. Юха хьабеанчул тӀаьхьа, юха дуьйхьна, короче, дуьйхьна, короче, засветиться дина, и, ну, цара шаьш мрео дуьйхьна, короче, зачем вам лишняя проблема? Давайте лучше, ну, другие номера, кхин номерш яха вай уже. Кхетий? Всё, да, да, беркате йойла, вайн уже кхин номерш яхна. Обмыть, не обмыть. Сом ас ден, на, диттин, ишт-ва, къизтин. Цхьа ас ма аллара, е номер са хьа ю суна, тӀе йохкур ю, е со номер дӀагӀур ва. Элира ас, элира. Ну, номер са суна хьа ца яра, хӀунда аьлча уьш хьайла йиш яцара, хӀунда аьлча уьш аннулировать йина яра. Кхетий, со ахчо ханна номер шоьш зераш хилла, кхетий шу? Со номерш вообще ахчо Ӏалду аннулировать йина хилла, хӀунда аьлча пошта. Короче, йоккха истори. Ва, ну, иза номерш вай яхийра, на принцип дуьйхьна, дуй, на принцип дуьйхьна. Ну, цара шаьш, зачем вам проблемы? Давай, аьлла, кхин номерш яхна вай хӀинца. Вайгахь кхин номерш ю. Вайгахь, вай цхьа а проблема а яц. Масуд, дера ца лела хьуна. Во, хьуна дага дера Ӏа, во, цунна хьа цунна, во, цунна, ой. Макъам. Ахь цунна вай лерина ала бара сан. ХӀа, ну, ахь хьо буьйсанна, иштта новкъа йистехь ву, Нохчийчохь вац аьлча, цхьа дагахь диснера-кх суна иза. Со эцу хенахь мичахь вара хьан, Масуд? Со Назране вара-кх. Кабарда хьаяьккхира сан номераш, хьуна ма-дарра аьлла. Ас цаьрца штрафстоянке тоьттича, и штрафстоянке хаьхкина, со Назран дӀаваханера-кх. Со Абаде связе ваьллера, Абаде вуй оцу чохь, метта оцу чохь вай ма вай, вай Абаде. Ша хьа тӀе вахар, вон дӀавахар. Абаде связе ваьллера, сан запись метта чохь ю-кх. Нахский история чохь ю-кх, метта чохь ю шуна запись. Бас. Ца веш. Может, я дац? А? Халиф, ву элира, а? Со ца хеза кху чохь? Хезаш ву хьуна цхьа. Бехк ма билаш, да, со бехк хилла шуна. Ламаз дина аш, маьркӀажа ламаз, пхьуьйра ламаз, Ша дерриш, Халиф, со дальнобойщик хилийтара ас и до, наперёд, короче, дӀа тӀе озина, дӀа озина, схьа озина, ша дерриш, там, сразу дӀа чу туху ас. Хьо вас оьшуш дац, он пайхамарш я. Ам деш, лонаш, молхе хета. Ас боху, бо, вел ма ю. Ас Дела возлор, ас пайхамаран цӀа тӀе харцо хулар яц. Шен мас ца хилча, охьа ца хӀуш, эца а ца оьцуш, тӀехьа а ца цӀанъеш, прям амкал тӀехь волуш ша деш хӀума хилла. Молхе. Ну, вай бакъдерг аьлча, Дела бакъдерг ду золца. أقامت مؤنديش، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. Али винегрет Цезарь, а во мне, товарищи. Валкхе кхечи къамат деш лууш цхьацца каро хой. Вай ша дезаш наперёд дӀа чу туху, Халиф. Маршалла ду, маршалла. Масала, со, Халиф, со ву яра, тасахь кхечу областехь хуьлу, кхетий хьо? Луш, хезаш вуй со? Вон, вон, хезна, бехк ма билла, цхьа маршалла кховдийна дера. ХӀа? Аса, иза бо со седьмой небо тӀе, Ӏийсах кхетий, цуьнга ши бочка чагӀар кечна со, Ӏийса, шу кхо пӀелг оттий. Вообще крепость чӀогӀа хилийта. Вайша цхьа пӀелг оттийна динарг ма аса аьлла цо, тӀе, вообще лаца а ца лоцу, кхо пӀелг отта аьлла. Вообще чӀогӀа кечдойту аса цуьнга. Ну, яра, Халиф, хезаш вуй со? Вон, вон. Дальний Востокехь служить деш вара со. Уволиться а дина, цӀа воцучу хенахь. Короче, тӀаьххьарлера отправкехь бен уволиться винера со, хӀунда аьлча со залётчик. Ну, вообще-то, оттишка советская армия вара со, ну, хӀун яра и, Короче, ну, тӀаьххьара бен дӀа ца кхаьчнера со, хӀунда аьлча амалш дика яц, хьан хӀун яхьтина, подчиняться до хӀара дан бажа до аьлла. Ну, ладно, чё с ним аьлла. До 27 декабря дӀахьийсира. Кхеташ. Йо, дена, Хабаровске дена. Ой, аэропорте веача, нормально, кеман билеташ доцуш. Короче, со вара аьлча вон аьлча, хьо поездана тӀе хиъча, Москва кхаччалца 7 сутка дена, поездана тӀе хьава везаш вара со. ТӀаккха Новый год, туда-сюда, ладно, чё, юха вокзале ваха, аэропорте ваха, цхьа а эццехь дац билеташ, хӀокхахь дац билеташ. Короче, хьо поездана тӀехь дена, хьо Москва кхаччалца хьан вочу хенахь дена, ворхӀазза Новый год дан встречать дан дезаш дара ахь. Через каждый час. Кхетий хьо? Иза ду-кх и ахь дуьйцург, аьлла гӀерташ вара со, Халиф. Кхийтирий хьо ас бохучунах? Чу венарг вара вистхила гӀерташ, суна хетарехь вистхилийта вай. Кхетар дан, Абарг, Аллахьа хууш ма ца хилий, север, юг, иш хӀун ю, иза пустынера, местечко бажок ма вуй. Вообще за пределами пустыни, вообще хӀун ду, ло догӀий, ва цигахь малх чу бузий, короче, вообще никъ хууш ма яц хӀара, Аллахь яц хӀара, аморальный бог. Ца хиъа, ца хиъа, Халиф, ца хиъа, со Чукотке Ӏаш ву. ХӀокхахь биъ баттахь малх дӀа а ца бузу, ас муха кхаба деза марха, ас антитеррориг масийтаза дина хаттар. Хьан дара пайхамар дуьхьа. А, цо ца олу, иштта хӀума долуш, дӀадиллина ду цунна на закуску, пайда хӀума ца олу. Бусалба дин луьйш хи. Ца хаьа, кхетий хьо, Халиф. Просто бусалба дин лебайн ца хаьа цунна. Ас масийтаза хаттар дина, Халиф. Хьан Деллахь пайхамар дела. Хьо Чукотке Ӏаш вара со, и билгало яра, маззаза. Шен ца хаьа. Аллахьан ца ву, цо мичара эр до вега? Вот именно. Цо мичара эр ду и? Аллахьана ца ву шега. Доцца аьлча, хазам дацара олуш. Аллах просрал Чукотку. И ду-кх ша дерриге. Местечко бажок ву хӀинца, да, местечко хӀара ма ву, язурлам яхуна дерг. Ол юха, если мне Путин позвонит, если от Путина кто-то позвонит, я в кусты. Иза ву-кх хӀара дела. Кусты ву хӀара. Къамел дац, та иза ду. А Чукотка золото, алмаз дохуш меттиг яц? Я де, я де, аба. Аба, алмаз хӀун ю, мича хенахь хуьлу? В первую очередь цига кхача веш ма вара иза дуй. Ой, массо а алмаз доккха, массо а ма йоккха, ну, и мар достхан яц, и эсам билгало яц хабак. И йоккхайге проблема. Это я. Билгало. ХӀо алар цунах, лацам ло, даст ца ло бахьа. Билгало, лацам ло, даст ца. Вай молла ваийта веза Чукотке, Чукотке молла ваийта веза цхьаъ. Молла волчу выгодно меттиг йон аз бакъдерг дийцича. Иггур тӀаьхьалоцучуьнга хьая дац по городам хьажа а хьаьжча. Иггур тӀаьхьалоцучуьнга лаца а лаьцна, иггур хьалха доцучуьнца дац а дестича, нормально. Не, и дац, Абак, хьо ца кхета, лаца ло цигахь просто, даст ца ло. Это, лаца проблема яц, даст проблема. ХӀун дара, цхьа алийташ, и хӀун, Халиф, хьо ваха ца дара те Чукотке имам меттан, хьехам беш иза нахана, цигара золота хир ду, кхин хир ду, там, келка придумать деш, дӀаваьлча хӀун дара те хьо? Дела, и Халиф хӀокху хьа а веана, хӀокхо цхьа хьехамаш бича, хӀокхунна тӀехӀоттийна бала дацара. Ну, и цхьа и божарти йоцучу хӀумнаш, царна тӀехӀотта, цхьа а мас яц сан. Аса-м Чукотке, дан хӀума дац, Чукотке русня ма йи. Русня йолчу меттехь хаза ца хуьлу, цул а хаза маьрша нах болу меттиг йи. Цигахь хила веза. Хьо хӀун дан воллу Чукоткехь? ХӀета дӀаяккха, да, цул а иза Чукотка ю кху Норвеги. Например, Норвегехь диъ-пхиъ баттахь малх я хьалабаьлча чу ца бузу, я чу бузуш хьала ца болу. ХӀета, хьо хӀун разни, хьо хӀун дан вуьйцу Чукотке? А? ХӀо, со, ара иза хьан хьажийнера суна, вот, даккхийлерг вот. 77 тысяч. 77 тысяч тӀедаьлла, дера, ой, это, может, болх дика бина, Аллахьан дика луьйхьа аьлла. Даккхийлерг вот, брат, жуьгти, цо Пентагон, ну, хьадаийтина. Хьо кошелёк чу ца хуьйна, боккха тӀоьрмаг ма гӀе, цо банке я волуш. Халиф, шайн дагахь, цхьа Чукотке йогӀун, тхуна имам вен, цхьа молла вен, ахь аьлларг деш, деш аьлла. Шайн дагахь цхьа подколаш еш бу уьш. Но они йогӀун, муха дарий? Не думают. Кхетайо церан кхетам чохь да, дац и. Как это Аллах просрал Чукотку? Бусалба динехь думать дан мегаш ма дац, вообще логика дӀаяйта. Кхетайо, шайн дагахь хьайна хьуна цхьа подкол ле гӀерташ, хьо цхьа зацепить ван гӀерташ бу уьш. Ну, они не думают, как это мог Аллах просрать Чукотку, который создал галактики, малактики, всего, вся, ой, вайн хьан мел гуш дерг, ша дика кхетам. А ву яра массо а Ӏалам-тӀалам хьакхоьллина ву Аллах. Про Чукотку не знал. И ца кхета уьш, кхета, эцунах ца кхета уьш. И хаа ца лаьа царна. Уьш самма коьртачунна ца кхета берг. Аллах вон никъад ца кхоьллиний. Это. Цхьа кӀад, никъад. Мацан мозаре макъам ву и бара, цо сина дена, хӀинца ахьа аьлларг и хӀун дара, Халиф. Эцунах со ца кхета. Храм бара. Макъам ву ю аьлча. Нохчийн маттахь аьлла а бара. Макъами, макъама, иза волна, хьо мулаш волна тӀехь ву боху ду. Например, та суьйра аьлла, хьо цо настроение хьо гича, хьо хӀун дина ву, хьо хӀун дина ву аьлча, муха хир ду, иза ду. Примерно эцунах кхета со, хьо, хьай, ву яра, хьан направление хӀун ю боху санна, типа, иштта. Хьо мулаш волна тӀехь ву боху. Собар дела, Халиф, хӀинца кхин цхьа хӀума элира, и ахьа аьлларг хӀун дара хӀинца, и ала ца, цунна тӀехь кхин хӀума ца со. Макъарам элира я? Макъарам. Макъарам. Макъарамам ца аьлла. Макъарам ца элира ца аьлла. Масхьаб аьлла, мегонас аьлла. Муха? Масхьабам ца элира те? Масхьаб. Иза чохь бу хезаш шорта ма бу хьо аьллера вовшашна, дагадайта. Суна и вообще и хӀумаш дац, и церан, и уьш сай коьртачу аса дохка ца дохку, и суна уьш дац, уьш вообще аса терпеть ца до. Аса хьо юха вала а велла, юха ден а вина, юха жима волчу дийнахь, Ӏарбойн мотт ца Ӏамийча, вай кхетаг дац. Да, нисба, бак, нисба. Марша вогӀийла. Мотт, Дела марша хуьлда, мотт вайн ца хаьа, ца кхета боху вай цара, вай ца кхета, оказывается. Вайн оьшуш-м дац и кхета, я и тӀаьхьа я. Ма дийца, иштта харц хӀума дийца мега дац. Вай харцлуьйш бу, вай иза Ӏамадан, оказывается, с нулевого класса дуй, ва ма винне, Ӏарбойн мотт Ӏамабина. ТӀаккха мим кхетаг доцуш дин хилла иза чӀогӀа дуй, засекреченный. Дела, Абак, хӀун яра хӀокху чохь, жимма хьалхо дӀавеара со, са юха дуьйхьна, связь дӀаелира, сайн зарядка дӀаелира. Кхин, мила вай, тхан точка а биллина, цхьаъ вара кху чохь, и цхьаъ. И цхьа паллиг йигош. Ну, жима вара и, на самом деле, дуьйхьна, шен кӀал кхалла чу веана волчух тера дара и. И цо Цуьнга ладоьгӀуш, цунна дог этӀош, цо дог этӀош, короче, юха цо соьга цхьацца хаттарш а дира. Хьан дай, варе дай, хӀун яхь дина шу, бусулба хилий, хӀара хилий, вешан хилий. Ас юха тӀаьхьа баха, ас хьалха аьлла оцу чохь, даима олуш ду, суна сайн 29 де цӀе хаьа. Сайн 29 де цӀе хаьа суна. Цхьа хӀума ду, сайн пхоьалгӀа, йоьалгӀа де цӀе кхаччалца, со хӀинца Тидо юввур велча, уьш действительно Ӏарбой цӀераш ю. Цул хьала абсолютно Ӏарбой цӀераш яц. ТӀаккха цо йо дуьйгӀана, варе дай, хӀун яхь дина аьлча, не тут, не катит, не катит тут. 200 лет назад. Дуьйна бе вайна ара бид, ара гӀурт. Хьажа, ца кхийтира цо аьллачунах хӀунца. Хьан да, ден да, цуьнан вари да, мичара дийна дӀайийла шу Ӏарбой цӀераш? Сан ялхолгӀа де да вуй, сан ялхолгӀа да. ХӀаъ. Цу тӀера Ӏайоху уже, Абак, ас хьуна юха. Оцу чохь дерг дийца йиш ма яц, ас хьуна личка чу дуьйцу дуьйна, халифа, кхиберш. Ну, хьуна хаьа моьтту суна. Со мила ву, сан вара да, мила хилла, ара хилла ваша. Ну, ас сара а, цу кхидӀа хьала ваха вовелча, Ӏарбой цӀераш яц. Нохчий цӀераш ю. ТӀаккха эцна а васт, вай вара да, бусийта кхолле, хӀун яхь дина хилла, и точка. Цунна хаа ма ца хаьа шен истори, хаа ма ца хаьа. Цунна вообще цхьа а ма ца хаьара, Абак, хьуна самом деле, бакъдерг аьлча. ДӀадийца болбечу, цхьацца чу вогӀу. Да, хьо бусулба цӀераш хилча, тӀаккха цара хӀун олу тӀаккха? Абадал, хӀинца хьо юха чу веана хьо. Собар, собар де, собар, собар де, собар де, Абарг, собар де. Ахь хаттар юха ца дахь, массо а ца кхетта хьуна цунах, хӀун бара? Собар де, Халиф. Аса, Абарг, юха далийта цуьнга хаттар, цо ца хазира, массарна хазира. Собар де. Цо дина долу хаттар суна дика дагадогӀу. Цо хьан да, хьан вара да, хӀун яхь динарг бусулба ма хилий, хӀун яхь дина хилий, хьуна мичахь гина, типа нохчичо я гӀалгӀайчо цхьа Ӏарбочун цхьа хӀума аьлла, церан корта боккхуш, хӀун яхь дина боккхуш бохуш, иштта цхьа иштта хаттарш дира цо соьга. Ас цундела хӀинца ас хьоьга юха, со-м хьуна вообще, ас хьоьга, хьуна дена-нанна а ваха дац, хьуна вообще хьо цхьа чот хеташ вацара со. Ас эццахь со дӀавеара. ХӀумма дац, хьо юха чу ваьлла, хӀумма дац. Оьцу ларам бина ас хьоьга юха къамел дийр ду. Сан да бусулба вара, къамел дац цу тӀехь. Ламаз, марха дара, важа дара. Сан деда кхин верг иза наха лара лоруш, хӀинца цунах лаьцна долу хӀумаш дуккха дийца а дуьйцуш хӀума ду. Короче, хьуна ма-дарра алахь, сан пхиъ дена тӀекхаччалц йолу истори ю тхан. Тхо, тхайн истори йолуш нах ду тхо. Точка, тадам. Оьгу бахьана аса. Со сайн цхьа тайпа долуш, сайн нах болуш, сайн бух болуш, сайн лам болуш, сайн онам болуш ву со, кхетий хьо? Хьуна хьайн жизнехь ца гина сан санна болу урам. Хьуна ас и хӀунда бахьана аьлча, суна хаьа хьо, хьоьгахь хьан урам боций, хьуна вообще хьо мила ву ца хаьий. Суна хаьа, сайн урам хаьа суна. Сайн эрна буьйса боккху, хьо мичахь ву, ахьа олу, со дӀатӀавогӀу. Со, хьо, со ца волчу хьо валар вац. Валар вац хьо. Хьан со Назрани дӀавогӀур ву хьуна. Со Назрани дӀавогӀур ву хьуна, ас тӀаккха эр ду хьуна, ас со меттехь ву хьуна, хьан ву те, Абади вуй, Абади метта чу вогӀуш ву, Абадина со вевза хьуна. Эца Абадис эр ду хьуна тӀаккха. Со мила ву эр ду хьуна. Хьо Назранехь, ну, Ингушетехь ву хьо, короче, мах, бац, 100 километров там, радиусе там, 50 километров, 100 километров. Со хӀинца со генахь ву. ХӀинца ас хьоьга со волчу хьан ву аьлча, иза нереально. Абади, со хьоьга ара яьлча хӀун ду хьан? Суна сайн вара да ву иза. Сайн 29 да ву иза. Суна хьайн маца да вайса ара, ахь. Хьо, вуй, хьо орстхо ву бохуш цхьа, отдельно къам дина, я къам кхайкхина волуш ма ву хьо, метте чохь. Хьо санна волчуьнга аьлла ду, Мухьаммад пайхамарс хӀун яхьа дина, возгордился, хӀун яхьа дина аьлла. Хьо санна волчуьнга, хетий хьо? Цундела суна возгордиться да, хӀун яхьа дина, ас возгордиться боху ду, гордыня, гордость, ас хьоьга элира, это разные вещи. Ас со гӀалгӀайчул чӀогӀа нохчо ву со, ца бах, со гӀазкхичул чӀогӀа нохчо ву, ца бах, я Ӏарбочул чӀогӀа, со нохчо ву бах ас. Хетий хьо, со Дала кхоьллина нохчо ву. Хьо орстхо бах, а орстхо нохчо тайпа ду. Хетий хьо? Хьо цхьа вообще да доцуш долу ду хьуна къам, цу тайпана ду хьуна хьайн къам дина, со орстхо ву. Хьо чохь хаттарш дира. Хьо Европе дӀавеанча, хьо орстхо ваьлла ваханера хьо Европе. Хьо Европе яц, хьо мунда ду, хьо мунда ю хьо, ас хьоьга прямо дӀабахьа, хьо мунда ю хьо. Хьо мунда. Хьо боша таггара дуй, сан личкаш ю хьан адрес кхосса, хьо Назранехь я Ингушетехь. Берш тем да яра хьо, со хьовсур ву хьо фий. Собар де, собар де, дика ду аша, да, иш бита, обаргал ваьлла ву. Аса-м, хьо, иштта нах мила бу хьоьжуш, иштта хьайн мостагӀий уже кхача а белла, иштта мостагӀа лоьхуш, хьайн паргӀат ваьлла, маьрша ваьлла, иштта мостагӀа ца карош лелаш ву хьо. Алло, 29-й. Хаза, мича вогӀу хьо? Мила вага везара? ХӀинца вистхилларг тӀаьхьара иштта, мила хьожур вуй бохуш, амма хьо иштта хьайн мостагӀий кхачабелла, мостагӀаш дерг листа а листина, иштта араваьлла вуй хьо? Халиф. Хазон, хазон, цо аьлла хӀума дац, хьан фу къамел ду цо дер, берш те вац, не, асам, не, собар де, собар де. Хьо хьайн мостагӀий уже цаьрца дерг листа а листина, ша дерг кхачаделла, иштта мостагӀий ца карош лелаш ву. И вопрос цуьнга дӀале, и ми ву, и первый къамел деш варг. Муха и вац, шо, хьо ваша точка. Муха вац, берш те вац, хьо яхьа, и вац, и къамел деш варг. Ша орстхой къам ду бохуш леш верг вац. Ай, цо фу яха, хӀунда яха, и къамел муха деш ду? Бакъо йицна и къамел дан. Тайпан вала орстхо ву, и орстхо вац, и точка бег. Бакълуш саг вий кху чу, хьал бакълуш. Хьажа и къамел. Со ву бакълуш, собар де, лоьху, собар де. Ас бохург-м орстхо къам дуй. Хьо верза, орстхо къам дуй я дац эр дарий? Ай, эзарца ма яьлла ас, кхуза диъца, вопрос ма яьлла суна. Дуй я дац аьлла, орстхо къам дуй я дац? Суна ца хезна. Аса-м хӀокхо эр дарий те, иштта шена ца хезна, дуй я дац? Орстхо къам дуй я дац? Эзарца аьлла бах хӀокхо. Всё, нийса бо, вукхо гарча къам ду бо. Ас вай, ахой, ас цхьа вопрос яьлла шийса. Хьажа цу кӀант чувяьлла, цхьа точка бар вуй, са гергала ву, примерно. Цо цхьа личный, сийна тӀе кхудуш къамел ца де. Эй, ти, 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 къамел деш хиштик вуй, хьа денана, типа, хьа берш те вац, и къамел де бакъо йицна, мила ву иза ву, хьан ялла ца де. Хьажа, точка бег вуй, хьа гергара ву боху, объяснить де цунна. Орстхой, къам дац, тайпа ду. Вайна юкъахь догӀуш дуй и къамел, те берш вац я, догӀуш дуй. Цо ца аьлча-м ца аьлла цо, цо и ца бохуш, нормально. Вайна юкъахь цхьа личный дош ма ца аьлла цо. Вайнах ду ма бахахь, вай вайнах дац. Вайнах дац вай. ГӀаьшка тӀекхоьллина хӀума дуй, тӀекхоьссина, вай раздробить деш. Ай, суна ма хаьа, ас иза дац дуьйцуш. Арчо, Арчо, и цхьа хӀума дуьйций, массо а кепара нохчашна тӀе хӀума а кхуссий, юха шен болу меттиг ца хилча, вайна юкъахь дуьйцу хӀума дац ма олуш, и хӀун ду дан? Хьол чӀогӀа нах чу ву-кх со, тӀаккха дальше что? ТӀаккха дерг ду со. И, обожди, дальше. Хьо нохчи ву вац, хаа проблема яц. Иштта долу бер тӀе хьалаволуш верг пайхамар валахь, вай вари да валахь, педофил ю. Халиф, хьажа, со хьажа, хьо нохчи ву вац, хаа проблема яц. Хьан да, обожди, хьан да, сан да, пайхамар, вообще сигалара охьавоьссина стаг, иштта долу бер тӀе волуш валахь, педофил ю. Мича догӀий хьан нохчалла? Мича догӀий? ЧӀогӀа. Хьоьлла, обожди, хьо чохь волу иза вистхило, аса мега, хьоьлла чӀогӀа нохчи ву со бара ахь. Хьайн къамелан жоп ло, хьан да, сан да, вай вари да, пайхамар, иштта долу бер царний и болх лелийнехь педофил ю. Ас ю боху. Со цу къамелах тешаш вац хьуна. Обожди, хьо къамелах тешаш вуй ваций ца боху. Ас хьоьга хаттар ду деш, прямой. Вайшин да, вайшин вари да, пайхамар хийла, мила хи, иштта долу берчарна гучуваьлча цунах педофил ала бакъо йолуш, иштта маьрша нохчи вуй хьо? Халиф, хьол чӀогӀа маьрша волуш, кхуза. Ва тӀаккха, хьабаде, тӀаккха, хьабаде. Хьай да, хьа да, са да, хьа да, са да, хьабаде, хьа да, са да, вайшин юртахь иштта долу бер царна и хӀума лаьий хууш гучуваьлча, педофил ю эр дарий? Хьо нохчи ву бохучун, хьо сенах кхоьруш ву? Хьо сенах кхоьруш ву? Ала, нохчи вац хьо, маьрша хила ца веза. Хьо лийр вала, бакъ долчун бакъ дерг бакъ ду, харц дерг харц ду, дӀаваха йиш вац. Салла чӀогӀа ву ца бара хьо? Салла чӀогӀа ву ма бара хьо? Маршалла ду шуьга, массаьрга, суьйре дика хуьлда. Педофил ю-кх и, настоящий ишттаниг. Марша во, гой, иштта маьрша нохчичо, маьрша ойла йолчо иштта олу. Нохчи воцчо олу, представить до я? Не то, что нохчи, нохчи воцчун ала йиш ю хьуна. Хьо нохчи ву бохуш, дестан къамел деш ву, иштта долу бер тӀе ваьлларг педофил ю ала ца ваьхьаш, хьо хӀун нохчи ву? Эцу полномочий чекхйолу. Не, къамел до конца дан де, со нохчи ву бохуш, ве дестан къамел деш. Ца тоьа, шен хуу хир далахь, бакъ долчун тӀехӀоьттина дӀадогӀу дезаш дац вай? Вай дайша-м бахана. Харцон, гӀийланаг, мисканаг, хьоьшуш доьналла далахь, доьналла кхачо нохчо ву со бохуш. Кхетий хьо? ГӀийлачун, мискачун тӀехӀуттуш, бакъ долчун тӀехӀуттуш шайн синош охьадехкина-кх вай дайша. Вай хӀун хилла тахана? ХӀун хилла вайх алиш? И ду-кх вай, со цхьаъ хилча, вай шиъ хилча, 10 хилча ма ца тоьа, хилахь ша верг хила ца веза вай нохчий? Ва дӀаала, шен да валахь тахана, дӀаяьлла, хьан да валахь, и юьртара эккхор ма ю, и кӀега мийр а тоьа. Сан да валахь, вай вари да валахь, и кӀега мийр тоьа, и юьртара эккхор йолу хӀума яц, шен да ялахь, представь де, Ӏарбо цхьа говно яц, и педофил ю аьлла ца яккха шу, бля. Шу хӀун хилла, бля? Шу хӀун хилла алиш? Шу хӀун нохчи ю? Шу хӀун нохчи ю боху ас шуьга хӀинца? Хьайн дена ала дезаш дерг, хьайн дена ала дезаш дерг, цхьа бидагӀа юьзу Ӏарбочун ала ца яхьаш, лай хилла-кх хьоьх. Хьо хӀун нохчи ю? ДӀаваха, дӀаваха. И хӀун ду цо лелийнарг? Педофил хилча, педофил ю ала хала ду. И вайла чӀогӀа нохчий ма вай, ца алло-кх, ну. Хала разгон эцна аса, Альбуракъ лаьтта охьа а йоссина. Леррина хаттар дала сецна-кх со. ХӀара дӀавоьду. Альбуракъ. Чикатило, Чикатило-м цӀазам ду бусалба дин хьалха. Чикатило цӀазам ду. Времени могун датаса, вади. НеӀ, неӀ, ю Ӏайла, неӀ, на ола, дӀатакхоша. И бакъдерг дийцича, и ремень дӀататеш шиъ ма ца со цунара. И вай письменный чат чу ма буьйху, а так, каждый 10-15 секунд, 40, 50 заявок юкъа чу яц, да, чува, чува. ЧӀогӀа атака еш ву вай. Бусалба нах совбевлла. Кху чу хьан дуьйла деза? Ну, дера деза, дера деза. Хьажал, дӀатосуш хаза а хозуьйту. О, хӀинца дӀатесна. ХӀинца Албурак новкъа йолуш ю-кх. Мукъам хьо а вац хьуна цигахь ас лакхахь хьалаоьхуш, охьаоьхуш ду. Вац. 500 световых лет, 400 световых лет некъ ца беш, цхьа де дац сан минимум. 300 световых лет некъ беш со ца веаш, со хӀума ца йинчу сан хета со. Эльбурак мичахь карийна? ХӀара ас Польшехь лаьтташ ю, Делан да, дика нисъелла ю хьан аса. Просто адам цехнаш. Ша подогнать дина ма ю, кхин дополнительно, да? ВорхӀ, кхин тӀе сайца кхин ялх виг лоуз ва, ва хьапага. Ну, аса автобан тӀе яьлча, круиз тӀе хӀоттийна, 200 световых лет я, дӀавигара Эльбурак. Да, да, мотор дика йина, со долу дош. Алиф, а дронаш дац, овш, дан деза уже усовершенствовать, хьай цунна тӀе дац, иштта чуьра ара а долуш дац, чтобы цхьа жимма хотя бы сэкономить а хан. Иштта цхьана кхайкхина вара, кхаьчна цхьана заводе, фабрике, ца хаьа со. Цецбой бара, шайн инженершна хӀума ца хаьа хаьича. Шайн дийран ца хаьа, дара те. Тахана цхьа мотор, Opel Corsa олуш. Цхьа машен ю, цунна мотор цхьа таба, цхьа карийна шена. Иштта табайта волуш, хӀокху мехах таба шена бо. Аса элира, иштта мел хан ю цу накъоста, элира, суна хаа ма хаьара, короче, шена цхьа. Мел кӀезиг мах бохкур берг лохуш вуй. Иштта 20 шо ду бо, ас бо, цо йийр яц цунна, элира ас. Уьш къа бечу, шен хаа боху цо дӀасай. Ас элира, Дела, ма дукха лаьттара ю хьала цо. В любом случае, ахьа юьйцу признакаш санна, цу машине не то, что прокладка даьлла, цунна, цхьа а, шиъ а клапан яьгга цунна бац, аса машен латуш цунна мотор бехкалуш гуш бу, хӀа, бо, и прокладка даьгга дера. Цундела бу и бехкалуш. Давай, дика ду, хьа луург де. Вовшах яьккхина. Шин кӀирне яьлла важа машен, вукху немцо шо гӀарчӀа садукъ дина кхунна. Селхана телефон етташ вига. Ша 250 евро лур дара. Короче, иштта тӀебуллар бара яхьа головка. Ас бо 250 евро хӀума буллар бац, хӀинца-м тем более бо. Ас вайга дӀадолучен хӀун элира? Элира со цу би бац, элира. Мел деза хьуна, ала шен. Ас бо 500 бо, ас приход туш бо, со гӀаккхо лур доци. 350 тоьаш ду 350, дӀавахана со. Представь де, полностью тӀера хьаяьхна, кулачки, клапан, пуржи. Представь, да, я мусорный пакет чу санна, чу яьхкина кху шайиш. Ас бо, ас хӀинца кхунах гало, ас хӀара собрать бо, ас проблема яц, хӀара кулачки, хӀара ши, уже ши харш даьккхина, ши мел йогӀу машен, бо 270 тысяч километр йогӀулц, шайн меттехь хойшина Ӏаш йолу, суна уьш мичахь хилла ца хаьа, ас хӀара мотор собрать бо, кхидӀа дерг хьайна тӀе лоцуна аьлла, иштта берта а валийна. Бо худар бе. Какого года ю хили? Из Opel Corsa D олург юкъе 2008 ю мо, цун трёхцилиндровый, представь, да, уггар страшный мотор ма буй. И нечётный. Бо музаммами суннатехь ерг ма ю, нечётный, Дела дуьхьа буй, чӀогӀа страшный мотор. Давай, Opel Corsa даже хьалха хиллаша чӀогӀа проблемный ю, уьш двигатели дуй. Вай лен, нечётный, поршнеш йолуш, мотор муха бийр бу? Просто ша цхьа приход кхетта ца бинехь. Пайхамаре суннатехь хила моццун, и педофили суннатехь, завода, дебил яц, и. Цунна зажигание яц, дило, цунна зажигание нисъечул, БелАЗ мотор тӀе хьа а баьккхина, тӀебиллар волу ю кху. Шен ден докъа тӀе йогӀу. Мел просто, мел леррина нисъечу сбиваться деш. Короче, специально шен до комплект ю цунна зажигание нисъеш. ТӀехо. Цхьа хаттар дала йиш ю? Дера юкъа шиъ. Хьажа, радио Маршо аьлла, название ю кху. Кху чу хьачуваьлла, цхьаъ личный дош олуш вац со, цхьа сийна тӀекхуьуш вац со. Просто политикум ладугӀуш Ӏаш ву со. Примерно, пайда боцуш къамелаш дан хьо нохчо ву ас хетар ду, хетар дац. Примерно, со бусулба вале, со веце хьаъ бала ма бац. Аз лично къамел деш ца хилча. Ас хьо пайда боцуш ву ца боху, ас ца боху хьо пайда боцуш ву. Обращение санна, нормально, иштта дистхуьлуш Ӏаш ву сага царна. Ас хьо пайда боцуш стаг ву, хьо чохь цхьана дена олуш ца хезна, я эр хьо вай дайша сий тӀе кхойда, тӀаккха-м эр ду ас хьуна а, любойчунна а, пайхамарна хуу, суна тӀехула дӀабу, вай дайша буй уггар тоьллаш, церан сий тӀе кхойдуш, милла а сайна хазахь, цуьнга-м эр ду ас. Ну, ас хьоьга, ас хьо пайда боцуш стаг ву ца аьлла хьуна. Ас хӀун боху хаьий, хьайн дена ала дезаш дерг дац, хьайн дайгара даьлла долу сакхтинца. Дала тӀе ма даийтойла боху хьуна ас, хьан дас, сан дас и хӀума дан. И цу юьртахь иштта йоӀарш хӀотта. Иштта долу бер тӀе и кхийдина хилча, хьан да дӀаяьлла хӀума ю ала ма деза хьан а, сан а. Асан тӀехь пайхамар и хилла йоцу Ӏарбо яц, эга тӀулгаш хьоьхуш лелла. И цо и дича, и цунна ала хӀунда ца ваьхьа боху ас хьоьга. Просто хаттар ду ас деш. Хьайна ца лаахь цунна жоп ца далийша. Ну, ахьа хьо чохь волу цхьа накъостиг, хьоьл а чӀогӀа нохчо ву со ма элари, хьайн къамелан жоп дала деза тӀаккха, хьо нохчо валахь. Ас элира, сугара экзамен эца, кто ты яхар ду-кх сан. ХӀан-хӀа, вац, вац, ас хьуна и хаттар маца дира хаьий? А, СМ суна вовзуш ву. СМ вуй, и суна вовзуш ву. Суна гина вац хьуна. Ну, со 100% со эца СМ-ан тӀехӀотта ваьхьар ву, соьгахь и доьналла ду, СМ сан шен доьналла хьо чохь шен къамелаца хьагайтина. Суна и тоьаш ду. Ас СМ-и сакхташ лоьхур дац. Шен дайши сий тӀе хӀоьттина, до конца дӀагӀур волуш вуй со, и кхетта суна и тоьаш ду. СМ онда вуй, СМ-игара цхьа сакхташ, цунна ледарлонаш ас уже лоьхур яц. Шен дайши сий тӀе хӀуттуш валахь, суна уже къонах ву. Хетий? Ӏарбой доцахь, бидӀа хьожа йогӀу нах я, нах йоцу, нах мичахь ю кхузахь? Вай дайшин улле хӀитто бийца, вай дайшин уллехь бийца эхь долуш нах бац, церан сий дан а дац тӀехӀотта а. Хетий? Царна тӀехӀуттуш вац СМ, шен дайшин тӀехӀуттуш ву. И суна сай хета, сай вешал улле хета суна, кхетий? Сан ваша бусалба волуш, полный пайхамар педофилан тӀехӀуттуш волу сайн ваша вац, цунна дуьхьал вер ву-кх со, иза СМ-ан тӀе а хӀоьттина. Ахьа, хьо цул чӀогӀа нохчо ву бохуш, дестан къамел дира. Ас хьоьга цундела хаттар дира, хьо нохчо ву вац. Иза СМ-ал чӀогӀа нохчо хьо ву вац, хаа лиира суна. Ас цундела бахара, хьан дас, сан дас и хӀума дича вайшинна и педофил ю ала везаш иза, пайхамаран ала ваьхьа хьо, иштта доьналла дуй вегахь, иштта нохчо вуй, хьо хьажа лиира-кх суна. Хьале. ТӀаккха вежа хатте Эс хала жеша. Эр юха Дала мукъ лахь, маьрша май ду, ара са май дац, шу санна чу веана. Хищник маж ву. Хала хьале тийса микрофон. Суал я такой ду, вара де, нагӀли цетил, нохчий, гӀалгӀай, къестош волчун. Вай цхьа вежарий ду, вай дуьйгӀана, цхьаъ ду бохуш, как бы, иштта понятие шо шу со, но, чудаьллачу хӀарамаш яц. Со, как бы, нохчий, гӀалгӀай къастош бу моьттуш хир бу иштта, ца а со. Табарк, ас иццехь доцца олун, суна гӀалгӀачун хӀума олучу хенахь, сайн воккхаволу вешин я жимахволу вешин хӀума олуш сан новкъа ду. Иза гӀалгӀаша иштта нохчашна хӀума олучу хенахь, изза хета суна. Ас боху-м, суна ши ваша гӀовше луьйш сан новкъа ду-кх суна, и хӀумаш дац, цхьа лаьтташ, нийса ду, хӀара цхьа къамел дац цу тӀехь. Къамел дац цу тӀехь, хӀо чохь вайн, чу вогӀуш вара, массарна ваза вайш. Абади ву-кх, например. Иза вай массара уважать веш ву иза, воккха ву иза, кхин ду цо соьца лелийна долу, кхин дерг хаьа суна. Ну, тем не менее, дуьйгӀана ас, вай цӀа а къаьсина дац. Вай гӀалгӀа, нохч-гӀалгӀай республика олуш яра-кх вай, как бы, ну, Чечено-Ингушетия аьлла, цуьнан юха И термин вай мостагӀчо вайна тӀе тиллина ю-кх, вай дӀасадоккхуш. Ну, нах бу хууш ма дай, хууш ма ду, и дерриге хууш ду. Ну, ша дуьйгӀана, гӀалгӀа волчунна, ша мила ву, ша нохчо волчунна, ша нохчо вуй хаьа. Вай цхьа вежарий дуй хаьа. Со араяьттарг, со нохчий, гӀалгӀай къесташ вац. Со нохчаргаш, гӀалгӀайгаш къестош ву. Кхеташ? Доцца аьлча, оьрсийн маттахь аьлча, чеченоговорящий или ингушскоговорящий. И хӀума шо чохь еш, хӀун яздинарг, мин яздинарг, хӀара хилла ваша ди. Арабизация, марабизация, хӀун яздина, приветствовать. Ас арабизация приветствовать еш яц. Е ер яц. ХӀунда аьлча сан гӀиллакхашца, сан къоман гӀиллакхашций, гӀуллакхашций абсолютно йогӀуш яц и. Ша гӀалгӀа ву бохучунна цо ойла еза. Делахь вай цхьаъ гӀиллакхаш ма ду, вай гӀиллакхаш-зулхаш догӀийта яда, аьлла, цо ойла езар ю. Нагахь санна дуьйхьна, иза гӀиллакхашна, гӀуллакхашна тӀехула иккхина. ХӀан-хӀа, хӀара цхьа суннат ду, хӀара цхьа муннат ду, хӀара цхьа хӀун яздинарг ду бохуш вий? Аса юха тӀаьхьа баш шен вара ден неӀалт хилла, сан вара да и валахь. Е вара дена нанна неӀалт хилла. Суна и ваша вац, суна и цхьа а ма яц, суна и арабизан ю. Суна сайн гӀиллакхашца, сайн гӀуллакхашца вогӀуш верг, и сан ваша ву. ГӀазкхи валахь, милла валахь, суна башхалла яц. Сан гӀиллакхашца. Сан гӀиллакхах кхеташ вуй? Сан гӀиллакхашца вогӀуш вуй? Суна и сан ваша ву. Суна и накъост ву-кх. ХӀара хьан корта баьккха безий? Хьо хӀун яздинарг ца хилла, хьо хӀун яздинарг? Хьайн вара ден неӀалт ца тӀехь юха тӀаккха бах, хьо борша таг елахь дуй? Хьо йолу меттиг ара со хьуна тӀекхочур ву, аса и мер тӀе мара тоьхна къамел дийр ду. Кубарг марша вогӀийла, хьенан коча вахана хьо? Дела марша вогӀийла, Заза, марша вогӀийла хьо. ХӀунда йоккхаршаш цхьацца акхарой Ӏачу йоккхочу? Вай цӀераш ца хаьа суна, цхьа точканаш, мочканаш хӀиттийна вара. Цхьа бошан тий йоцуш хӀумаш ю кху чохь. Цхьа представлять деш дац, цхьа ваьштахой йиш еш, хӀун ян йиш еш, мин ян. Йистхила мега вуй са? А? Йистхила мега вуй? Ца кхийтира хьуна со. Йистхила йиш юй? Дела йоккха хьайн мара тов микрофон дӀаелла ю хьуна. Дика ду, хищник, ахь ма аьлларий, хьайн волу меттиг хьал, ас доккха хӀума дер ду. Чекхдаьлла ас, ахь ма аьллий, хьайн Назране хьан веача хьан йистхир ву аьлла. Хьан связь. Къамел дац со тӀехь. Не, не, не. Личный къамел дерг дац со, эхьаз дерг дац со. Хьан ма аьллий ахь? Хьан йистхила. Всё, кхетта. Мила вара хьо? Нан. Нарт Арстхо. ХӀа, Нарт Арстхо. Нарт Арстхо. Ас со Назране ма кхаьчча, хӀун де ду гӀай хьуна? Абадега телефон тоьхна. Абаде хьан воьлла метте, хӀинца, Нарт Арстхо бара ахь? Вот, хьакхайкхала, вай цхьаьна къамел дийр ду-кх. Реза вуй хьо, эцу къамеле? Всё, всё. Чекхдаьлла ас. Всё. Цхьа кӀира хан ю, иштта, цхьа кӀирнах со дӀакхочур ву хьуна цига. Всё, иштта хьал ду хьуна. Всё. Вуьшта, чохь и Абадина, хаьа хьуна. Абаде нохчи ву, гӀалгӀай ву, и орстхо ву, ва, мила ву, ламанхо ву, и нохча махко ву, ша верг а ву-кх и Абаде. ХӀунда аьлча иза вайнах ду-кх цунах хӀинца, как бы, и волу дера. Чохь цхьа чу дехаш хӀара-м ша ца вест вуй. ХӀун яздинарг вуй? ХӀорша Абаде, И дац аз Абадиеви, Бузуртанови накъостий бохурш. Со вайнах ву, со орстхо ву, везачу нохчо ву, везачу гӀалгӀа ву, везачу бусалба ву. Собар де, собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Хьо Европе схьа волча мила ву элира? И ша беш баз байтара цига. Собар де, Абарг, собар де, Абарг, собар де. Хьо Европе схьа волча, собар де, Абарг, собар де иштта. Цхьа минотан собар де иштта, цхьа минот. Хьо Европе схьа волча, ахь и ша йолу национальность язъяйтара. Из ма дийца, и дац вай дуьйцуш. Ма да, абар де, собар де, хьо Европе схьа волча, ахь и мел йолу национальность бусалба а ву со аьлла, и шайга язъяйтар яц те? Ас суна дика хаьа хьуна, айса хӀун яздина, хӀун аьлла. Не, ахь хьабар де, хьо Европе границах схьа волча, хьо мила ву элира цаьрга? Вай, и ма дац дуьйцуш ду. Укхо луш до жоп дуй, ас хьажа, ахь тхуна хьо чу веана, хьо тхуна ша вега хуьлуш ву. Хьабар де, хьо чу, хьабар де, хьо чу, хьо нехан хьошалла веана, хьо из пограничный службе болу белхалой бац, цаьрга хьайга хаттар деш санна, со пограничник ву. Ас боху, хьо мила ву боху ас вайга. Хаттара жоп ло. Ца ло-кх ас цунах жоп. Хьо го, цу гӀайна эр ма, ца ло аьлча, цара хьо юха а верзина, вало до хьо, хьан веана, хьан хаьхкина яьллина транспорт, тӀе таӀае эр ма до вега. Ца ло ахь цигахь эр дац. Халиф. А хьо тӀехь хӀунда ца веш хьо? Аса-м тхо хӀунда ца веш хьо? Тхо пока нуьцкъ боцу де ца веш хьо, ца веш, тхуна тӀехь формаш яц. Тхо погран, абар де, тхуна тӀехь формаш яц, тхуна тӀехь погран формаш яц, тхо погран служба яц, тхо зонехь лаьтташ бо карахь, собар де, карахь герз долуш, тхойга нуьцкъ боцу де ца веш хьо тхо? Халиф, со уцун цӀулехь, аз нах чу ваэр ду. Ва хьуна тӀе эхь хӀума догӀур дац, хьо нохчо ву аьлча. ХӀокхунна чӀогӀа эхь хета. ХӀокхунна чӀогӀа эхь хета. ХӀокхунна чӀогӀа эхь хета, ша границах де волуш ша хӀун аьлла аьлла. Эхь хеташ ву кхара. Ой, пхи саго и вопрос делла со, пхи саго изначально и вопрос делла со, паспорт малах латта хьо. Ас дай аьлла кхузу, я чё, буду повторять каждый раз. Хьо, хабар де, юху хаттар ло вега. Хьо хӀинца тхо пограничникаш догӀу чохь мел волу. Так, 77 таг пограничник ву, хьо ван веана границах севал гӀерташ ву. Тхо вега хаттар деш ду, хьо мила ву боху оха вега. Хьала хьо мила ву? Муч оха безам боху шуна. Вайнах ву. Хорошо. Вайнах ву. Хубара? Хабаре хубара цу? Ху ю? Нахчий ву со, нахчий. Вот, и эхь цига аьлла, тхойга ала, эхь дац цунна, нохч. Эхь хет нохчо ву. Сегодня, я не знаю, с 8 часов вечера и дуьйцуш ву цо. Дерца бо, хьо орс хо бар, ка, орс хо къам, орс хо къам до. Да, так ца ду со, хьану. Хали. А да аьлла. Хали, сабуде, Со орстхо ву аьлла, эхь хет дийр ву со, я не могу понять, или чё? Ца деза, ца де, хьайн лаа, хьо хьайн, абарде, со хьайн лаа, собарде, хьо хьайн лаа, буддист ву, японец ву, хьайн луъаг аьлла йиш ма ю. Тхуна интересно дерг хӀун ду, нохча мотт буьйцуш ма ву, хьо Европе вогӀучун ахь хӀун аьлла, суна интересно ду кхуьнца. Это, хьо орстхо ву аьлча, чу ца витний, суна а хи чуьра пхьегӀашна а ма хаьа хьо. Это, орстхо къам доций ма хаьа пограничникашна, суна санна. Это, кхузахь дебилаш ма яций. Орстхо ву аьлча, и хӀун къам ду аьлла, хаттар дийр ма дара хьо вега цара. Дарий? Дара. ТӀаккха балаболить дарх цигара со цхьа хӀун дӀа ван, короче, палцуй, вало а йо верза, тӀе таӀ ял э до. Хьо ахь нохчо ву аьлла. Это, цундела и тхойга а хьаала, иштта нохчо ву аьлла, нохчо цӀарца чу веана ма ву, Европе вуй. Главное, со хьан чу веана, мича бесса веана. Де, со чу веана вац, хьо со цӀарах чу веана ву. Со чу, собар де, собар де, собар де, Абак, собар де, Собар де, собар де, хӀокхо чӀогӀа очень хороший вопрос, брат, да? Хьо са чу веана валахьарина суна хала вацара хьо сацо. 5 минут сацор вара. Хьо са цӀарах нехан чу вогӀун ву. Ахь хӀун до хаьий, са чу веачам аз иза уккал чу тӀара а тоьхна сацор вара хьо сайнаг вуй хууш. Ахь хӀун до хаьий, са цӀарах нехан чу а вади, нана боккху бийда тоьла, до Францехь телларг буй, корта баьккхина. И санна, тӀаккха суна со тахана мохк хьа а баьккхина, соьгара байракх хьа а яьккхина, соьгара латта хьа а даьккхина, Ӏаш волу мостагӀа вуй, сан лаг лаьцна волу. Цо цигахь долчунах соьга жоп ца долуьйту, хьо санна болчара са цӀарах дӀа а бойде нехан чу, бийта даьлча, соьга цунах жоп ца далло, сан цигахь посольство еларе, хьан бусалба вежарий Ӏарбоша санна, ас хьуна хӀун дийр дара хаьий? Хьуна а, хьан дена а, до Ӏарбой махка дӀайогӀун, едда дӀайогӀун, хӀокхунна да йий, муда, ас иза, собар, хьан да вац, ас пример валош верг до корта баьккхинчун да, дика ладогӀа, ас-м и корта баьккхинчун да, ас хӀун дийр дара хаьий цунна, посольство хьан, иза кега мийра а бетташ, иза Нохчийчу дӀа а вигина, хьо петухо нохчийн къоман тӀе эхь даийтина, ахьа кӀело, ямартхо кхиийна. Хьуна ца хаьара хьайн кӀантана хьеха деза, ублюдок. Кхетий хьо? Ахь хьайн 20 шарахь хьо кхаьбна волу нехан тег корта ма баккхийтина ахь. Кхетий хьо? Ахь тхо къоман тӀе эхь даий, ас цунна дан дезаш долу таӀзар дийр дара, сан нуьцкъа бац и тахана. Кхетий хьо? И ду, и уггар страшнаниг ду тахана шуьгахь йолу полномочияш, и нохчийн къоман лаьцна лаг ду, хьо са чу веанехьарий, ахь и деъний хиъча, ас дӀабошур ма бари хьан? Кхетий хьо, сан чуьра цхьаьна корта баккха, хьан дагадеъний хиъча. А до, шен 100 лет уже шайн паргӀат-маьрша Ӏаш болу, шайн демократи еш Ӏаш болу нахана шу акхарой ца йовза. Тхуна шу йовза. Мы за версту от вас, да, мы за версту от вас уже воняет, мы у вас чуем. Шу суьйли дуй тхуна юкъадаьржа, нохчийн мотт буьйцу. Шу тхуна йовза. Французашка шу различать ца дало, аша французашна такие йо, немцашна такие йо, полякашна такие йо, норвежцашна такие йо, шведашна такие йо, кхетий хьо, шу нохчий ю бохуш хьа а йогӀий, нехан хӀусаме а йогӀий, нохчийн цӀе бехйо аша. И ду кхузахь самый страшнаниг. Сан хӀусаме даьхкина далар шу церан хӀусаме даьхкина. Ӏарбой, орцахой хила Ӏар йоцу новкъа ма бацаре вайн, да, цо цхьа хӀума и боху, И ду-кх, и ду-кх, и биттел болчу, и биттел ваьлча орстхо хуьлуш валаро, и биттел ваьлча Ӏарбо бусалба хуьлуш валаро, и биттел ваьлча хьо нохчи хуьлу. ХӀета, тӀаккха и ша болу ахь тел бо бид, тхо доьзалшна, тхо хӀинца тахана сан чохь, сан вай чохь хьалакхуьуш кхоъ доьзалхо ву. ХӀета, потенциально галочкаш яьккхина, и шу цхьа ублюдок яц, шу бусалба умма, герой умма йий шу ублюдок, кӀело, ямартхо, конченый ублюдок. Представь, де, тешам бехк бина таг вийча, герой муха хуьлу? Тешам бехк бина таг, иза учитель ву, къанвелла таг ву, и зудчо вуьйр ма, чохь йолу сан хӀусамнанас вуьйр ву и. ХӀета? Цунна вообще проблема, ну, хьокхуна герой йина-кх суна хӀокху петухах. ХӀокху петухах. Петух ма ю. И хӀуй, и напряжёнка дӀаяккха, и ламаз хан ю, тӀуьйра ламаз хан. Чекхъяьлла и цхьа кел дара-кх и цхьа, молла кхойкхуьйтуш вац, кхайкхийтахьа и цхьа. Гусиный воьдуш цигахь цхьа ву-кх цхьа дрожащий, танец деш. И уже шовкъе вонаг вуьйцу, шовкъе вонаг. Молла ца кхайкхаш, ца волу, хӀорш хӀара бусалба дин дийца нах яц, хӀара бусалба дин дӀадийца яхаш, цхьаъ таг елла. Ас шуьгара ши шо хьалха-м аьлла, шуьга по-любому хӀара вайна дуьсуш хьовсалаш, ши шо-м ду моц вайн. Шиъ дӀавоху хьуна, сразу молла кхайкхийта ма аьлла. И Гусейнан вуьйцуш верг гира хьуна, дац, Халиф? Шовкъе ван, цхьа ма лиш, JBC и JBL олу цара, наушникаш, муха ю сан, со дика хеза, ялсамани чуьра санна хеза шу, я пещери чуьра санна. Дика хеза, дика хеза. Йо, дӀаваха, уьш мел мошта, 7-8 сахьтехь. Аса цхьацца чу кхуьйсуш, просто 7 часов, 6 часов, минимум 8 часов держать. О, мел мошта вала. Мила шу класса название, хьажита цаьрга. Халиф. Ас хӀинца сурт дӀачу до. Халиф, хезаш ву? Хезаш ву, тахана как раз и до, как раз тахана до вай брат вац даккхалерчу дерг. Кху ю цунна тӀе Нетаньяху ву, мила ву, цо вай, Пентагон вай, полностью копейкаш тӀекхийсина суна тахана, диканаш наушникаш яц ас. Копейка вайгахь, хӀинца йолуш шу бусалба дин дӀахьехо. Халиф, даже нах приводить яц, эса эфир чӀагӀдар формат, лиш, Гильгамеш, истории, хӀунда Ноев ковчег, хӀунда это видео дагир ему приводить яц. И вайнаш бу-кх эца хӀума тешаш, до сих пор цу сказках. Тешаш бу мотт шаьш мес. Туьйранаш цигара ду, туьйранаш цигара ду, и туьйранаш хьан эцна, цкъа египтянаш эцна, цул тӀаьхьа жуьгташ эцна, цул тӀаьхьа цунах, ну, керстанаш хилла царна цу тӀехь до, и потом Ӏарбош хьан эцна ду. И туьйранаш переделать еш. Туьйра ду цигара те берашна доьшуш долу туьйранаш ду уьш. И вайнаш теша цунах, ас до Халифа видео кхаьчнера, ас до приводить еш, ма даже это видеош йохуш. Дуккха хан ю и до, и ду и хууш. Это все знают, цигара туьйранаш ду и до, клинопись яц. Цу тӀехь и до, ишколахь шайн берашна дац преподавать еш. Кехат бохург дац. Куьйга юкъахь, куьйга юкъахь и поппар бац цу тӀехь шен отмечать еш, язъеш. Их ма хили, и туьйранаш хилла уьш, и туьйранаш цигара шайн кара даьхкинчу жуьгташа перевод дина, шайна хьаэцна, цунах цхьа дин дина, хьалха египтянаш дина, ткъа египтянашкара цхьа жуьгташа хьаэцна, иштта догӀуш ду иза. Туьйранаш ду и, ишколашкахь де берашна дуьйцуш хилла долу туьйранаш дац хӀинца. Ной, Мой, эггара палец, цигара хьаюьйш и туьйранаш. Эццекхара гӀаскхе музыканташ ю боху шаьш, хьо старый акхар цара копировать а, церан мелодеш ду, шайн словаш хӀиттош муха леладара? Оцу хӀума ду-кх цара дина. Всё, собрали. Дера ду. Доккха хӀума ду, боьха хӀума, боьха ду ала баьхка болуш дац цхьа, дац вообще. И ала ца баьхка. И хаза ду боху, цхьа леладеш. Дукха дуй таппа. Уже вроде оцу маьждиг чу а цхьаъ ван ма вара, музам, музам ву а бохуш дуй дуьйцуш, оцо а даже цуьнгара аса муха даьлла а цецваьлла ца волуш Ӏаш ву со хӀинца. Им вайниг вара. Цунна цхьа а хилла хӀума дац, на месте, ну, даже цо хьан дуьйцуш уже цхьа жима а корта болчун кхета дезаш хӀума ма ду. Цхьа 5% хотя бы дуй, ойла еш вала. Амма и дӀахьаьжча бутт боькъуш волу стаг дац, и шена хӀуманаш дуьйцуьйтуш дац, дика-м лелла дерриг. Цо мел чӀогӀа хаза объясни хьажал, мел хаза дӀадерзош хилла цо. Хан ма хаьа иштта раса хьан веча а дов дӀа муха дерзадо. Оццул хаза цхьа юьхь а йина, хаза вела а лаш, хаза дицнарг По всем WhatsApp чу массанхьа гулъеттеш ю ролик. Но оцунах дуьйцучунах, оццул цо даже а аьлча, а ала ца баьхьа къовш дуй. Пармат, чо мо, Пармат, маршалла дой. Пармат, и эшкалан дика тора царна. Молодец, син тӀехь лелана. Мол кхайкхийта аьлча, ариккхина дӀавогӀу и ши орцахо. Наверно, жинаш хиг ду цу шинна чу. 100%. Маршалла ду шуьга массаьрга, буьйса дика а хилла массаьрга. Маршалла, хищник. Маршалла. Дела маршалла, массарна. Абак, маршалла хьо, дуккха а дела суна хьо хаза. Дела, сан хетарг ала гӀертара со хӀокху чохь, хӀокхара. Чересчур грубо ала ахь, хищник. Ну, бакъдерг аьлча, терпение кхача а ца ло дац. Мацхан нанна али, дена али ас олуш цхьа хӀума ду-кх вай, цуьнан дена. Бакъдерг аьлча, осал хӀумаш ас дийцина моьттуш вац со, дийцинехь, бехк ма билла. Ну, и лоьхург вуй, и лоьхург, и ву сайн, и мостагӀчохь, и цо, и сразу, и заблокировать во со. Валла, цхьа хӀума вайра, кхетар уже, ца веза со, кхетий хьо, ца веза со, лоьхург ву сан мостагӀчохь. Ну, со арагӀертарг хӀун ду ас, ну, шен вара ден неӀалт тера ас даима а гӀуш ду и, нохчий, гӀалгӀай ас къастош бац. Ас не то, что нохчий, гӀалгӀай, ас вообще адам дац, адамалла йолу адам дац. Ас даима лоруш ду. Ас вообще масийтта зу аьлла. Цо гӀазкхашна а массо а метте хӀокху лелаш, дӀалелаш, схьаеш ву со. Адамалла йолу адам дуй, адам, человечность йолу адам дац и, яй. ХӀун олу цунах, уважаю. Ас цуьнга сайн далуш долу гӀо-накъосталла деш ду, дийр а ду. Суна юха дуьйна Дала суна гӀо-накъосталла деш, цаьргара гӀо-накъосталла дӀахуьлу. Ну, цхьа, иштта ду-кх. Ва, чу куду, чу Ӏара, чу я, куду, цхьа хӀу ю ца хууш, цхьа Ӏара бу яц. Цхьа хӀу ю ца хууш, цхьа Ӏара бу, цхьа хууш дуьйна. Тахана гучу ма йолу шайн Мухаммед царна. И экхар вай. ХӀан, иштта дац и. Обарг, обарг. Вай, бохуш дерг а мел дерг кхета вай, мел баккхий бу. Кхузахь, молодёжь ю, дика дӀадийца ховш берш бу. Ахьий, аьссий уже иштта цхьа чугӀерташ хилчи, чӀогӀа дика ца хилла со стороны, кхетий. Дика ду, лоьхург волуш цо шен хенна саца а. Но гойна царна ца кхета олуш оцу хӀуманех. Вай лелийнарг а хӀуманаш царна дӀакхетадан, им специально ещё школу надо создать. Цундела цхьа жима собар хила деза хьоьга. ХӀета, кхуза дӀадийца а, хьеха а, церан хенара а болуш, царна дӀакхетог болуш нах бан ма бу кху чу, я уже из-за этого спокойно. Цхьа а аса надрываться дан оьшуш хӀума дац кхуза. Мы просто слушаем, и всё. Дела реза хуьлда, Абак. Къамел дац цу тӀехь. Да, вай бакъдерг аьлча, ну, вай даккхий хилар тера вайна массо а ма гина ду вай. ХӀара ша долу хӀуманах кхеташ ду вай. ХӀинца мишта догӀуш ду, мишта деана хаьа вайна. Цундела вукху кегийчарна вай цхьа кхетам дӀабалха еш ма дай вай. Эй, собар деш, ара вай нохчий гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла кхиъиг нохчалла хӀара ша дерриге чорт вайн матери дӀа а кхоьссина, шун мича тӀедагӀа, шун мича хьош хӀун вале хьалаьцна аша? Аша хӀун ю аша хьалаьцнарг? Обарг, вай жаргонца кхета кац, кхетахь, вай кхета оцу хӀуманах, наше время нам легче. А тахана хӀунца гон аса кӀант динарг, просто со нохчи ву, тайпана орстхо ву аьлчахьана дӀадоьрзуш долу хӀума дуй, он даже это не может сказать, хӀунца гӀалгӀай, нохчий дӀасабаьхна цара хьол цхьана периоде. А тахана уже иштта а тайпанаш дӀасадахарш болх беш ма буй уьш. Ахьий, асий мохь беттарх йистйолу долуш ма яц и цига. Им надо цхьа грамотно, цхьа жима собар долуш. Объяснять. Дела, Абак, кхета со ахь бохучунах. Вайн мацах муха дарий, ахь ма-дарра дӀадийцаш хилча, хьох кхеташ ца хилча, ма-дарра аьлча, ма-торра олуш цхьа кица ду-кх вай. Ахь хӀун дуьйцур ду цуьнга? Ахь дӀадуьйцучунах и кхеташ ца хилча, кхин хӀун дуьйцур ду ахь цуьнга, а, Абак? Вай. Не, вайшни ца тоьа цига, хьажа, вайшни ца тоьа, хӀунда аьлча хьо ма ваций ара а ваьлла, оцу молодёжь юкъа лелаш. Церан хенара беш бу кху чу, они уже своим языком, уже царна дикох хаьа царна юкъа дерг. Цаьрга йитта иза микрофон. Вай юкъа, вайша мо юкъе а ваьлла цига чу мохь беттархий, бераш санна дов дарх там не канает. Цундела бакъ. Дела, Абак, бакъдерг эр ду ас. ХӀинца хӀокху чохь дуьйцуш долуш дац, хӀокху чохь болу хӀара пацанаш ду дац, хӀокхарна тӀебогӀуш, схьабогӀуш, дӀабогӀуш, цхьацца гергарло суьйлий бу, гӀалгӀай бу, гӀазкхий бу, кхий бу, ну, накъосталла лелош, цхьа гергарло лелош. Аса, ну, вайнаш бац, и суьйлий балахь, гӀалгӀай балахь, уьш хьабаьхкича цаьрга и дерг, и кхетам, иштта цхьа дӀабалха гӀерта, иштта цхьа хӀумаш леладо ас. Кхеташ ву хьуна ваша, къамел дац цу тӀехь, олу-кх цара соьга. Но хӀокху чохь дац, хӀокху чохь хӀара хӀумаш гучуевлча, цо вообще цецволу-кх со. ХӀуш мичара евлла те хӀуш, хӀара акхарой, хӀуш мичара евлла те? Суна гуш яц хӀуш, хӀара акхарой. Кхетий хьо, Абак? Суна реально гуш яц хӀара акхарой. Ас сайн реально гуш болчаьрга ас иштта, иштта и дийцича, уьш ша дикка вай йолу болу кхетам и долуш бу. ХӀара акхарой хӀокху чохь яц, хӀун метте чохь ю-кх уьш хӀара акхарой? ХӀокху чохь ю-кх уьш. И цунах ца кхета, со кхетий хьо? Абак. Жимма перестроиться дан деза вай хенарчара. Сейчас кху чохь хаза нехан санна хаза хьекъал долуш бу, грамотно а бу. Хьан даг дерг, сан даг дерг кхеран дагахь хилчахьана, хьалха кхиссал оьшуш вац вайша. Иштта цхьа хеттича, хӀун дара оцух шу хенахь аьлла, цхьа хаттар лой, эццига йимина кхин вист ца хевшаш, Ӏа тӀе а вешаш саг ву вайшиъ, вайшин хенара верг. Иштта моменте баха ас, кхетий хьо? Вайшиъ отключать веш, оцу ден тӀе даккха ца еш аьлла, баха хьуна аьлла, нийса кхеталахь бара. Конечно, терпение хӀоранна шен-шен ю, нерваш хила. Иштта цхьа раз, раз аьлла, цхьаъ чу а ваьлла, хуьлуш ду-кх вайна, обычно хуьлуш ду-кх, аса дуьххьара хуьлуш дац. ТӀаккха иштта хӀума ду, цхьа а хӀума дац, дӀанислург ду, Дала мукъалахь. Дика дӀабоьдуш болх бу. Кховцалаш. Кхетам, гуш ду. Кхетам. Гуш ду, кхетам. Кховцалаш ду. Иштта хӀума ду. Аба, кхетам со. Кхета веза массо а хӀуманах. Нис, кхетам со, бохучунах кхетам со. Аса ма даима лоьхуге олуш ду и, бохуш болу материалаш беш, ну, цаьрга массаьрга аса олуш ду, со генвала волла, дӀавай, цхьа а ма дац шуна. Ну, ас, со хӀун олу цунах? Оьзда доцурш дуьйхьна вай дуьйцур дац, вайгахь уьш да дац. Ну, Ӏад ца Ӏийча, тӀаккха дуьйхьна, короче, со карзах волу. Со карзах ваьхча, боьха карзах волуш ву со. Мацах аьтта бодур бац, беддаш соцур бац, олуш цхьа кийца ду вай. Цундела со карзах ма ваха. Абар, баха ас. Абар, бехк ма билла шу шен. Ана, лоьхург, иза чу яийтина хьуна наушникаш, чӀогӀа дика ю хьуна. Бас мел дика туху, молла кхоьхучу, хьорчу, шовкъе вогӀучу. Вообще чу кхоссалахь а, со тӀаккха, массаьрга а хилча, кхин а дика хир дац. Чу яийтина хьуна аса, Абар, бехк ма билла шу шен. Всё, всё. Дера, вай письменный чат чу яийтина яй, Халиф? Яийтина ду, иншаллах. Всё, вай ладугӀур ду сан. Ну, со ала гӀертарг, Абакица къамел деш ма вара со, Абак, цхьа а къамел дац, аса-м лоьхург ду дац, сан мостагӀа нах дина, аса-м забар йора, лоьхург, къамел дац, нохчи ву. Законный нохчи ву. Со ларвеш, ас вега совнах долу хӀума ца кхоссийта, дуй, ца дийцийта, ду-кх цунах. Цо дӀавайчи, ас цунна цхьа а бехк ца бира, ас даима олуш ду, со дӀавай, за бохучохь милаш бу, медараташ ца хаьа суна. Короче, ну, ас даима олуш ду-кх. Ну, нохчаллин тӀе гӀерташ вац, Абак. Нохчалла хӀумма яций, Ӏарбой хӀун яздина, цхьа хӀумаш яй, хӀун яздина яй бохуш. Маршалла ду шуьга, Мансур. Метта шайгги дийна, са гӀазкхашна у меня уже крыша едет. Хищник. Хищник. Сам дийца, цхьа минота. Ха, дийца. Короче, аса Къуръан деша вахи, аса доьшуш, хьадисаш тӀе кхаьчча со дуй. Хьадисаш тӀе кхаьчча боху, Талхьа боху цхьа стаг ву, чохь дийцина дерг дуьйцуш догӀу ас. Хьалхам дала сайн чохь ца аьллера, эхь хеттера суна ала. Эс Талхьа бохучунна бер цомгуш хилла. Цомгуш долуш хьан араваьлла шен гӀуллакхе вахана, балха вахана, юха цӀа веача. Зудчуьнга хаьттина цо, муха ду бер шен кӀант, муха ву даса аьлла. ХӀинца хьалхалерчул дика ву и даса аьлла, иштта цо аьлла. Дика ду аьлла, зудчо цуьнан яма хӀума а йиллина, и шиъ меттехь лакха шиъ цхьаьна. Йо, зудчо йо, кхано шайн гӀуллакх чекхдаьлча аьлла, шен иштта и накъост, и кӀант дӀаваьлла хилла церан, эцу накъостега аьлла цо иштта, кӀант дӀаволла веза аьлла. ТӀаккха иза дешча, кхин дӀа а ду, тӀаккха иштта пайхамар тӀе а боьду йо. Цо хотту цаьрга, иштта бер дӀадаьлла, шиша буьйса муха яхьара шуна, цхьаьна иштта дӀадижаре дижар, дика ду, къа дан бохуш, иштта хӀуманаш дийцина цо. Цунна дегге иштта дийца а ца ло. Эца дешча, инза чӀогӀа цецваьлла со оцу суртехь дуй, сайн чул чекхдолуьйтуш ву со. Со ма вай доьшург, сан карча доьшуш дуй, сан бӀаьргаш доьшуш дуй, сан дехо чекхдолуш ду-кх, сан даг чухула. Делан дуьхьа доккха ду хьо дам аьлла дац хетта суна. Масала, шарчохь 365 де ду, тӀаккха вай кхо де тезет лаьтта ду. ТӀаккха гергара нах хуьлу, хьеший хуьлу, лулахой хуьлу, юьртахой хуьлу, бер делчи тезет ма боху. ХӀокхахьа иштта делла бер чу вадалина, буьйса яьккхинера аьллачунахьа, хӀинца ца кхета со, эцу хенахь ца кхетта со дуй. Да, стагана ас Ӏуьйранна аьллера-кх вай, аьттехьа ца догӀу эцу нахаца, вай хьекъалш, вай цхьа а хӀума цаьрца догӀуш дац, кхетий хьо? Да-да, да-да, бехк ма билла, ас гӀо догӀу, ас гӀо догӀу, хьайгара дуьйцур ду кхара. Иштта кхарна дӀа а гойтуш деш, тӀе лоцуш ма дац яра. 5470 хьадис ду, Сахих Бухари. Сообщается, что Анас ибн Малик, да будет доволен им Аллах, сказал: в своё время у Абу Тальхи заболел сын, а когда Абу Тальхи не было дома, он умер. Вернувшись, Абу Тальха спросил: «Как мой сын?» Умм Сулейм, мать ребёнка. Вот ладогӀалаш, и момент запомните, мать ребёнка боху. Не жена, не мать моих детей, хьагӀош ара уже боху, шайна хаьа шуна хӀокхеран, зуда хӀума йоций, хаийта ду шуна. Умм Сулейм, скобка, мать ребёнка, подчеркнуть деш ду шу, шу муха кхета суна ца хаьа, суна со иштта кхета кхунах. ХӀара хӀума просто инкубатор ю хӀара бусалба динехь. Скобках лаьцна мать ребёнка. Сказала: «Сейчас он более спокоен, чем раньше». И подала ему ужин. Он поужинал, а потом вступил с ней в половую близость. Это что? ЖӀали болх. Массанхьа бусалба динехь жӀали болх чӀогӀа священный бу шуна. После чего она сказала: «Похороните ребёнка». Уже яа хӀума яьнна шен цӀийнан да вара, фраер вара, мила ву суна ца хаьа, бусалба динехь иштта хуьлу. Короче, шен жӀали болх бинчул, шен даппа, шен гӀуллакх бинчул тӀаьхьа бер дӀадолла аьлла кхо. Доцца дийцича. Похороните ребёнка. На утро Абу Тальха пришёл к посланнику Аллаха и рассказал ему обо всём. Кхетий шу? Тахана иза молланашна вай массеран чохь дерг муха хаьа? ХӀара бала болуш яц хӀара молланаш, хан мел дерг ма хаьа, хӀора хӀусамехь дерг. Посланник Аллаха спросил, представь, знаешь, бер делла шен аьлла веана волу стаге пайхамар хӀун хоьттуш ву хьовсалаш. «Вы провели эту ночь вместе?» аьлла. И шайн коьрта чохь шайн хӀума елахь, просто ойла елаш де цунна. Шен бер делла аьлла пайхамар тӀе таг веана, таггам яцара хӀара. ХӀара мудак пайхамарна тӀе еана, шен бер делла аьлла, хӀун дан деза хатта веана ма ву хӀара. Пайхамарс кхунга хӀун боху хьовсийша? «Вы провели эту ночь вместе?» боху. Абу Тальха сказал: «Да». И посланник Аллаха сказал: «О Аллах, благослови их!» Кхетий шу? А? Ца кхета шу? Аса хӀинца кхетадо шу. Ма дика тоьхна аша движение, ма дика дина аша маьнги кӀел бер а теттина. О, Аллах, благослови их, аьлла, хӀокхеран жӀали болх бац. И благословить бе, аьлла. Впоследствии, хӀинца хьовсалаш, хӀокхеран жӀали болх маьнги кӀел кхин бер а теттина, хӀокхеран стена тӀе далош бу. Впоследствии Умм Сулейм родила мальчика. Анас сказал, и Абу Тальха сказал мне: «Отнеси его пророку», послав вместе с ним несколько фиников. Пророк спросил: «Есть ли с ним что-нибудь?» Представьте, бер далина кхунна тӀе, йохо благословить бина, дика болх бина, жӀали болх. Юха бер дечу, юха тӀе, юха тӀе баьхкина шу кхунна. Моллин тӀе муха оьху вай? ТӀард баьлчи, зудчун там ца хилчи, зуда а ма йи, моллин тӀе йогӀу еш, там ца бо суна аьлла, дӀадийца. «Есть ли с ним что-нибудь?» хаьттина хӀокхо, шен хӀума еъний. Он сказал: «Да, финики». Тогда пророк взял их, разжевал, достал разжеванные финики изо рта и положил их в рот младенцу. Представь, даешь? Къаннел гомаш яц, цо долу, дуьнен тӀе долу бер дац, нахах декъаш долу. Цунна шен яхкелла йолу, багахь Ӏийшина йолу финикаш бага ваьккхина. ТӀаккха цӀий а тиллина кхунна. И положил их в рот младенцу, назвав его Абдуллахом. ХӀара бу хӀара, хӀара ша долу бусалба динан Ӏуьрг дац и, иза Ӏуьргаш гонда крутить ца деш, иза Ӏуьргахь ду хӀара. И цундела КаӀбе тӀехь доккха, нана доккха Ӏуьрг ду. Зударийн орган яц, зудчун и жоваккхаза буй, цунах терра и ма йий, вагина яц зудчун, ма-дарра шуьга дийцича, иштта ца дийцича ца долу вай, цунах терра иза Ӏуьрг мотт хьакха гӀерташ, гӀовше хьеша хьуьйш, бойуш нах бу-кх 21 векехь. Просто ойла еш цунна. Нохчи муха хир ву цу беда юкъахь? ХӀорш вайх приход тухуш бу, хӀинца а кхеташ дац шу, дац и? Ӏуьрг дац, зударийн Ӏуьрг. И дилла а диллина, цу Ӏуьрг мотт хьоькхуьйтуш, тысячи, десятки тысяч долларов ахча, хӀора шарахь 50, 60 миллиардов долларов доход еш, приход тухуш бу-кх и нах вай, представь деш. Аша шу самадовла, аша кегош берг бид бу вай 21 веке кхаьчча. Седьмой векехь лелийна болу бид ма лелабе, шу самадахар верг, шу вен гӀерташ ду-кх. Представь де, шу мел яккхий дебилаш ю шу. Шу мел Ӏовдал ду, шу вообще понятие йий шу? Халиф, эцу кхаа йиша хьеннаг ю те иштта тӀехь, Ал-Ӏовзи ю или Ал-Манасси ю, хьеннаг ю те иштта тӀехь? И самый тоьллачуннаг, диканаг ю, самый дика шатухуш волу, цуннаг хила езаш ву цу тӀехь, юга чӀогӀа. Аллах, цоьцана ю, Аллах, ийстхила, яххе чӀогӀа, Ӏарбой мотт бан ца а хо. Ай факалиху, ай, ай, ай факалиху, ай факалиху. По кайфу ду боху шен соьцана, Ӏаттича боху те. Аллахи, нана, соьцана шуна, шуна лаахь а ца лаахь а. Ас пока дӀахоьцур аьлла шаьцара шу ларт дахкал. Представь, мичахь хӀоттийна ду. Вай юкъа иштта цхьа истори, чохь, тезет аьлла цхьаъ долуш, чӀирхо чу веана, тӀе а эцна. Оха цхьа истори яра-кх вай, тӀевеача, аса вий ца вуьйш. Той долчу баланаг дуьйцу я, аса, иштта дарий те, со тӀаьхьа ца, короче, и цхьа дӀадоьдуш той долуш. Наоборот дуй. Шайн чохь долу тезет дӀатеттинера-кх цара, и той хьаладаьккхина. Иштта дарий? Да, айош, представь, де, кхара хӀун даш ду. Передок вообще дика ца хилла церан, цуьнца. Я, полностью лакхара корта бац, боккха корта. Цо бохург вообще ладугӀуш, вообще и цхьамзо лелош, и именно и лахе яц, цуьнца дӀалелаш. Инстинкт, животный инстинкт яц, шен цӀоган дола ца долуш олу цунах. ЦӀог хьан лахе яц, хӀинца гӀодуьӀ йоьхка олу-кх, 15 шо кхаьчча гӀодуьӀ йоьхкаш ду-кх нохчашна. ГӀодуьӀ йоьхка бохург, и хьайн лахена дола дан деза. Хьайн бет Ӏуьрг ду. Хьан каждый багара даьлла дашан дола дан деза. Халиф, и уггар чӀогӀаниг иштта хилча, вуьш ма хилла хир бу, буй? Ой, и ду суна дагахь дерг, можем хӀара ублюдок. Аш представь, да, вуьш бу, муха бу. Уггар чӀогӀаниг иштта бу. Ву, хӀара уггар шатухуш, хӀара ву шуна Дала витахь. Вуьш уггар диканиг хӀара хилча, вуьш ма хилла беза тӀаьхьа. ЧӀогӀа хаза тӀаьхье хир ю, иштта ублюдок, чӀогӀа хаза тӀаьхье ма кхуьйцура. Цунна тӀаьхьахӀиттинарш буьйцу иза, хӀара царна юкъахь уггар чӀогӀаниг ма вай хӀара, вуьш накъостий, представь, муха хир бу. Вай тӀаьхьахӀиттинарш хӀорш бу. Суранаш, цара дӀадаьхна долу суранаш ца дисна те, цхьамнах олуш хир дара интересно. Иштта дагина хир ду, аба. Церан чӀогӀа Сталинс вай истори санна. А, Халиф. Церан чӀогӀа и Хубала вацара те? Хубала вара и мила? Аллат ю самый чӀогӀаниг, и цо просто цӀог хьале охьадойтуш ца хилла. Цундела хӀокхунца гамо лаьцна, именно женский род яц, просто зуда яц, цунах ничтожество йина-кх цара. Церан зударий хилла хьалабойлуш. Царна хенахь дуй, цхьа заманчохь зудараш лелош хилла церан шадолу гӀуллакх. ХӀара хача элнаш, куча ю. Представь де, и кхин хӀума оьшуш дац, цунна церан духариг хьажахь, зударий духар доьхна лелаш ма бу уьш тахана. Кхетий? И бохург хӀун ду? Зуда яц, и хилла церахь. ХӀорш чуьра ара а йолий, шайн хӀума листа нах йоцуш, зудчо ара а йолий, кхача, рицкъ, хӀусам, просто полностью цхьа гинийон чохь ду, цхьа просто Ӏуьллуш цхьа вешаш яц, цхьа неша, иштта боьрша йоцуш хӀумаш хилла хӀокхеран, боьрша бохуш. Зударий буй, церга божество зударий, женский рода хилла. Цундела хӀокхара, хӀокхо хӀун дина, хӀара педофил яц хӀокхара еана. ХӀокхо церан бераш, карабаьа, полный зуда, вири царна сравнивать еш ма ю пайхамаро зуда, представь дой, вир яц? Вирица сравнивать. ХӀокхара бусалба динехь зуда чӀогӀа айана йолу, зуда бусалба динехь имущество ю. Хьан машен, хьан цӀено, ца хаьа суна, хьан банковский счёт, хьан любой вещь яц хьан. И сан имущество ма ю бусалба динехь зуда. ХӀунда ю хаьий? Ахьа хӀинца дегара оьцуш ма е ахьа цунна полностью, цунна мах охьабуьллу цо аьлларг. Цо 300 тысяч аьлла, 500, миллион шен луъург вукхо. И мах охьабуьллу. Я цул тӀаьхьа и да уже всё, цунна непричастный ву. Вукхо шен кӀорда ма йинна шен дӀаяхарам дика яц, царна дӀаяла, дӀайохка йиш йолуш ю-кх, представь де. ТӀе хӀума йоккху, тӀе хӀума йоккху, йохка йиш ю. Да, юха йохка, да, юха йохка эцар. ХӀокхеран пайхамар педофил ма хилла барыга. И йохка эцар, барыга, олий, барыжничать деш. И барыги дин ма ду вай. Блин, со цигахь хӀун ала гӀерташ вара? ХӀинца вайга даьккхича дац, гӀиллакх ма дац и, цхьа боьхалла ю-кх и, цхьа тамашийна, дуккха адамаш гина-кх суна, бер делла дац шайн. Дуьххьара-м вела гӀерта и, эхартахь пайда болуш, эхартахь пайда ден хийла, эхартахь пайда болуш хийла олий, иштта дара. А хӀинца представь де, хӀинца бер долчохь хӀара хьадис деша деза-кх, вал балай, бал балай аьлла, йо, баккхийчу нахе. ХӀумма дац шуна, йо, бер деллаш, хӀокхахь буй, дило шайн чугӀо жӀаьле болх бе, пайхамаро благословить дийр ду шу юха, и санна кхин а кӀант лур ю шуна ала деза. ХӀара хьадис деша дезаш ду-кх бер деллачохь. Бусалба нахана. Стопроцентно. Суннат ду-кх хӀара. О, Аллах! Благослови их, ала деза-кх юха чу бохуш жӀаьле болх бича. Делла бер а долуш. Тезетахь дан мегаш ду-кх хӀара, хӀунда аьлча и бер деллачу буьйсанна и маьнги кӀел а теттина, хӀара ши шаьш жӀаьле болх беш Ӏийна-кх. Котам кӀорни елча санна. Я цициг кӀорни елча санна, кхетий хьо? Ахь представь де, Нохчийчохь хӀусамехь мел доккха тезет хуьлу бер делча, мел чӀогӀа халчу хӀуьттий хуьлу. Воккханиг велча иштта а ца хуьлу, и жима доьзалхо велча, мел хорам хуьлу царна. ХӀора шайн Бакаева, шайн Санта, шайн бразерс еш, Ӏаш бу-кх. Пайхамаро а хӀун боху алахь уьш чубаьхкича. Аш шимма сийсара движение яккхарий боху, представь де, кӀант велла шен хӀусаме веана волу даг ва. Шен хьан сийсара хьан зудчуьнца движение яккхарий ахь. Муха дира ахь боху, шу ваьччара ву-кх. Урам волу ведда, цхьа ведда дӀавоьдуш волу таг ва, хьо сенга сихвелла воьдуш ву? Хьо уьш зуда ялийна, йоӀ са гий а ялийнарг. Цалкий, цалкий, представь де, цалкий а ялийнарг, йоӀ са ялийний а. Вукхо уьш ца, вай, хьо Ӏовдал ву, хьуна дика ма дара и ялича, хьайн ловзуш Ӏийр ма вара цунна, ты бы с ней играл. ХӀара хӀун ю е вообще вайна юкъахь йийца а ца йийца а, вообще ойла ейша хӀокху хенахь, шу вообще коьртана дика дуй? Шуна хӀара муха го? Вай урам сихвелла дӀавоьдуш волу тагиг зуда ялош ву со тахана аьлча, йоӀ са гий а ялош муха олу? ХӀара хӀун ю вообще, хӀара хӀун ю вайна юкъахь йийца ца йийца? Урамехь воьдуш лаьттача, дӀа ца хьожуш, обычно, не смотревши, бехлуш, представь де, урамехь шен кайф йолчча, вау, битта велаш стаг ву-кх вай вуьйцуш верг тахана. ХӀара ша дерг кхоьллинчу вай. Быстро бежал домой, быстро. Юха а верзий. Аллахе аьлча, дӀадуьйцуш, дӀадийца воьдуш волу. Цхьа хаза хьожа йохуш кефири зуда яц лийчина, хӀокхенаш луьйчуш ма бац, хӀунда аьлча хи ма дац. Хи кхе, дай, тӀе яа тӀулгаш йохуш, Ӏаш болу, хӀорш муха луьйчу? Хаза хьожа йохуш долу цхьа лийчина шен зуда и кефир вац. Ер воцчохь дац, чуть ли не караваном стоят, ба, неки, хӀун яа де, наги. Ой, хӀара волччуьра-м ара бевлла бац, ва мила ву, Абак, дуьйцуш хаза дацахь, хача чу бовла а бовлуш. О, хьо хӀунда, хӀокхунна зуда яц, иштта долу беркъо далина, тӀе а хӀоьттина, нехан таг вац, тӀехь. А ну-ка я на ночлег остановлюсь у Айши. Мать проверенная. ХӀара мамка хилла моц цунна цигахь. Мать проверенная хилла ца Ӏаш до. Мамка ца хилла. Борделашкахь, не, иштта. Да, дӀаяккха хӀокху буьйсехь, соцур ву со, короче, шен чу вирзина. Не, хали, и оццул, и книги поэзии долу конкретно, досконально охьадуьллуш ду, и ламаз ду, и дика делла те цара, муха дерг деза, ша дерг. Маста ца хилар, вешта хилар. Язда. Человек, маста ца хилар. Хан хилар яц и язда. Сих боккхуш, хӀара базарс, и чу йоккхуш, хӀара порно хаб. Халиф, Халиф. Вай, хьо мира а биттина, мира а биттина, хьо эккхинчеран жуьгташна юкъе а вахана, цигахь цхьацца хӀуманаш Ӏама а Ӏемина, вукхара а подсказкаш йина, юха хьа а веана, окху лахешна тӀе издеваться а деш, Ӏийна-кх аса дуй конкретно. Шена цхьа жима дуьхьал волчуьнга милара, Ӏелара, милара дуй. Хьуна зударш ларбаш хилла. Ӏумара кхоьру шен нир оьхуш хилла хаьа. ХӀара Аллах, представь де, Аллах, пайхамар Ӏумарах кхоьруш нир оьхуш хилла-кх ший и. Халиф, хезий, и до нехан зудчун хаза хьожа кхетта, чу ваханчо, чу кхаьччо хаза хьожа йохуш и ган ца кхаьчча хьуна цунна? Коканаш юьллуш, представь, Это воняет, запах воняет, кожа обрабатывает. И хьожа мел чӀогӀа йогӀу, Эцун хӀун хир ду ала, вана цхьайтта чекхваьлча, лийча а ца луьйчу, хӀумма даш ца хилча, цунна хӀун хьожа кхетар цигахь царна, чо там? И хьожа мел ю чӀогӀа йогӀу, возбуждаться деш хилла цара. Йожи? Тера ду, тера ду, кхин заключение яц цунна, кхин хӀун бахьана хир ду цига? Бахьана суна хаьа, я хӀун ду. Мазахист, Баба, аба, вир яц, ша постоянно варш тӀехь баьхкина, и кожа обрабатывать дечун, шен вире хьожа а кхета, меттах болуш хилар бу. Ай, хьожа мел йогӀу, да, цхьа извращенец бу, явно, да. Однажды сами говорят, что пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, дорогие сестры, для вас на заметку. Однажды пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, говорят, прошла мимо него женщина. И пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, ушёл быстро домой. И нашёл его жена Зайнаб бинт Джахш. Она сидит, кожу обрабатывает. Сам знаешь, как это тяжело. Там какая-то всё равно растворе, это пахнет и так далее. Кожу обрабатывает. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, он с ней связался интимно, саллаллаху алейхи ва саллям, с нашей матерью Зайнаб, да, и возвращался и сказал этот хадис. Получается, дорогая сестра, если приходит к тебе муж, что бы ты ни делала бы, я уверен, ты не обрабатываешь кожу дома на сегодняшний день. Наши матери обрабатывали его дома. Мне один брат говорит, мы обрабатывали это дома, настолько это трудоёмкая работа. Очень тяжёлая, очень грязь, там, понимаешь, как грязь, как и так далее, как она воняет, женщина, от этой кожи. Это. Всё равно, если муж это хочет, ни в коем случае не откладывай. Даже суьйлин представить, не, суьйличо. Наша мать, наша мать, ба, церан мать хилла. И хӀу иза, золотой дождь олуш, цхьа иза цигара ду те? И боху суьйли ма вац, хӀара боху хӀинца и боху. ЦӀе суьйли ву-кх хьо, цига вахча, йоӀ ю меттачух со цуьнан Ӏарбочуьнга яла. Аса езагаш делларг вецара аса дуй? По голосу аса вера вешта экран гойтуш вецара. Эвер меттачух со. Каждый автобус тӀера Ӏавирсича езагаш делларг а вецара дуьйцуш хилла. Печаль, я не знал, как дальше. Я помню, как выхожу из автобуса, валлахи, сколько у меня была печаль. Я выхожу, сколько у меня проблем. И, субханаллах, я выхожу из автобуса, спускаюсь из автобуса, и мне встречает мужчина с розой. Ну, валлахи, когда взял от него роза, клянусь Аллахом, настолько это приятно, оказывается. Он мне говорит на арабском языке: «Алхамдулиллах, салама, я ахи». Валлахи аль-азим, реально мне было. Сначала я покраснел даже. Даже, субханаллах, я забыл про свою депрессию или про свою печаль. Знаешь? И он, реально он красивый парень, высокий такой, очень приятный этот брат. И я пошёл, купил ему хороший букет роз. Об этом говорю, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Ман ухдия илейхи райхан, фаля ярудду». Если тебе дарят розы, забирай его. Значит, сегодня ты можешь спрашивать меня: «Мухаммад, могу подарить брату розу?» Я реально до сих пор, есть у меня братья, которые это понимают, я реально, я им дарю розы, когда на праздник. Иногда мне сами братья дарят мне розы на праздник. Букет очень хороший. На днях я был на умре, и братья-чеченцы смеялись надо мной, что я подарил им розы. У ливанцев это норма. Вот мой зять пришёл ко мне. На днях я был на умре, и братья-чеченцы смеялись надо мной, что я подарил им розы. У ливанцев это норма. Вот мой зять пришёл ко мне, муж моей племянницы, и принёс розы. Спасибо, дорогой. И ливанцы тоже так же, познакомьтесь ближе с ливанцами. Наши мужчины спокойно обнимаются, целуются, это норма. И букет возим буйнар хьаяккха цуцун. Это было, но это такой собака. Ты и это Сармак, и это, как зовут другие, караниты, и марониты, и все эти кафиры, кучка кафиров. Идите нахрен и идите нахуй, блядь, всех. Твою ж, вашу мать. Ёбаные. Заколебали, блядь. Парватова Сармак элица. Мамба ву а зезагаш деллаг а, чё-то голос цхьаьнатера ю-кх церан. Суна ца хаьа те, путать дан те ас. КӀентий, бехк ма биллаш суна, со юкъагӀертан. ДӀа чу йогӀийта, Ӏабар. Дадай вари, Дадай вари моьттуш ву-кх со, и по голосу как бы вистхилларг. Цо аьлларг, ас даима къамел дан ладугӀуш ву со Дадай. Дадай, эц акхаршна юкъахь массо а меттехь хилла а ву иза, шен деге гина а ву иза. Цо дуьйцург, чохь ладугӀуш Ӏаш ву со, къамел дац цу тӀехь, Дадай. Дала диканца дукха ваха войла, къамел дац цу тӀехь. Ахь дуьйцург ас ладугӀуш ду хьуна. ТӀаккха юха дуьйна, для подтверждения хӀун яхьа динарг аьлла, Халиф сармаш ю, кхуьйсуш, кхуьйсу. Абак, хӀорш хӀун ю аьлла, вара, хӀорш акхарой ю, кхетий хьо? ХӀорш акхарой ю. ХӀорш цхьанне а гӀур дуьйна, вайна дуьйна, например, яьлла, хӀумаш яц хӀорш. ХӀорш Мухаммед царна дуьйна дац. Ну, ас, эр дац ас хӀинца, ва заблокировать ву со. ХӀорш акхарой ю. Кхетий хьо? Абар, абар, цхьа ма алита, цхьа ма алита, Дадай санна царна юкъахула лел тысячами, если не десятки тысяч, ма бу вайнаш. Шайна цара и лелийна буйхал, иштта и Дадайна санна гинчу я Дадайган доьналла кхечи и хьадийца. И доьналла ца кхочуш тахана, представь де, эзаршкахь, и шайна Дадайна санна, и шена сурт хьагинчехь, уьш мел нах яц, вайн къоме хьадийца ца баьхьаш Ӏаш. Представь до я? Къамел дац цу тӀехь, къамел дац, Халиф. Дадай къамел дац цу тӀехь, Дадай са ма-дарра ша дерриге хьадуьйцуш ду, Дадай къонах ву, Дадай нохчо ву. И Дадай санна, и деге массо а ма и яккхий гӀоьртина, цига дӀакхетина, и Ӏилм, и Ӏалам, хӀун яхьа динарг Ӏамо гӀиртина, и эрна хан еана, и хӀумаш яц. Уьш тахана, и шаьш и эрна еана йолу хан, и эрна ца гӀерта гӀерташ къахьоьгуш бу уьш, кхетий хьо? А друг авось бохуш дац, кхетий хьо? Ну, эрна хан еана цара, кхетий хьо, Халиф? Эрна хан еана цара. Масийтта, 10 шо, 15 шо, 20 шо, 30 шо деанаш бу. Шайн егге дуьйна, жизнь дуьйна еанаш бу. И тӀаккха. Те кармушка ю, цхьаболчеран шайн уже тахана цхьа как бы Цхьа жимма цхьа должность кхаьчча, охьахевшина, муфтият, муфтият, нах дина хуй. Короче, охьахевшина. Церан кормушка ма ю. Они не хотят потерять. Это. Вайна оьшуш ма дац уьш. Вайна оьшуш дац уьш. А царна вай кхин ма оьшуш дац, ас даима метта вай гӀазкхашна Ӏаш васа ба, у вас там в Чечне, там всё хорошо, къаьхьа, у меня дина голо къарси. Ас, конечно, хорошо, езжайте туда. Езжайте туда, олу-кх ас. Не на Чукотке хорошо, олу-кх ас. Ва вы езжайте туда. Там 1500 мечети построили. Идите молитесь, бараны, олу-кх ас, бараны. 1600 ду бах. А, уже 1600. Ай, хили 200. Ой, 2000 те. Ай, гуш ма ду и? Совет Ӏедал долчара религия опиум для народа. ХӀунда аьлча учиться, учиться, ещё раз учиться бохуш дара. А тахана хӀун ду? Молитесь, молитесь и ещё раз молитесь, бараны, и ду. ХӀунда аьлча, хӀара баранаш ду хьуна, эцци чу вара. Эцци вуй, имам вуй, чохь и. Сам сайн жизнь цӀа бен вана вац, кхин сайн жизнь гӀур вац. Нис цӀа бен мажлис чу вана вац, кхин гӀур вац. Церан носки Ӏожаш я, церан моза Ӏожа я, нюхать я, не мере. И тем не менее, церан и, ой, пургу слушать. У меня своя голова. ХӀорш чу верхьаш, чу эрай йолуш ю хьуна, иншаллах. Хьайн ден дакъа дайла гӀур ас. Хьайн иншаллах ци, хьайн машаллах ци, хьайн ден дакъа. Амма церан иннамал машааллах, хӀунда аьлча Дала мукъалахь бохуш дара вай. Дала динарг хӀара ду бохуш дара вай. ХӀорш хӀинца, иллахь ди, иллахь ди. Хьайн ден дакъа дайла гӀур ас. Иллахь хийцаяьнна хьайн, иллахь хийца хьайн ден дакъа дайла. Вайниг дела ву, иллахь хуьйца ас ву. Определитесь, эй, определитесь. Уже ши дела еш ю. Шура декъ шеш ма ю, ши куда дин мел теташ. Дала аьлла ма баха шей, Аллаху аьлла ма баха шей. Она многобожие, она неприемлемо, она бидӀа, бидӀа. Шу уже ши дела еш ду, эй. Я Аллах, я Дела. Цхьа къастонаш гӀур ас. Дайниг Дела ву. Шуна куьйца ас. Короче, цхьа курчак ю, дац? Церниг эца пустыня эцан вайтинаг, цериг вукху Аллах уй. Дела да, Абак, хьо вуй, хьо вуй, Абак. А, хуш, я, дац, хуш. Хуш яц, хуш, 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 хуш. До цхьа, хуш цхьа кица ду. Вай. Жижиган нӀан ца байтам туьха тасар, а туьха нӀан бичу дан деза волуш. Уьш яра къанъелла хӀумаш яц. ХӀуш леле, эллех, эллех. Ас бан еши гӀура дин авторта, со советский ву, например, Советский Союз йолчарна чу ца, эллех хеза дац. Аша хӀун юьйцу аьлла ас? ХӀун эллех юьйцу аша? ХӀун эллех юьйцу аша? ХӀун эллех хӀун юьйцу а? Ну, иштта, иштта ду-кх. Ай, дац, шун нохчий дала дуьйна, шайн дера дуьйна, хьайяхна, эллех бити. Короче, яхна нохчий шо мостагӀа лаьцна Ӏаш ву-кх со кхидолчу. Шайн ден неӀаре шайн вара деназа делла-кх ас. Шайн эллехи царна аш. И яхна нохчий шо ю, и эллехана тӀаьхьа. Шайн ден неӀаре цеттира шуна. Шайн эллехана тӀаьхьа те, шайн Арабский Эмираташка хӀун Ӏадана, Саудовский Араби дӀа а вай. Шаьш цара тӀелоций хьовсийша аьлла-кх ас. Шу бусулбанаш ду шу. Лоцур яц шу. Шу лоцур яц, палестинцаш лоцур дац. Цхьа а виш яц. Шу йо, покров йо, аш дон. Каждый шу йо, 550 тысяч ахча ду цига минимум. Дойуш дерг. Цига воьдуш верг. Хьайн зудчуьнца хьо цига воьдучунна 1 100 000 ахча ду ахь цига дала дезаш дерг. Кхетий хьо? Эцу тӀулган баттехь. Асан, Абарг, представь де, Аллахе эцу Ӏуьрг тӀе мотт хьакха, ахча ца делча, чу ма конченый лох хета царна, хетий, Абарг? Вай, ас ца бахьа, Халиф, и нормальный хӀума делахьара, До ас хьалха комментарий язира кхеччохь до вай гӀурбанаш хӀунда до сан тубар кхеччохь дӀа схьа хӀокхунна маьӀаш еш, вукхунна маьӀаш еш, схьа еш. И Аллахьан угодный дело делахьара, смиренно стоял бы этот бык. Урс хьаьхна суна. Аьлла дуй? До ИсмаӀил ву, до мила вара, ву, мила вара, ИбрахӀим вара, мила вара, Хьаниф мила вара, цхьа суна цхьа. ХӀунда аьлла? Шен кӀант хилахь ша, урс хьокхур ма дара, хьан дуьхьа цунна хӀунда аьлла аьлча, юха дуй хьуна. ИбрахӀим, кӀант. ИбрахӀим. Да, короче, как бы. Ас соьга цхьамма хатта де, ахь гӀурба диний аьлла. Дела, цӀеллехуй, малик, бада, и терехь веш Ӏаш ву со, и исто бахьа суна элира ас. ХӀунда аьлча сан кӀентий урс хьокхуш йиш яц аьлла. Буьйсаниг хуьлу массеран. Дала везийла, Дала везийла, Дала везийла, марша вогӀийла. Хищник хьоьга хӀоттар дара ас. 29 де цӀе хаьа элира, и реально и хууш, бакъал бохуш ду яй. ХӀун дара? Собар, собар дела, собар дела. Хищник. Собар де. Собар де. Собар де. Собар де, Халиф, хьан дела, бехк ма била. Со соьга дина хаттар. ХӀун дара цо соьга хаттар дина, ца кхетира хьуна со. 29 де цӀе хаьа элира къахьай. Къамел дац, вайга исс бес керлаш йоккху. 2000 шо хьалха хилларг тӀехь дагавогӀуш ву хьуна тӀаккха. Вуно. АхӀа, собар де, собар де, хищник, ас олу хьан. Цо шен дагавогӀуш ву ца боху, шен база а бина, охьабаьхкина боху. Кхуьега охьайиллина. 1440 лет назад Музаммам бохуш, 9 шо долу бер тӀе хьала а вуьйлуш, ши чой а балош, карабаьхкина нехан зударий дӀа а нисбеш волу пайхамар а вина Ӏаш волуш, цунна хӀунда ца бохуш бу шен 2000 шо хьалха болу дайша даг, эхь ду цунна уьш дагабаьхкаш дуй? Эхь бу цунна дайша. Эхь дац аса, эхь ду ца боху. Ва тӀаккха аса тӀаккха хӀунда ца боху? Аса кхунна цхьа Бухари хила ца мега? Бухари хила ца мега кхунна цхьа гергарло? Ва тӀаккха хӀунда ца, барде, аса ме буракъ тӀе тӀема а ве, пайхамаро педофил, седьмой небо тӀе йитчара, нохчи устаз тӀема волуш хила ца мега беза ал буракъ? Вай, мега дера, хӀунда ца мегаш ду? Ва тӀаккха и ду-кх, иштта царна ца мегаш ду. Даг Аьлларг ву и соьга, и къатарина. Аьлларг ву. Къамел дац хьуна, вайга и список йолуш ю хьуна, хьо лечкъа чу вала а ду хьуна, вай хьуна и дӀагойтур ю, вайга йолуш ю. Вай бух бу, вай лам бу, вай тайпа ду, кхетий хьо? Вай тайпа ду, вай къам ду, вай муьлш ду хаьа. Кхетий хьо? Оцу чохь болчарна, дукха болчарна хаьа хьуна, со мила ву хаьа хьуна, сан тайпа хаьа хьуна, массо а хаьа хьуна, со мила ву хаьа хьуна. Хьо сомневаться деш вала. Вай, истори ю хьуна. Кхин ю, массо а ю. Сомневаться, хӀунда ду хаьа хьуна, хищник? ХӀаъ. Масийттаза геноцид хилла вай къоман дуй, Хилла. Хилла, къамел дац. Из-за этого и спискаш ца йисана вай, и тептарш ца дисана, и хьайнаг чӀогӀа. Собар де, собар де, собар де, хӀокхахь цхьа къамел, собар де, собар де, собар де, собар де. 100 лет нис 100 шо дац, 100 шо, 100 шо. Цул сов долуш оран гойтур дарий ас? Цхьа геноцид ца хуьлу хьуна, цхьа Ӏарбо изгнать ца бина хьуна, иза пустыня изгнать деш хӀун дан беш бу, дакъа делла долу тӀулгаш, песок бан йоцучу латта тӀера изгнать бойуш оьшуш ма баций. 100 летал сов хан йолуш цхьа оран гайта ас хьуна чохь. Иштта ас муха гойту хьуна и ца хилча? Ас бохучун хьо а кхета, 100 летал сов хан йолуш цхьа Къуръан гайта суна хӀокху экран тӀе хӀоттийна. Ас мичара гойтур ду, дан ма дац. Вай, суна хаьа, гойтур доций. Суна хаьа, гойтур доций. Ас иштта, кӀелхьара момент чу вай хетоь, массаьрга цхьана тера ца нисделла ас. Иштта, я цхьаъ вац цунна хищник воцург, кхин а боху вай, иштта, 37 шайн йовза а, иштта дӀаяздина а йолуш. Ну, уьш массаьрга а ца яххалла кӀелахь, муха аьлла. Абат, Абат. Охур яга йина шорта. Ну, кӀелхьара боху, цундела ца теша хӀума а дац хьуна цигахь. Абак. Дела, дукха ца теша, Абак. Хьажа вай со. 2000 лет назад хилла, да, дагавогӀу аьлча, оццул геноцид чу. Да, собар де, собар де, собар де. Собар де, хищник, собар де, хищник. Хищник, собар де, вист ма хила. Собар де, 2000 лет, собар де, 2000 лет назад хӀокху хищник шен да дагавогӀу аьлча, хьо цецвуьйлуш ву, хьо иштта сомнение ву, 1440 лет назад педофил цхьа пайхамар хилла аьлча ма ца волу хьо шек? Волу со шек цунах. Волий, волий, аса миш лартӀахь хӀума хетий хьуна, Аллахо хӀара ша долу дуьне кхоьллина волу стаг вац, стаг аьлча адам, Дела вац, цо ваийтина волу пайхамар 9 шо бер тӀе а вуьллуш, шен приёмный кӀентан зуда а дӀанисъеш, шен дайша йоӀ, шен дайша стунна нанеш, карабаьккхина нера зударий дӀа а бетташ лелла волу. Иштта пайхамар хилла аьлча шекехь хуьлу хьо? Халиф, Халиф, ладугӀуш ву хьо? Жовхарс дон шен цхьа къамел ян дон. Я помню, до 17 колен, если надо будет, до 27 колен вспомню, элира цо. ДагадогӀий шуна и цуьнан къамел? Шен къамелан бало бух болу дера ма дина цо и къамел. Цхьа Да. Цо боху хӀун ду? Да, да, да. Цо боху хӀун ду хаьа барг? Ша Ӏад вути, ша пачхьалкх ян. Цхьа проблема яц, ша цу тӀе кхочур бу. Цо асит, цо дина долу къамел ди, цунна бух бала боху хьажал. Дуьххьара вайн тӀелеттача, вай цхьа а заводаш ца йохийна шуна. Хьажал, кхечарна тӀелеттача, ГӀазкхи Ивано заводаш, фабрикаш хӀинца и Украинехь инфраструктура йохош ву кхин. Просто хӀокху хӀумане хьовсийша, нохчийн къоман тӀелеттача, Путин, Россия первый хӀун йохош ю. Просто хьовсалаш. Кхин цхьа хӀума оьшуш ахь бохучун бух бу хьуна. И шен бух тӀе ца кхачийта, и къам дуй, шен бух тӀе юха ца дерзийта, вайн тӀе а Халиф, ахь пурба делча, хьо зарядка дӀайолуш ю? Ахь пурба делча, Халиф, ахь пурба делча, и ММ аьлларг вац, цунна цхьа жимма комментарий дира ас. До, вай геноцид хилар, хила, важа хила, вай цӀе доцу нах, доцу нах. Абар, хӀара чекхъяккхита, хӀара чекхъяккхита, хӀара чекхъяккхита. Ахь аьлларг дарий, ахь аьлларг дарий, абар. Цунна бух бу хьуна, цо ша доцци ма. Со кхета, кхета со. Украинехь инфраструктура йохош, нохчий хӀун йохош хила хьажа. Удары высокоточным оружием, авиацией и, значит, артиллерией по архивам и по Национальному музею. В очередной раз то, что мы за эти 4 года собрали для восстановления своей истории, своей культуры, увидя, что в нём потенциал, где России никогда не дойти до этого уровня, и через тысячелетия приехали куда после разрушения? Первые специалисты под прикрытием, значит, мощных вооружённых сил забрали архивы, забрали наши исторические музейные ценности. Къамел дац цу тӀехь. Халиф, нис ду, и долуш ду. ММ аьлларг вац, эца ва, и геноцид туда-сюда аьлла, эцун хаттар, уй, эцун хаттарна жоп ду, гӀерташ вара со. Вай цӀера догӀучу хенахь, кхин хиллачу хенахь, важа хиллачу хенахь, и хӀун йолу цунах, арадохучу хенахь, и ду-кх и. Хьоьга хьайн бахамаш-махамаш хьоьга дӀа ма ца бахьийтиний, ну, тептар дуй, тептар, жайнаш алара церах, уьш дӀадаьхьна, сохранить дина нах бу. Кхетий хьо? Уьш шо передавать дина. Вай до, писаная история ма яц вай. Вай передавать. Цхьаннигахь хӀара соьгахь ду аьлла, саггам ца гина суна, дӀаяздина соьгахь ду хӀара аьлла. Хьуна ца гинехь, и хьан проблема ю, суна гина, вайгахь йолуш ю хьуна, хьоьгахь йолуш ю хьуна, ма-дарра аьлча. Хьажал, цхьа хӀума олу ду тахана нах уже ца теша гайта, кхетий хьо? Цхьа вай маьрша а ду, охьахевшича, Дала мукъалахь, гугдон, массо а гучудолу. Гур ду, къамел дац цу тӀехь, абат нисбан. Вай гойтур ю хьуна, егги, массо а ма гойтур ю. 40 лет назад ца гина суна. Хьуна гур яц, я хьо царна тӀаьхьахӀиттина а вац хьо. Хьо Советский Союз йолчу хенахь хьо советский хилла, хӀинца россиянин хилла. Хьайн, как бы, лелаш хир ву хьо. Вай даима нохчий хилла ду. Вай боху ду со лично. Со метта шун Ӏаш ву, ас тахана хӀинца тӀаккха вахарг даима дӀаолуш ду, шу хьакхарчий ю. Шу хьакхарчий ю. Бош метта царна юкъа вагӀа Ӏаш ву. И мертӀи пӀелг олуш ду. И мертӀи мерат вай бӀаьрг чу хьоьжуш, шу хьакхарчий ю бора Ӏаш ву. Ахьа алан тӀаккха хӀу гӀаьгӀи. Ас шу Путин гӀунахь данаг ю, шу хӀума яц, шу гӀезаш ю, шу вообще тварь шу, шу рабы вай. Рабский шай, оцуна шай натура ю шу. Бохуш Ӏаш ву со меттан тӀе ван ю а. Кхетий? Ну, поневоле метте кхайна ю а ву со, тахана вай яц кхай пачхьалкха, вай пачхьалкха хьанха, вай пачхьалкха ю вай, ну, под оккупацией ю кхай, как бы. ХӀара гӀийло еш, тахана тешам дӀабаьккхина вайн юкъера вообще, кхетий? Дела вазлора ца баьккхина Абат. Нохчий болуш, къонахой болуш, кӀенташ юкъара ма, цхьа а болуш беш бу. Но тахана иштта къонах уже различать дан волавелла. Жёлтое, жёлтое, красное, красное. Кхетий? Цундела вай эттак юй, гӀаскхи эттак цу тӀера дӀа а аьлла, вай хьан меттахӀоттий, хьуна гуг ду-кх хьуна, мел сиха хьан гучудуьйлу ду-кх аса. Хьуна а, соьга а ца ала, дӀабаьлла а тешам дӀабаьккхина. Тешам хьан юха ма бенне, хьан юхахӀутту мел ерг. Са гатдан веш дац хьуна, Дала мукъ лахь. Дела дӀа, Абакар, аса цхьа хӀума эр дара вайга. Вайга, шуьга массаьрга. Суна и гӀаскхи эттак яц. И цхьа дуьйцуш долуш дара до одного места ю, хӀунда аьлча и гӀаскхи хӀун ю, ас уьш муха ло уккхахь ловш ю, ас уьш армехь муха лелийна, суна уьш цӀа схьачохь яц, суна уьш вай цӀахь и цаьрга шай и хӀунехь дина, минехь дина баьхича, суна цхьа хӀара иншаллахӀ, машаллахӀ бохуш яра, хӀара обезьянаш яц. ХӀо метте, хӀо метте чу юьйлуш яра. ХӀорш ю-кх суна вообще помеха. ХӀорш мича йоьлла те? ХӀорш ю-кх суна вообще, со инзаре цецволуш. ХӀара обезьянаш, хӀорш я мича ю моне, хӀорш вообще, хӀорш нохчи моне ю те? ХӀорш нохчи чохь моне кхина ю те? Ас олан ба, яц сан цхьа нохчи, гӀунки йон, суьйли йон, это, нохчи, къамел дац цу тӀехь, нис ву-кх хьо, Халил. Дела дӀа, иштта бакъ ду-кх и. И хӀума шу-кх и вайн бале елларш. Хье, вай те яй, нохчи метте, чиняди, миняди, иншалла, машалла, ахи, миняди, миняди. А? Возгордился, возгордился. Со шайн вара ден нахьле цеттира ден, со нохчо ву. Со Далла хастам беш ву, со нохчо со валлан. Мухьаммеди, хӀунехь Аллахи, бля, я вообще плевать не хотел на этих, вот этих, на этих существ. Уьш вообще, уьш признать еш вац со. Суна вообще я яц уьш. Цхьа а чот яц суна уьш. Со нохчо ву. Хьо нохчо вац, хьо бусулба ву хьуна аьлла, суна ша баша таг верг вац, суна дуьхьал а хӀотта, соьга хьаланаш баккха ас. Вара дийнна Ӏалица яташ. И точка болчунге бац, хӀунда аьлча со Назранехь Ӏар ву шуна, со Мазранехь Ӏар ву шуна, со массо а со де букъ тӀехь Ӏар ву шуна. Даш боша ду, нах дарахь, соьга дуьхьал дӀа а хӀотта, хьо нохчо вац, хьо бусулба ву аьлла соьга. Ас суна, шуна, со нохчо ву хоуьйтур ду шуна. Шайн ден дакъош декъадараш, и баккха ас. Кхин ма бахьа ас. Хищник. ЛадугӀуш ву. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ху! Джанналлаху, аьлла, тӀетоха, кхин маьжда тӀебаккха. Хьадисал? Суна хаьа хьуна дика кӀант вуй, бусулба нах хьуна дукха беза хаьа суна. Суна бусулба нах дукха ца беза, суна нохчий беза дукха. Суна бусулба нах, суна вообще нах ца хета, хьуна дара Аллах. Хетарий ахьа ас аьллачунах? Дукха дика хаьа цунна ахьа аьллачунах. Бусулба ма яхьа де соьга. Нохчий я вайнах. Яни, хищник, кхаьна хьалха дуьйцуш ду хьо, хӀу яра? А? Халиф вина кхаьна хеш дуьйцуш ду хьо, ца беза бохуш. Хьуна хеш дуьйцуш ду-кх ас, хьуна хеш дуьйцуш ду-кх ас. Яни, дукха беза хьуна, бусулба вообще цхьа а чот хеташ вац со, бусулба боху, вообще дош дезаш вац со. Со нохчо ву боху ас, даима. ХӀокхара, ты же мусульманин, аьлча, нет, я чеченец. Олу ас васхаш. Я чеченец. Это что? Я чеченец. Что, чеченцев не знаете, которые вашу вторую армию раком поставили? Весь мир знает об этом. Вы что, забыли? Эй, вы, быдло сраное! Бохуш Ӏаш ву-кх со хьайн. Со эцера, со эц къоман нохчо ву со. Со бусалба вац. Иштта кхаьчна долу бер Дела магийна, хӀун яа дини, мин яа дини, цхьа шича яьлла магийна, хӀун яа дини. Вац, со нохчо ву. Нохчалла. Дешна я нохчалла вообще и кодекс чести чеченцев, дешна я вообще статья. Хищник, пхьуьйра ламаз дина ахь бакъдерг а? Делан дуьхьа ца дина, сайн жизнь тӀехь дуьйхьна ас. Нисса а дуьйхьна сайн жизнь тӀехь, мархин бутт кхаьбна ас. Нисса а дина ас, маьждиг чу вахана со. И цхьа пӀелгаш тӀехь дагардалла ламаз дина ас. Ахь бусалба вуй со? Ала ас. Хищник, хьо бусалба вац, ас и группе чу сурт даийтина, хьо мила ву, цу тӀехь яздина йо, сан карахь йолчун. Ас цундела бах, Делан къинхетам бу-кх со бусалба ца хилар. Ер пхиъ ламаз деш берш, бутт марха кхобуш берш бац хьуна бусалба. Ас цхьа хӀума эр ду, ас цхьа хӀума эр ду. Абакар, Деллахь, бехк ма билла суна, со юкъаяккхина. Мила вара? Нерт орстхо вуй, и хаттарш деш. Со сайн жизнь дӀа вахана, цхьаллиг вай, цхьа не важно, бусалба вай, нохчи вай, вай. Хищник, хищник, собар де, минута собар де. ХӀара хьоьга хаттар динарг вац? Пхиъ хаттарах чекхвер вац, хӀара бусалба воцу. Ай, вер вац, халиф, вер вац, и бе бусалба вац, и просто пончаш кхуьйсуш ву. Ас просто цуьнга хӀинца дӀабахий. Ас цуьнга бах, со нохчо ву. Со нохчо ву, со бусалба вац. Нагахь санна, ас цхьана дена ямартло яхь. Собар де, собар де, хищник. Хьуна интересно дац хьайга, хьо бусалба вуй хоьттуш верг, бусалба вац хьажа ца лаьа? Цуьнга бахьа, я соьга бахьа? Аса-м, хьуна интересно дац хьоьга хаттар деш верг вуй, ас хӀинца хьо бусалба вуй, хӀун аьлла бохуш, и хьуна бусалба вац доказать доккху аса хьуна. Просто пхи хаттаран цо жоп делча. Вай, хууш ма ду, халиф, ахь нисса ши-кхо хаттар дича, ме, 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 бан воллур ву-кх. И хууш ма ду, чохь массо а уже кхетта ма хетна, массо а. Ну, ас бах, ас сайгара, ас сайгара жоп луш ву со. Со Делан къинхетам беш ву со, Делан къинхетам бу со, бусулба. Со вообще, со хилла вац со. Чохь со вообще хилла вац. Со кефир ву, со хӀинца кефир молуш ву. Хац, ну, кефир-мефир шен лук ал, ну, со нохчо ву. Шен ден нал, шен ден сетилал хас. Ар дегги Ӏалам, тӀалам кхоьллинарг Дела ву хаьа суна. Ар дегги адамаш кхоьллинарг Дела ву хаьа суна. Ар дегги адамаш ду, ар халкъ кхоьллина. Адамалла йолуш ду, адам дуьйгӀана, суна дуьйгӀана, и близкий ма ву, и сан ваша ма ву. Чу веанчуьнга хаттар а делча, йош бистхилийта беза, хищник. Рим микрофон дӀалой вай. Халиф, дӀа ма ца ваха, хӀунца вистхила хаттар деш верг. Ламаз карара даьлла, ламаз эца вахана. Аса ши кхо дош ала мега, хӀинца вайга хьадохча наха вай гӀиллакхашца догӀуш ду аьлла. Иштта аьлла ма дарий вайга догӀу, шу гӀиллакхашца догӀуш ду, дӀа а са а бохуш, ховша передавать деш. Хьадохуш дара-кх. ТӀаккха со дӀаволавелира-кх ала, хӀинца и бер иштта Делла чохь долуш дижар вай гӀиллакхаца ма дац и. ТӀаккха масала, хӀинца ши зуда йолчо, вукху зудчуьнга хоттуш хӀума дац, оцу стеге шен накъостига хьо муьлхарг хазахета, хьуна езарг дӀалур ю ша аьлча, зудчуьнга хоттуш хӀума дац, зудчун шен чуьра дӀа дуьйна вежарий хир бу чохь, йижарий хир бу, ненахой, дехой, цаьрга цхьаьнгге хӀума хоттуш дац, иза вай гӀиллакхашца аьттехьа догӀуш дац. ТӀаккха со хӀун ала гӀерташ ву, хьоьга дийцинчу хенахь хьан хьуна иштта ду моьттина иза. Юха цо санна, цхьана деша ма деший цо и, ладоьгӀу, цхьаьнгга дуьйцуш хир ву и. Юха церан йолу источник тӀе а ваьлла, дан хьажа волавеллачу хенахь, аьттехьа догӀуш ца хуьлу-кх. ХӀинца масала, до нехан чу вахана, хьошалгӀа вахана хилира, кхин хилира, церан пхьегӀа хьа а эцна, эцчо хьайн хьатта дӀателар эхь долуш хӀума дай, вай гӀиллакхехь эхь ду-кх, муха дийр ду и тайпа. Аравер вогӀу, суьйранна хьайн метта хьалавалале, хьайн гӀуллакхе а вахана, дӀавуьжур вогӀу, иштта гӀиллакх ду-кх. ТӀаккха вай гӀиллакхашца да ма ца догӀу, цигахь дуккха ду уьш дийца, просто дукха ду уьш дийца. Де, де, де. Хьан представить де. Дала тӀе ма кхачадайла хӀунца. КӀант ма иштта могуш воцуш, бер могуш доцуш долуш. Хьо ара а ваьлла, балха а веана, хьан тоха телефон а яц цу хенахь, хӀума а дац. Сагатдеш а ди дӀаделихьа хьан чу воьдуш. Сразу а бер го тӀе ма воьдий хьо хьайн бере хьажа. А яра сразу хатта а хеттина, муха, хӀаъ, гӀолехь ду, йоӀ-м Ӏа а иллина, шен чож а тоьхна, кишку там наварил, юха цул тӀаьхьа сразу кхин цига а ца воьду аса, дац, после этого йоӀ-м еача а воьдуш вац. Массо а хӀума дина ваьлча, тӀаккха хьан гучудоккхуш. Амма тамашийна вообще суна-м ца хаьа уьш, адамал цхьа а цхьа хьасаба а хила а хилий те цара аьлла хета-кх суна хӀунца. Бер, я не знаю, муха хир ду иштта хӀума, делахь а даже къайладаккха дезаш хӀума дара-кх иза, муха язда иштта хӀуманаш? Вели шуна. И хӀумаш лелош верг чӀогӀа саг ма ву церан. ТӀаккха хӀинца вай цхьана Нохчийчу и хӀумаш иштта лелийна цхьа группа хилча, чӀогӀа нах реза боцуш хир бара-кх, дӀавала, боьха нах бу уьш бохуш, иштта дуьйцур дара-кх вайга догӀу. Ма-дарра али вай хӀума, вай ма-дарра ца ала, вай вовшах кхетар ма дац и вай. И тайпа хӀумаш лелош бу и нах аьлча, дӀавала царна генахь латталахь эр дара, хьан чуьра да-нанас эр дара, накъосташа эр дара, гергарчара а бохур дара, царна генахь латталахь, уьш боьха нах бу, боьха лелош бохуш дац, дуьйцур дара цара хӀума. ТӀаккха вайга дийца ма дийциний, а тахана вайга деша ма лой, А, Б, В, Г, Д вайна а ма хаьа букваш. Ахь хьо деша волавелча хьоьга дийцинарг а, ахь доьшуш дерг а йоккха башхалла йолуш хӀума ма дай. Цо цхьанхьара деша а деша, хьоьга ма-дарра хӀума хьа а ца аьлла цо, хьоьга цхьа хаза дина дийцина цо, йо, эццахь соцуш ма дац, кхин дӀа а дӀадоьдуш ма дай уьш дона. ДӀахьажо волавелча, совсем кхин картина го хьуна. Инзарвелла хьо а дешча, бер делча муха хуьлу аьлла. Даже и простой хӀума дац аьлла хетар ду зуда, но зудчуьнга а ца хоттуш, зудчун цӀерачаьрга а ца хоттуш, юьтуш ю ахь и тайтина, хьайн накъостаца барт бина, цуьнга дӀа муха ерзайо и. Важа реза ю ахь цара дуьйцуш да а дац. Иза ма дай оьзда, цара ма дай тунцхош хьалха, хьайн чуьрчарна хьалха, шинна агӀо гергара нах ма бай, муха хуьлу и. Но цигахь ду-кх церан цхьа доӀа зуда ялийначунна, Ӏемкал эцчий, говр эцчий, зуда ялийчий цхьа доӀа ду. И доӀа дац кхин хӀума цунна, Дала ларвойла дона, Дала диканна йойла хьуна, Дала цуьнан зуламах ларвойла хьо бохуш, например, говран дира охьакхетар муха хир дара иштта. Кхин да дац, ну цига и хӀунда хӀоттийна ца хаьа суна, именно цига дӀахӀоттийна цара. ТӀаккха вай гӀиллакхах дан ма дац и. Хаза ма дац и. ТӀаккха кхана Ӏуьйранна доьзал хуьлий, хьан берийн нана ма яй дона. ТӀаккха хьайн чуьра дӀаяханарг ма яй, иштта хьан йиша ялахь, йоӀ ялахь. ТӀаккха муха догӀу и вай гӀиллакхаца? ТӀаккха ледина халкъ вай, хьагуш, иштта хьагуш ду кхунна, делахь ледина кхара адам олий. Со иштта ле ма вини, соьга ма беххий. Но Ӏумар араваьлла боху, тӀулг бихкина, Абу-Бакр араваьлла боху, тӀаккха шаьш иштта тӀулг бихкина ваьлла, чӀогӀа хьала а везина, шайна гайтина шийгахь шиъ бу бохуш. Юха кхана дӀадеша волавелча, хӀара вообще чӀогӀа Ӏаш ву, шорта зударий бу, лайш бу. ТӀаккха вопрос хьалакъ шу. Дефицитный йолуш, кольчуга а ю, ба? Да, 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 тӀаккха уьш бегге ву, цхьа майган дӀабуьйш хилла. ЦӀено жима дара, хӀара дара бохуш. И цхьа шеггара хӀумаш дуьйцу адам тилар чу ма догӀуьйту и дона. Хьуна хууш ца хилчинахь и. ТӀаккха хьан деша волавелчунах совсем кхин картина ма гой хьуна. ТӀаккха хӀинца ахь хӀунда деша аьлла бехке хила веш ву аса нахана хьалха, хӀунда тӀаьхьакхиа аьлла бехке хила веш ву аса хьалха. Вац дера, и вайша пича боьттинарг хила веш ву-кх бехке. И луьле боьттина, тӀуле боьттина, хӀун дан дина и хӀума? ХӀунда дуьйцуш ду иштта, ма дара хьан хӀунда ца олуш ду хӀума? Вайна Къуръан хӀун ю ца хууш, деша а ца хууш, хӀинца-хӀинца тӀаьхьа бен хиъна дац вайн юьртахь, цхьаъ-шиъ бен молла воцуш, цхьа ойла ю, любой ойла хьалаьцча вай хилла ма дац. Вай Ӏедалехь долу хӀумаш лелош хьадаьхкина ма ду вай. Юха до хьаьжчанахь, вай цкъа а лелийна доцуш долу хӀумаш ду-кх эцу тӀехь. ТӀаккха и вайга, вайна догӀуш ма ца хуьлу, вай гӀиллакхехь ма дац и, нана ма яли, хьан йоӀ ма яли, хьан йиша ма яли, и ю-кх къамел ду. Вай муха олу вайга и тайпа хӀума? Цхьа жимма кийрахь дог долчо, тӀехоза воьду ду-кх и вайн хӀара. Суна сайн гинчу хӀара хӀунда яздина кху аьлла хетта, кхано и нах бовза болабелчунахь, кхета волавелла-кх со, хӀан-хӀа, хӀунда аьлча царах кешнашка а даьлча, догӀанаш а деш лелаш нах бу уьш. Белла нах буй, метте чохь ю шуна уьш. Белла нах, зударий. Царах шайн бераш дӀакъовлуша, железный уьш еш бу шуна царах догӀана. Пакистанехь, кхечахь догӀанаш деш. Оццул боьха адамаш тӀаккха хӀинца. И хӀун гӀиллакх ду ас хьаэца дезаш дерг, Дела дакъа цаьрга. Со ца кхета цунах. Со, в общем, сан хьекъал дакъа ду, вай до того леррина, хӀо, боьхалла ца лело ас, хьадоккху лаьтта, муха хир ду. Адамаш дац, цундела яздина-кх царна шайн нана а дита, хьал-хьалха ма ца ка, бе гондагӀал берзана ма лелли уьш, иза ма ду эс тӀехь. Сайгара дуьйцуш вац ас, хӀинца номерш дӀа ца хӀиттар, ас тӀехь ду-кх и. Главное. Аса вайн гӀиллакхаш догӀу боху, пича хилла, аьттехьа ца догӀу вай царна. Аьттехьа. Ойла хӀума ду шуна нах. Ойла деша а деша, хьаэца а деша. Суна цовга даш хуур ду шуна деша дуьйла. Даже муза-муза мотт, иза дӀа а ваьккхина, чисто аята Къуръан хьаэцча аьлла, иза хьадоьллуш хилча цу юкъе, от начала до конца вайн догӀуш цхьа хӀума ца карадаккха ахь хьаделла волавелча. И дукха доккха хӀума. От начала до конца шайна луьй а луьйш, шайн мел долу, вон делахь, боьха делахь, мел дерг хьаязош, хьадоьллуш ду-кх цара иза. Цу юкъера къаьстта вайна догӀуш цхьа хӀума ца карадаккха. И дукха доккха хӀума. ДӀахӀоьттича тахана оха Ӏарбош просто цӀерачарна не сталкивались царна, ца го олуш, Ӏарбой мо оккхуза аренца, мим олуш, иштта бовза а ма ца бийлабелли. Кхузахь цара цхьа а лечӀа а ца деш, да, это нормально бохуш долу, хьадуьйцуш долу хӀуманаш дац. Ну, ас царна ду а мегаш, ну, вай цхьанна гӀиллакхаца я Ӏедалца догӀуш доцу хӀуманаш ду кхуьш. Вайн дика ду тӀаккха вай ванан, вайн хьадийнарг а мила хилла а Къуръан цхьаъ хилча. Хорошо, 33 олуш хиллехь а, основные правила цхьаъ хила езаш ю-кх хӀара аьлла, цу тӀера хьаэцна вайна преподнести динарг мила хилла техьа аьлла, вайн кхаьчча а ма дац а Къуръан цхьа а хӀума а. Оккхуза 95-й, 4-й год хӀетта даьллахь мин вайн а Къуръан чохь гина а дац, цхьаьнгге шинге къайла дехканий, иштта цхьа хилар иза а еш, дешаш Ӏамадара Ӏарбойн мотт, а уьш цуьнан трактовать дай, хьаделлий, еший, перевод яй ховш схьа а вецара. И они это от себя сочиняли, вайна хьадийцара цара, кху иштта хаза дерг дийцара-кх вайна. А тахана хьан гучудуьйлуш ду-кх уьш. ТӀаккха тахана гучудуьйлуш хилча, массарна а, тем более молодёжина кхин а сиха ма дийла кху чу телефон чу копаться дан, хӀара хӀума кера а ца дерза баккхийчарна. Ткъа царна кхин а сихох дерза иза. Ну, это прошло, это 25 лет, а цу юкъе тоьхна дуй, вай цӀахь ас бахонца, эцу гергара саг ву сан, за 30 ду цуьнан, первый раз кеман тӀе хайна а, первый раз Москва вахана а ву. Вообще цу чуьра арабевлла боцуш дукха нах бу. Оцу маьждигашкахь Ӏаш бу, и там им то, что говорят, всё, царна оцу арахьа иштта ду меттаза. Ӏарбо ца го царна. Юха а иштта вай Салахьс ма бохура, иштта хӀума а тохийра, эти вещи они не говорят. Ну, хӀунда с нулевого класса школехь ю баха Ӏамош? Ас хьастагӀа а элира иза. ХӀунда аьлча классе пятом хьалаваьлча, Къуръан цхьана шарахь беран сиха ма Ӏемий, наизусть Ӏемча, юха иза уже хьаделлий, дӀаделлий волавелча, вай дуьйцуш дерг тӀекхаьчча, эцци муха дагадо цара отмазывать, я вот это не пойму. Чу а вахана кӀант хотту ду, я вай хьо географи елахь, математика елахь, учительшца иштта цхьа спорить деш моменташ хиларх хьекъал долуш, ученикаш хиларх оцу школе. Иштта аьлла цо, хьажа, яра оккхуза иштта ма ду, яра вайна муха ду аьлла. Я думаю, чӀогӀа цхьана агӀор дика хета суна. ХӀунда аьлча уже деша а деш, цу тӀе дерг довза а девзина, даш хилча уже къасто атта хир ду. Так что вай баккхийчара хьалха дийцаш дарах маьждигаш хир ду деса лаьтташ. Цу тӀе кхочуш ду шуна, шек дӀа ма довла шу. И Ӏарблой хьалха до уьш милаш бу хаале, чӀогӀа беза нах ма моттийтинера, вай наха дац иштта дуьйцуш. Сайна гина ма бацара, суна уьш бойуш бацара, уьш чӀогӀа хета. Но вай наха дукха бийцина, цхьа иштта бу моттийтинера, цхьа коьртачара чӀогӀа святой нах бу уьш, эр дара кхин. Юха, хӀун тӀе, газет тӀе дага ца догӀу цхьа Ӏарбо йоза гича, аза а вырезать дай, хьо лаккхахь хьала а дилли, чӀогӀа лардеш дара-кх, Ӏарбо йоза долу хӀума кердечи уже иза Къуръан санна лоруш лелла-кх хьалха. Юха тӀаккха ахьа ма-аллара, кхузе хьадаьхкинчунна, и нах хӀокхахь вайл хьалха, 30 шо хьалха догӀун ала мегар долуш, вайла хӀокхахь ма бай уьш догӀун. Шайн баккхий доьзалш болуш, доьзале бераш долуш. Доцца аьлча, дуьххьара, иштта вай хьаэха доьлча, вай цхьа кӀант вара, цхьа уггар доккха маьждигехь хехьа. Хехьа волчунна, вукхунна хууш ца хилла хӀара цигахь вуй, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, цхьа железный эчка я, хуьлу-кх церан цхьа железный ящик догӀун. Оцу чуьра ахча лачкъош, шен коьртахь пес йолуш, шен коч тиллина я, коч йолуш дахь, шен маж йолуш, кӀант нохчичунна гучуваьлча, нохчичун шок хилла дуьххьара, цецваьлла. Цо хьадуьйцуш ву соьга. Херан цӀа ма веанча, ша дӀатамашна хеттера бах, именно и гича иштта, буй ца хаьара. ТӀаккха кхинаг вогӀу суна иштта белхаш беш ву, и чохь иза вай нохчи ву. Диван кӀелахь Къуръан дара, ас тӀехь бийшина Ӏаш бара и ша, и ламинат хӀума дуьллуш хилла-кх. Ӏадина иза цецваьлла. Вай, ахьа ма-аллара, вай иштта леладора цара, муха леладо. Юха сайна а гина суна цара, муха сий до иза Къуръане. ТӀаккха ма-барра гучу ца бовлу уьш догӀун, яздинарг муха хуьлу хьоьга дийцинарг бакъ доцучий, хьуна моьттуш хилларг уьш чӀогӀа нах бу мотту бакъ доцучий. Оццул боьха нах хилла уьш, цаьрга яздаллал, шайн нана ма яле, шайн йоӀ ма яле, олийла ма дац и догӀун. Хьамо лелош хӀумаш ма дац и, уьш адамаш дац, кхийга оха керстанаха ма ца леладо и тайпанаш. ХӀинца иштта аьлча дац уьш бусулба керста, цара лелош ма дац и. Оццул боьха нах хилла уьш тӀаккха. Оцу боьха наха хьадохьуш долчу хӀуманна тӀе а хӀоьттина, шен гӀиллакх-гӀуллакх долуш, шен къоман юкъара араваьлла адамега цхьа хӀума ала гӀерташ верг, действительно, больнице ван а ван, шен психика лар дӀахӀехьа хьажийта веш ву и догӀун. Шега нохчийн маттахь дӀадуьйцуш хилча ца кхетар. ХӀинца чу а вахана, ламинат дуьллучо Къуръан дара аьллачу хенахь, со ца теша бахьана дац цунах. Ша ву и цецваьлла Ӏадийна ву и сурт шена гина. Цунна кхин хӀумаш дийцар, но эс тӀехь со цо доссийнарг. Важа ву маьждигехь хехаллаг, ахча лачкъош Ӏарбо хилар. Просто цецваьлла маьждиг чохь муха до и хӀума. Цуьнан эцу хенахь, эцу волна тӀехь вуй дика уьш бойуш боцуш. Цхьа цӀена нах бу, святой ду, маьждиг чӀогӀа хӀума ду бохуш, иштта лелаш. А цуьнан цара вукхахь шен юьхь гайтина. ХӀо чохь цхьа ролик ю, ас хьалха алара, эца Каабе гондахьа дӀаваьлча хьо дац, эца пятачоке, кхин дехьа, кхин жизнь олий. ТӀаккха эцу чохь ролик чохь го-кх цхьа белла нах бу цигахь. В общем, кхин жизнь ю цигахь дерг дуй. А вай дӀабоьду болу нахана и хӀума а бай ца го, иштта ду моьттуш бу уьш кхин дехьа дац. И просто церан бизнес ю, чисто бизнес ю церан дуй. И бизнес йоцуш, вайн бизнес яц и, вай лело гӀерта. А вай санна уьш дӀахӀиттийча, цара никто, в общем, карор вац цара, цхьа а Ӏункар воьдуш, ламаз дан, цхьа хӀума дан. И бизнес хуьлуш йолу дера, лелош хӀумаш ду цара. Шайн арабаьхна молланаш бу церан, роликаш йохуш, и дӀа а са. Вайн система ю церан дӀайоьдуш иштта. Иштта хьал ду цигахь дерг. Вай гӀиллакхаш царна аьттехьа дохуш хӀумаш дац уьш. Аьттехьа. Хьо бизнес тӀехь волахь, тӀаккха ахь париться дийр ду ахь, нах Ӏехор бу, питаш бу, харц дерг дуьйцуш дуй, доцург дуьйцуш. ДогӀу, тӀулг бу олур ду, воздухехь лаьтташ. Ахь цхьа лам бу, колодцаш йоху, ю ба, да, колодцаш йохур ю, ялсамане гӀур ву бохуш дац, и хӀумаш дуьйцуш. Цига баха а ца гӀерта уьш догӀун шаьш. Уьш ца бала гӀерташ цара, любой органаш йохуш Ӏаш бу уьш шайна. Иза а хаьа вайна. Иштта хӀумаш ду-кх догӀун вай нах чӀогӀа Ӏехийна хилла-кх вай пхьегӀаш. Со ву иза юкъахь Ӏехийначарах. Но со хӀинца кхетта, соьга дуьйцунарг кхин хилли, цара дешнарг аса а деша, эс тӀехь совсем кхин хӀумаш ду, соьга дийцинарш кхин хӀумаш дара. Соьга вийцина волу пайхамар, ас тӀехь цара хьавадина волу пайхамар бакъ ца хилла цхьаьна ца догӀу. Цхьа а ши тӀулг бац, шорта зударий бу цуьнан, аса нехан санна ду-кх, лайш бу цуьнан, раз-разный цӀенош ду цуьнан, шайригге а догӀун. ДӀавехаш накъост хилла-кх, шен дӀатӀелечу караван яхьа цо догӀун. Эца Медине дехьаваьлча дац. Накъост ду-кх, Медина долу. Ваххиге, вала ма ца еш, оккхуза 1963 дера хӀетте. 500 дӀа а ца яьлла церан рабство, представить де. Массо а дуьнен тӀе дӀа а яьлла, эца иза а я Англино дина, я цара напрягшина дӀаяьккхина мим я а яц цунна. Яра Йемене по-разному. Цхьана Йемен яра цигахь 72-й годехь яьккхина баха рабство дӀа. Представить де? Вай. Ну, 60 у нас четвёртый год дӀаяьккхина хуьлуьйту вай официально. Ну, чёрный рынок хӀинца болбеш ма ю церан абак. ХӀунда ца хезара цхьа ролик, и чохь цхьа нохчийн зудчо иштта эца, вай дӀакхелхина болу, дӀабелла болу бераш, церан тӀаьхье яц церан, уьш шайна хьабало беза дӀаса бохуш дуьйцу. Чёрный рынок хӀинца болбеш ма ю церан. Дера хезна, дера хезна. Иза-м вай дуьйцуш ма дац уже, это всё, давай криминал ю аьлла приписать дерг ю. Охьа чӀогӀа дуй, цхьа муха аьлла, къинхетаме долу дин, последний только тӀаьххьара кафирш, керисташ массара а дӀадехначул тӀаьхьа. Эца керисташа дӀадаьккхина ду-кх эца рабство официально. Къайлахь-м тахана а ма бу уьш, къамел дац цунна тӀехь. Цхьана 30 дегӀан, вукхун 16 дегӀан, вукхун 70 дегӀан, шен шортта зударий болуш, никехь, никехь, никехь бохуш, эмаш деш Ӏаш ма бай уьш, а царна ма гитина ма дацара йиъ бай, ала дешан басанаш тӀехь хилча уьш. Так что уьш шайн бизнес тӀехь дӀабоьдуш бу шуна, вай церан бизнес дӀакхоьхьуш хуьлу, со валахь. Вай ойла еш хӀумаш ду шуна хӀара нах. Вай Ӏехийна хилла шуна хӀара нехан санна чӀогӀа дуй, со а Ӏехийна шу санна. Ну, суна кхидӀа со цара Ӏеха а вина, церан лай хила лелам ца лаьа суна дуй. Абсолютно дуй. И нах уже гичи ца мега со, уже цаьргара дукха хӀумаш хаьа суна, вай Ӏарбошкара дуьйла, цара деш. ХӀинца чохь салам ца ло вай. Ас бакъ до шуна, ца теша шуна, Дала шу нисдийр ду, ас цхьа дихха салам ца ло, хьоьга мела чӀогӀа имам валахь, цо хьоьга иштта эр ду-кх, салам чекхдоккхур ду-кх цо. А доккха делла долу салам дуй, цуьнан дуьхьал салам аьлла. ТӀаккха ойла кхоллало со, ва цо и хӀун дара, цо динарг олий. А вукхара ойла йо ас, Ӏарбой лакхара ма бай, со церан лай хуьлуш ма вай олий. Суна ца лаьа со церан лай хила. Суна ца лаьа, суна чӀогӀа вохуьйтара ду. Шамилс муха бахара, баса велла ша, уьш болчу ваханчунах салам делча, хьала ца гӀиттира шена уьш аьлла. Цара и хӀумаш леладо, царна хета шаьш лакхара. Ну, суна ца хета уьш сайн лакхара дуй. ХӀоранна шена луъург дийр ду, суна церан лай хила ца лаьа дуй. Со маьрша малх кӀелахь Аллахь олу цара дуй, вайна бага а доьллина цара. Дала со маьрша кхоьллина ву уьш санна. Со цхьанне адамийн лай кхоьллина а вац дуй. Иштта хьал ду. Вай гӀиллакхаш царна догӀуш дац абсолютно. Иза пича бу. Вели шуна со. Салам Ӏайет, салам тӀедогӀу. Так, раз, раз. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Добро пожаловать, дорогие друзья. Не нужно задавать мне, не нужно вообще ждать от меня или от Хасана, от кого бы то ни было другого, от политического блогера, ждать, что мы будем заходить в какие-то религиозные дискуссии и спорить с этими еретиками. Мы этого делать не будем. Мы будем их просто игнорировать. Потому что есть те, кто должен по долгу своей службы, они учились, эти знания они набирали в том числе для того, чтобы и опровергать вот такие нападки. И они делают это очень хорошо. Так, я блокирую вот этого Сергея Вампир. Я не знаю, он что-то закидывает этот чат какой-то псевдорелигиозной темой. Надоело. Къуръан, суннат тӀехь боцуш болу барт муьлха тӀехь, кхин хӀун барт хилийта доккху шуна? Кхин муьлха мича барте кхойкхуш бу шу? Валлахи, ца оьшу тхуна Къуръан тӀехь, суннат тӀехь боцуш болу барт буй, нохчаллал тӀехьий, вайнахал тӀехьий, Кавказал тӀехьий бохуш долу барт тхуна оьшуш бац, тхо цӀена ду оцу бартах. Къуръан, суннат тӀехь бохуш болу барт буй тхуна оьшуш бац. Иза ца эшна, пайхамарна а ца эшна, и саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан сахьабашна а ца эшна, табиӀинашна а ца эшна, царна тӀаьхьа бохуш болу имамашна а ца эшна, тхуна а ца эш. Цундела цу берте ма кхайкхалаш тхо дона. Цу и барт шайна юкъахь бе, шайна иза безахь. Тхуна и ца беза шуна, тхо цӀена ду шуна оцу бартах. Томсо, хӀинца цхьа вопрос ду. ХӀинца и шариат провозгласить дар дац, по всем законам иштта чекхдаьлла принять дина ду-кх и, дуй? Хьоьга хоттуш ву со цхьа оттар еш. Да, да, он полностью свершившийся факт, он. Ну, факт, да, но и ша йолу юридический момент соблюдать еш, да? Да, да, совершенно верно. Шариатский йолу ша йолу цунна нюанс ю, соблюсти, принять. Ой, низам ду-кх иза, иншаллах. Через парламент, парламенту принять, это уже основа, хӀу ю, основа, бусалба дин ду, Къуръан, суннат ду, я на это опираюсь. Суна ца евза цхьа парламент, цхьа конституция, цхьа низам. Понятно. Ну, вай даг чохь ду иза, понятное дело, вай бога. Не, не, вот и хӀума дац хьуна, хаза хьуна са ваша. Цхьа даг чохь цхьаъ долуш, багахь кхин долуш, это суьйца дац хьуна, къамел. Са даг чохь дерг багахь долуш. Просто цхьа прямой хьажа, сразу хьайна цхьа оттар еш, сан воспринимать ца деш. Нормально, ровно отвечать. Не, со хьоьга хӀума боху. Не, не, я тебе ровно, я абсолютно оттар йина аьлла, я не посчитал. Я просто тебе говорю, са и дац хьуна хӀума. Что мы там для мира скажем одно, для внутреннего потребления другое. Вообще, валлахи, нет. Нет, хьадис я, и первый хилал, Ичкери, и конституция, и Ӏедал нелегитимно ду-кх. ХӀунда и нелегитимно? Ас ца аьлла нелегитимно. Ну, ахь цара принять дина долу законаш соблюдать деш ца хилча, хьуна признавать ма ца до и. Ой, хийцина уьш, когда они действовали, уьш соблюдать дина, уьш хийцинчул тӀаьхьа всё, да. Уьш хийца ша йолу и момент соблюдать деш, хийца ма дезар ма ца хийцина, ну, уьш иза хотя бы хьан основа ю и цигара хӀинца и дона, на куфре дан деза бах, ас ца деза бах, нельзя так, наоборот, я тебе говорю, всё. И муха а хилла, и нагахь санна свершиться дина, свершившийся факт ю иза. Это правило шариата. Ӏедал дон, ницкъ царна хьадоккху цхьаммо. Всё, и хьадаьккха лоруш ду. Цхьа юридический проволочкаш, цхьа хӀума дац цигахь. Через парламент прогонять деш а дац. Насильственно кто-то власть взял, ему присягают. Цундела здесь подобное произошло. Неважно, как это было. Если это соответствует Корану и Сунну, всё, руки подняли и сдались. Говорят, что земля находится на спине кита, опираясь на суру из Корана письменно. О том, где находится земля, какая она, нужно спрашивать у учёных, изучающих эту тему, тему Земли, её формы и всего, что касается нашей Земли и Вселенной. В Коране нигде не говорится, что она находится на спине у кита. Это чушь, которую всякие исламофобы, опровергатели ислама, в кавычках, любят распространять. Дела, ас боху хьоьга, нагахь санна и нохчийн маьрша пачхьалкх, иза Дала бохучу, Дела реза волчу агӀор иза яцахь, суна Швеция мегаш ю хьуна. Тумсо, почему в странах Востока разрешены браки с 9-летними девочками, ссылаясь на нормы ислама? Как ты к этому относишься? Насколько это дозволительно? Я отношусь, если вопрос брака, если в брак вступает половозрелый парень с половозрелой девушкой, то здесь я ориентируюсь уже на местное законодательство. То есть, если в какой-то стране, например, дозволенность вступить в брак наступает только в 21 год, есть такие страны, в частности, в Европе, только после 21 могут пожениться. А где-то, значит, в 18 лет такое право наступает, где-то оно в 16, где-то в 14. То есть, если там, где именно половозрелые два человека вступают в брак, то дальше ориентируйся уже на законодательство. Если в тех странах, которые ты назвал, я не знаю, какие это, правда, страны, я не думаю, что сейчас где-то есть в мире страны, где дозволено жениться в 9-летнем возрасте. Заболел, ас гойтал стана петух. А пайхамар педофилий, суннат къобалдеш яц хьан яци? Цуьнца гойтал. Шу ма дазван шун, шайн бусалба дин Ӏама ца дахь. Бала ма йили, шу динена вутӀойна хӀумаш. Хьаярдал, ФСБшта кхахь. ХӀокхара. Хьал цхьа половозрелость ю. Сообщается, Сахих Бухари догӀунар, 6130. Что Аиша сказала: «Я играла с куклами у пророка, и у меня были подруги, которые играли со мной. Когда посланник Аллаха заходил домой, они прятались от него, но он посылал их снова ко мне, и они продолжали со мной играть. Играть с куклами, с подобными изображениями». Значит, играть с куклами и подобными изображениями запрещено. Но для Аиши в то время было разрешено, боху. Тумсо, дика духуш йо, вот он, бусалба. Потому что она была ещё девочкой, не достигшей зрелого возраста, боху, мать твою, Зайнаб. Это так что хьайн цӀога ца дойуш, хьо хӀу законодательство, хӀу половозрелый парень, половозрелый девушка, хьан пайхамар педофил юй, хӀокхажа, не достигший зрелого возраста, лезин гуш ду, а? Месячный доладалаза долу, жима беран тӀелилхина пайхамар, хӀокхажа верза, хӀокхажа, а? Сахих аль-Бухари ду, 6130, хьайн ден дакъа тӀе хьо йогӀу отӀойна. Хьо хӀу юьйцуш ю Швеции хиъна? Половозрелый, не половозрелый, законаш. Кефирчи законаш дита отӀойна. Шу хӀу ю, я петухиш? Я, по крайней мере, не встречал. Но, насколько я знаю, есть страны, где, например, в 14, по-моему, это дозволено. То есть дальше я уже ориентируюсь на законодательство этой страны. Если там разрешено в 14, например, вступать в брак, а где-то в 21, и теперь эти, у кого в 21 разрешено, смотрят и типа не понимают чего-то, ну а там смотрят и не понимают, почему в 21. То есть основа в том, чтобы это были половозрелые люди, а в остальном это уже особенности законодательств тех или иных стран. Сан цхьа дӀадеш долу хьадис тӀехь половозрелый бар барий ша беш? Хьайн ден дакъа тӀе хьо йогӀург. А? Половозрелый нах бара цу тӀехь буьйцуш. Сахих аль-Бухари, 6130 хьадис чохь. Ӏайшат половозрелый аьлла яздина ду чохь дуй? Хьайн ден дакъа теха де, а? БидӀа йолу суьйли. Здравствуйте, Тумсо. Если бы у вас был выбор сбрить бороду и остаться в кафирской Швеции или оставить бороду и уехать в благочестивую исламскую страну Афганистан или Пакистан, что бы вы выбрали? Это странный вопрос, Геннадий Орлов, потому что я в своё время сделал уже подобный выбор. У меня был выбор сбрить свою бороду и благополучно жить у себя на родине, никуда уезжать даже не нужно было. Была хорошая работа, была карьера, какая-то перспектива. Находился среди своих друзей, родственников, среди своего народа. Так что я думаю, некорректно задавать мне этот вопрос, человеку, который из-за своей бороды, а это вопрос именно убеждений, это вопрос религиозных убеждений. Когда ты, по сути, пожертвовал своей привычной жизнью, пожертвовал своими родственниками, друзьями, кругом общения, работой, карьерой, родиной, в конце концов, своим имуществом, всем этим пожертвовал, и не сбрил ради своих убеждений, не сбрил эту бороду и уехал, и ты теперь спрашиваешь, а вот ты бы сбрил бы её, чтобы остаться в Швеции? Так, я думаю, я ответил на твой вопрос. Ца дойзан, ца дойзан, собар дала, цхьа проблема яц. Хьо АллахӀан мостагӀа хилар. Хьо АллахӀан пайхамаран аяташ къобалдеш ца ву. Нахана дӀа ца гойтуш ца ву со. Шу цхьа а таг йисна яцара бусалба дин дийца ла. АллахӀан лоьмаш ду бохуш, цӀа гадойтуш. АллахӀан цхьа аят цӀогнах хьокхуш йоцуш, хьокхуш къотӀалгӀайна хӀума шуьйра лелийла шу. Кефиршан бале вер. А проблема яц. Нагойтур ю кху шу, АллахӀа боху мел деш. Так. Проблема яц, шу гучу яхьан. Даже хан ялар шуна, совна хан ца ву, ца дахар йора. Шун посетить де. Бе шуна хан ялар са. Шу цхьана меттехь йистхила ца яхь, шун бабо йолу ца моттадина, со таг яцара кхунна. Со шу йолу котам яра кхунна. Шу санна мукъа а йолуш, шу санна рицкъ дуй, АллахӀа хьалуш, миллион долларш, ваьдна долларш тӀехкхоьчуш. Суна иштта спонсор ваьлла валар, аса Дела воккхура, аса хӀокху дуьнен тӀехь цхьана точканахь шу йистхила ца яхьаш, шу батта гӀатто ца яхьаш, хьола ца йоттахь, шу йолу котам яра кхунна сан. Хьаязал котам. ХӀара аят хьанна даийтина ду АллахӀа? ЛадогӀалахь дика. Петух. О те, не берите неверующих себе в помощники и друзья вместо верующих. Неужели вы хотите предоставить Аллаху очевидный довод против вас самих? И аят хьанна даийтина ду? Хьо бусалба яц, яц и тумса? Хьо хьажал. 4-я сура, 144-й аят донар. Толкование Аль-Милкури, хӀарам вообще шу деш дацарам унитаз шу ма вон, лешу, Абу Жираф вац ту. Абу Адель вогӀуьйту вай или Кулион, петух яр шу сан ФСБшный. О те, о вы, которые уверовали, боху. Не берите неверующих себе покровителями, сторонниками вместо верующих. Разве вы хотите своей любовью к неверующим дать Аллаху ясный довод против вас на то, что вы неправдивы в своей вере? Тумсо хьо йий кхузахь вича петух? Дика ладогӀа хада. Хьо вообще таг ма яц, АллахӀа аяташ цӀогнах хьокхуш йоцуш. Халиф. Толкование Ас-Саади. Аяташ доьшуш юкъаэцна нагахь шуна АллахӀ тӀом тӀехь ветталур ву шуна. Толкование Ас-Саади. О те, которые уверовали, не берите неверующих себе в помощники и друзья вместо верующих. Неужели вы хотите предоставить Аллаху очевидный довод против вас самих? Хьоьттуш ву шу АллахӀ. После упоминания о том, что дружба с неверующими и враждебное отношение к правоверным является качеством лицемеров, Аллах запретил своим верующим рабам обладать такими зловредными качествами и уподобляться лицемерам. Тумсо, хьо лицемер ю ма боху АллахӀа. А? Если же они поступят так, то предоставят Аллаху очевидный довод против них самих и навлекут на себя наказание. Господь предостерёг их от подобных поступков и поведал о его дурных последствиях. И если, это, ох, дика ладогӀалаш, и если после этого они совершат их, то заслужат лютую кару. Тумсо, хьо Швецехь хӀун деш ю, котам? АллахӀан лом. Халиф, как раз йоьчу иштта чат дуьтун шайн никаш ховца хоьцун цхьа жимчу чу лахтайш вай дуй. Шайн цӀераш ховца хоьцу. Йоьчу шун как раз. ХӀара кхидӀа доьшу вай. АллахӀ ветталуш ву, собар де, дӀадеш ваьлла вац хьуна. Этот аят свидетельствует о том, что справедливость Аллаха совершенна. Он не наказывает людей, пока им не будет ясна истина. ХӀара хӀинца аса дӀадоьшу даже хезна волу таг вац, ша бусалба ву бохург. Ша хиъ Ӏаччара хьала а иккхина шен салпал гӀовш а тоьхна, бусалба махка дӀаваха везаш ву хьуна. Это в нём также содержится предостережение от ослушания, поскольку ослушник предоставляет Аллаху очевидный довод против себя. ХӀара аят шайна дӀадоьшуш хезначул тӀаьхьа цхьа бусалба, цхьаъ ша бусалба ву боху стаг, зуда кефирский пачхьалкхехь тагӀутский закон кӀелахь Ӏан йиш йолуш вац, представить еш. Халиф, тешаш бацара уьш, шаьш тешаш бу бохуш долу хӀуманна тӀехь лицемераш уггар бухахь буьтург боху и жоьпа чохь дац. Церан маж хьалха яьккхина цара, аяташ тӀехь дерг охьадиллина цара дац. И, кхетий, чош хьаладаьккха цара, охьадиллина долу аят и дӀатеттина цара. И лицемераш олу цара. Уьш уггар бухахь буьтур бу боху, тешаш бацара уьш. Иблисал лахахь хӀара бу. Представь, иблисал кӀоргахь жоьжахати чохь бохкуш. Иблисан законах къонах дер ву, кхаьргахь ша муххала, иблис шен дош юха а ца эцна, даже Аллахо шега аьлча а ца эцна цо шен дош. А представь, хӀорш Аллахана хьалха дӀахӀиттар йолуш, кхарамел цӀога хьийзор дара. Тахана вайна хьалха иццал цӀога хьийзош долу. Халиф, а вот это и Тумсо, лидер, один из лидеров оппозиции, ма вари, ма чӀогӀа разгромить веш ву. Что случилось? ХӀу оппозиции? ХӀу дина цо? ХӀу зе дина цо? Вот, иная точка зрения в оппозиции Кадырову. Иштта лаьтташ ма вари, так. Аса Кадыров мила ву? На кого опираться? Обалде, Кадыров вообще кто он такой? Мила ву а вуьйцу Кадыров? Муха велахь, Аса Кадыров, обалде, Кадыров мила ву ала, Кадыров карахь хӀу ю? Цунна карахь Ӏедал ду-кх, цунна карахь, вай цӀахь. Кадыров карахь, Кадыров карахь шен тӀехь долу Ӏуьрг дац, хьо хӀу юьйцу? А тӀаккха Тумсо чо он, и мила ву цунна? Обалде, обалде, нохчийн къам Кадыровс охьатаӀийна ду, дуй? Не, собар де, охьатаӀийна. Не, собар де, Кадыровс охьатаӀийна ду-кх нохчийн къам, дуй? Хьо нохчи вац тӀаккха, хьо ма ву тӀаккха охьатаӀийна. Да, собар де, со вайга хаттар деш ву. Нохчийн къам Кадыровс Хосюртара хӀу ю ца хууш, котамо ара а яьлла, охьатаӀийна дуй? Не, охьатаӀийна боху ду, в смысле, блин. Ма аса карахь ду ца, аса карахь цхьаъ ю ца бара Кадыров? Не, закон, это, Ӏедал хӀу ду хаьа? Собар де, Российская Федерация, Российская полиция, муха, Российская Федерация, полиция по Чеченской Республике боху ду. Росгвардия. Аса и боху ду тара, нохчийн полиция. Вай нохчий бац служить. Зарплата хьалуш ду царна. Зарплата хьалуш ду царна. А какая разница, зарплата хьалуш? О, и хӀу къамел ду, какая разница? Аллахо луш ду царна, Путинс луш ду. Не, ну, и вопрос, подожди, собар де. А вопрос, собар де, хьажа, Путинс луш ду, собар де, Путинс луш ду. Да это другое. Собар де, ахь Кадыровс, собар де, ахь Кадыров карахь цхьаъ ду бара, ас Кадыров карахь ни хрена дац боху. Хьуна бух балош ву со. Ас хьоьга бохург, Нохчийчохь мел болу полицейскишна зарплата хьалуш ду. Суна хаьа цхьана мила ву, со бухгалтер вац. И боху хӀу къамел ду. Кхин хьекъал доцучу нахана юкъахь вистхуьлуш ву. Кхин хьекъал доцучу нахана юкъахь вистхуьлуш ву. Ну, со ма вац бухгалтер, я же не даю зарплату. Бухгалтер ца боху вега. Хабар де, Нохчийчохь хӀу закон ду тахана? ХӀу муьлхачу конституци тӀехь Ӏаш ду нохчийн къам? Российской Конституции. Ну, тӀаккха Аллахьан закон кӀега хьокхуш ма дац, нохчийн къам ма дац. Суна ца, Ну, муха ца, собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Нохчийчохь цхьа преступление хӀума йича, шариӀатца решать деш ду, и российский конституцица решать деш ду? Не, шариат ду, тӀаккха, да, и хӀун къамел? Не, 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 собар де, собар де. Зина деш гучуяьллачун центре, яьккхина проспект Путина, тӀулгаш туху Нохчийчу? Ца туху. ТӀаккха хьо хӀун шарӀ дуьйцуш ву? ШарӀ, а чё, он не развивается, что ли? ШарӀ не может меняться, что ли? Меняется. И хӀун къамел ду? Аллахьан закон меняться деш ву? Аллахьан закон, Аллахьан конституция, шарӀ гайтахь суна, где кодекс, уголовный кодекс, Цхьа проблема яц, ас хьуна гойту шарӀ, Не, а он, это чӀогӀа гойту, хьо лууш вара, УПК гойту ахь суна, процессуальный кодекс гойту ахь. Собар де, собар де, хьо Аллахьан закон ган лууш ма вара, вара шарӀ чуьра. Цхьа проблема яц, ас хӀинца экран дӀахӀотта. Не, иза, не, хаттар, и ма дацара иза хаттар. Не, ма ала, ма ала, и ма дац. Ма ала, ма ала. Не, я про Тумсо хотел узнать. Ага, собар дел, собар дел, дӀахӀоттийна экран. Сектант ву. Хьо эхь бар, хьо хьажал. Если головка полового члена вошла в задний проход женщины или в задний проход. Вел, ма вел, Аллах, Аллах, закон, ма вел, ма вел. Если головка полового члена вошла в задний проход женщины или в задний проход мужчины, или во влагалище животного, или в задний проход животного, то необходимо совершить омовение, независимо от того, был ли тот, с кем совершено совокупление, живым или мертвым, маленьким или большим. Шарх Сахих Муслима, том 4, страница 132. Это не, а ты можешь по-арабски это процитировать? Можешь мне по-арабски прочитать? Да ладно. Цхьа проблема яц. Ну, давай, давай. Балбалай, балбалай, балбалай. Что балбалай, балбалай? Ты переведи. Что это значит? Перевод, есть шурхо. ГӀазкхи мотт кхета. А, со кхета нохчийн матте даккха боху я, собар де. Так. Нохчийн мотт ло, нагахь санна, собар де, нагахь санна, Аллахьан закон нохчи, а, собар, хьо нохчийн маттахь хаза лууш вуй Аллахьан закон. Цхьа проблема яц, цхьа проблема яц. Шуьра цхьа таг яц ар мол и даккха. Нагахь санна, хьан цхьамза буй, хьан цхьамза. Иза тӀехьа Ӏуьрг, зудчун тӀехьа Ӏуьрг доьллий, или боьрша стаган тӀехьа Ӏуьрг доьллий, или акхарочун тӀехьа Ӏуьрг доьллий, иштта хаза лууш ма вара, тӀехьа Ӏуьрг доьллий, хьуна ламаз эцар тӀехь ду боху. Иза бош хала яц боху, ахьа и тӀехьа Ӏуьрг доьллина йолу хӀума елла и хилийла, елла, представь, да, ойла елахь хьуна дика. Кхузахь уже елла и хуьлийла боху. Хьайн фантази. Собар де, собар де, собар де, собар де. Собар де. Со фантазия шарахь Бухари. Собар де, хӀара хьан бусалба дин, хӀара хьан педофили фантазия шош ладугӀа со. Не, не, иза я понял, уже маситус хезна суна. Собар де, дӀадийци ше, Давидаса нохчийн матте доккхуш ма ву со. Хьуна бош хала яц боху, елла хӀуманна Ӏуьрг, иза тӀехьара Ӏуьрг а и динехь, дийна хӀуманна а и динехь, жиний, йоккхий къестош йоцуш. Пайхамара жимачун, йоккхачун хьанна тӀе йолуш хьакъ ма хилли. Пайхамара хьан жимачун, йоккхачун хьанна тӀе йолуш буй хьакъ ма хилли. Это, хӀокхахь цундела хӀара къастийна ду. ХӀара са фантазия яц, хӀара шу Муслим вуй? Сахих Муслим. Цунна шахьар чуьра четвёртый том. Цхьа ма ала соьга. Арабский мотт кхеташ вуй вообще? Ты понимаешь? Ву де. Ву де. اللغة العربية صحلة. Я что сейчас сказал? Валбалай, балбалай, амма баъд. Ас хӀу элира, ала? ХӀу элира? Албалай, малбалай, я слушаю, может, какой-то у тебя диалект? كيف الأحوال؟ Спасибо. كيف حالك يا أخي؟ كيف حالك؟ كيف حالك؟ Как твои дела или там как твои? Не, абарде, ас хӀинца дӀадешаг, ас абарде, ас хӀинца дӀадешаг. Ты арабский язык не знаешь, а ты сейчас переводишь. Ты не знаешь арабский язык. Ваша, собар де, собар де. Ас хӀинца дӀадешаг, Ӏарбо маттахь цхьана дац аьлла гӀерташ ву. А, не, он, а произносить, он деша хаьа хьуна, а то кхеташ ма вац Ӏарбо маттахь. Ой, со чӀогӀа кхета, хӀо хьажа, хӀо хьажа, хӀо хьажа. Сахих Муслим дона, Сахих Аль-Бухари, книга малого омовения вуду. Пайхамаро кӀег муха цӀанбеш хилла хьажа, 21-я глава, очищение. Зачем ты на него ссылаешься? Ты на Коран ссылаешься. Собар де, собар де, 155 хьадис дона. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды, когда пророк, обычно не смотревший по сторонам, вышел по нужде, я последовал за ним. Когда я приблизился к нему, он сказал: „Найди мне несколько камней для очищения“, или же он сказал нечто подобное. Но не приноси костей, ни сухого навоза». Раус бо, жинни даар дон раус. Хайон гӀо. Тогда я принёс ему несколько камней в полах своей одежды и положил их рядом с ним, а сам отвернулся. И, удовлетворив свою нужду, он воспользовался ими. ХӀинца хӀара Ӏарбойн маттахь даздина дац, дац и цхьана? Цо и хьадис хьадиллина, Ӏарбойн маттахь деша а деш, нохчийн перевод йира те иза, кхана чу ца туьйшу. Абак, хьо чохь ву йо? Хьо чохь ву, Абак. Абак, ссылки ата штурме воьду вайшин жимда. Бабо ян мотт те вайшин шо. Цига чуьра и бахьа? Халиф. Да, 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 ссылки суна ца хьа. Халиф. Если бы ты владел арабским языком, им шадар, если бы ты мог бы, знал бы арабский язык, это я бы к тебе прислушался. Суна какого хрена уьш бу? Ты ссылаешься на каких-то переводчиков. Нахрен мне он нужен? Нахрен мне нужен арабский язык? Ну, если ты не знаешь, как ты тогда Коран переводишь, хадисы переводишь, если тебе нахер не нужен? Так, и нас так, собар де, собар де, собар де, собар де, хӀокхахь собар де. Нохчи буй, нохчи къам. Царна муьлхачу маттахь хьакхаьчна бусалба дин? Бусалба дин цу хенахь Ӏелам нах бара, они Хьаверза, хьоьга хаттар дина, нохчи къоман муьлхачу маттахь хьакхаьчна бусалба дин? Ӏарби маттахь. Дохьа, и хӀун къамел ду? Аса нохчашна Ӏарби маттахь. Арабский мотт бац, хьуна арабский мотт хаа ма ца хаьа, ты не знаешь, что ты сейчас говоришь. Хьаверза, собар де, хьо суна упрёкаш еш ву, суна Ӏарби мотт ца хаьа аьлла. Нохчашна Ӏарби маттахь. Эй, хьаверза тӀаккха, хьан гайта 10% нохчи гайта Ӏарби мотт хууш. Хууш берш ма бу. ТӀаккха есть единицы, которые знают. Хьо соьга дика ладогӀа, соьга дика ладогӀа, нохчашна муьлхачу маттахь хьакхаьчна Ӏарбой дин? Да при чём, хьо кхеташ вац, ты арабский язык не знаешь, и ма ду коьртаниг. Ты ссылаешься, критикуешь, анализ делаешь. Не зная, не владея арабским языком, делаешь ссылки на какие-то хадисы. Не обладая, ты ссылаешься, ты на евреев ссылаешься. Кхетий, собар де. Хьаверза, Бухари еврей ву. Бухари еврей ву. Бухари, суна ца хаьа мила вообще, при чём тут Бухари? И хӀун къамел ду? Хьо хӀун бусалба ву, Бухари мила ву ца хууш? А зачем? Со Къуръан ду и всё. Важа дерг суна хууш дац. А ты не знаешь, я знаю. Къуръан къобалдеш ма ву вуй? Собар де. А? Собар де, Къуръан къобалдеш ву бара ахьа? О. Мел долу аят къобалдеш ву йо? Хьуна хӀун разница, хьо всё равно кхеташ ма вац. Ва, суна чӀогӀа мел долу аят къобалдеш ву йо? Ну, хьо кхеташ ма вац Ӏарби маттана. Хууш вац. Дера кхета со. ХӀара аят къобалдо я? ХӀара хьажа? Четвёртый сура, 20. Хьуна Ӏарби мотт. Да может, это фейк, может, это фейк. Сейчас. Хьуна Ӏарби мотт хаьий? Хьуна Ӏарби мотт хаьий, ала? Жим, жим, всё, ладогӀа тӀаккха. ЛадогӀа тӀаккха. Аса микрофон дӀайо, ладогӀа. ХӀун бара? Стоп, стоп. Цо хӀун бара? ХӀокху Ӏарбо мотт хууш, не, не, ну, это Ӏарби мотт, это диалект, это какой-то курок. Собар де, цо хӀун бара? Со ца кхийтира. Собар де, ас кхето. Ахь муха кхето, хьуна хууш ца кхийтира. Как ты можешь? О, дера хаьа суна. Мичара дера хаьа суна. Собар де. Цхьа проблема яц, цхьа проблема яц. ХӀокху хьажа, тов хьажал цо хӀун бара ас олу. Цо лекха эшар яц, и вакхий ас олу. Ибн Касир олу. Дика ладогӀа. Слова Аллаха. Валбалай, балбалай, хӀара беза мотт бу. Ас хӀинца хьуна перевод до цо лекхача. И замужних женщин, если меня владели ваши десницы, то есть для вас запретны чужие жены, кроме тех, которыми овладели ваши десницы, то есть невольниц. С ними вы можете совокупляться, если убедитесь, что они не беременны. И дарх цо. Вот тебя жидиш зарядили на ол. Дика ладогӀа. Айча, Аллахе аят доьшучун, ахь дуьхьал вайча, Аллах трон тӀехь ветталон кхиссалуш оьгӀазвахар, дика ладогӀа. Имам Ахмад передаёт, что Абу Саид аль-Худри сказал: «Мы захватили несколько женщин в плен бою при местечке Аутас. У этих женщин были мужья». ЛадогӀа, ладогӀа, Аллахе аятчун дуьхьал ма вала, оьгӀазвахар, чо оьгӀаз. Йисана, йисана Ӏаш, йисана Ӏаш, йисана Ӏаш, жиро сан чо, собар де, чо оьгӀазе ву, Аллах, собар де. Ты на публику сейчас играешь, да, ладно? Да, собар де, собар де, балаболить ца деш, собар де. У этих, хьуна жин доьлла, а хӀун дан, да? У этих женщин были мужья, и мы не стали с ними совокупляться из-за того, что они замужние. Мы спросили об этом пророка, САС. Тогда был ниспослан этот аят. Валбалай, балбалай, балбалай, ардор. И замужние из женщин, если ими не овладели ваши десницы. Этим аятом мы позволили себе совокупляться с ними. Этот хадис рассказал Ат-Тирмизи, Ан-Насаи, Ибн Джарир и Муслим. Байландо, байландо. Давай, что ты. Короче, у тебя поэтому аргументов нет. Чу а вахана, жимма разгон елла цига. Вай дуьйцуш бершина уьш. Как раз штурмийр ю кхо. Жинаш метта даха вай оха, Ахьмади жинаш. Ламаз, ламаз, ламаз. Ахьмади жинаш. Ахмеди. Ахмеди жинаш гири, Абак метта долу. Ламаз хан ю уже, короче. Давай, уже. Хан яла. Пацаны, давайте. Цхьа хӀума алита, и ламаз хьо дӀаволу, эчу муьлхачу аятехь карийна деш ду ахь? Хьуна хуур дац. Это для тебя загадка. Видел, сен вуйла, аса со леха, хирхат, кара, ас и чохь кара ца дин, дитар кхи Ахмед, дин каран чохь ламаз дош ца карийна, дӀа а дити кхаси. Да, да, вообще. Ты встал на путь исправления, да, ты хочешь сказать? Вот. На истинный путь вышел. Ас боху, ас боху, хьажа, хьажа, собар де, Аллахо тӀедиллина долу ламаз Къуръан чохь хила дезий? А чё не так? Къуръан тӀехь дац ламаз. Ва чу тӀехь далахьара, аса а дийдира, ахь суна гайта, ас дӀадолу доккху. Гайта, не, ну, Ӏарби мотт хууш ма вац, мы с тобой не владеем, я, вот. Всё хорошо, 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 хорошо. Ты не достигнешь совершенства, ты сначала... Цхьа хӀума ала, цхьа хӀума ала, цхьа хӀума ала. Ӏарбой маттахь, сан маттахь, массеран маттахь цхьатера хила еза цуьнан название, ламаз аьлла хила деза. Не, арабский язык, у него 40 падежей. А, инопланетянаш мотт бу кхин буй, инопланетянаш. Не, и чӀогӀа цхьа хьаьвзина мотт буй, можно извратить, ты можешь неправильно понять. А вай мотт грубый бу, так, цхьа прямолинейный мотт бу. И вот это, тут нюансы, каждое слово, как интонация имеет значение. Хорошо, хорошо, Дика ду, ламаз дош ца хуьлуьйту вайшимма чохь. Инструкция хила ма еза, еза в целом Коран и муха дан деза. Вот когда ты познаешь Коран, когда ты арабский язык изучишь, тогда ты всё поймёшь. Со познать деш ву, со лохуш ву. До этого он вариант. Абарде, хӀинца цхьа мала, цхьа мала со. Ахьа Къуръан тӀера хьажа а хьаждеш ду ламаз, я цхьаьнга ла а доьгӀдеш ду? Естественно, вот я сопоставляю все факторы, все факторы я соединяю, духовенство, всё, вай дуьне Ас хьоьга хаттар дина конкретно, Ахмед, подожди, подожди. Хьо дика кӀант ву, молодец, нийса ду ламаз, нийса ду, молодец. Но ас хьоьга хаттар до. Ахь иза Корана хьажа а хьаждеш ду, я цхьамма дуьйцу элира бахара аьлла деш ду? Да зачем именно? Никакого нету. Это тебе по-разному может прийти, это прозрение. Через кого-то, через родителей, Хьо дӀадуьйцу, кхечо вуй. Собар де, собар де, а нах ма бу вайшинга ладугӀуш, хьо чохь кхин. Бу дера, цундела сан Со кхеча, со до хьошалгӀа вешаш турме вуьйцуш ву со, собар де, хаттар жоп ло. Ахь и ламаз, ахь и ламаз Къуръан чохь айхьа деша деш деш ду, я цхьаьнга ла а доьгӀна деш ду, цунна хаттар жоп ло. Да это какая разница, хьо со следователь ву сан. ДӀавала хан яц, дӀавала шайн дистал. Абак, вало, ведош. Хьан ву тӀаккха?